Settur aukafundur í borgarstjórn þriðjudaginn 12. maí 2015. Við göngum til dagskrár og förum í síðari umræðu ársreikning Reykjavíkurborgar 2014. Forseti vil taka það fram að ræðutími óbundinn og umræður lið 1 og 2 fara fram saman. Og þá tekur borgarstjóri fyrstur til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, við tökum nú ársreikning til síðari umræðu. Ég held að sé óþarfi að rekja það að í löngu máli að hann lýsir býsna sterkri stöðu borgarinnar. Rekstrarniðurstaða á B-hluta var jákvæð 11 milljarða. Hins vegar var rekstrarniðurstaða A-hluta neikvæð 2,8 milljarða, einkum vegna aukinna lífeyrisskuldbindinga og launakostnaðar, og það verkefnið sem við stöndum frammi fyrir að ná utan í rekstrinum. Ég vildi aðeins við þessa aðra umræðu þar sem hefði fyrir því að svara framkomnum spurningum víkja öðru, því að það kom í raun ekki fram miklar spurningar við fyrri umræðu. Það voru vangaveltur hvernig mætti betur standa kynningu málsins fyrir öllum borgarfulltrúum og sjálfsagt að verða við því eftir sem kostur en rétt að hnykkja á því engar síður að það borgarstjóra og byggðarráðs og í okkar tilviki borgarráðs sem ber að undirbúa ársreikninginn fyrir meðhöndlun sveitarstjórnarinnar og endurskoðun, og við þurfum auðvitað að virða það líka. En ég vildi aðeins vekja máls á því, eins og við stundum gert í tengslum við afgreiðslu fjárhagsáætlunar og í umræðum ársreiknings, hvar við erum stödd í efnahags- eða tekjusveiflunni. Ef við skoðum þróun tekna borgarinnar, að þá má segja að við séum að nálgast þann punkt að vera á sama stað og við vorum fyrir hrun eða árið 2008. En þó ekki mikið meir en það. Ef við skoðum heildarskatta á föstu verðlagi, þar sem að búið að taka málaflokk fatlaðra til hliðar vegna þess að hann bættist við í millitíðinni, að þá sjáum við að skattar á föstu verðlagi 2008 voru 81 milljarður en eru núna tæpir 79 milljarðar. Þannig að það 2 milljörðum minna úr að spila núna en var þá. Þetta 3%. En aðrar tekjur raunar að þær hafa hækkað heldur á móti. Af útgjöldunum svipað að sögu að segja að ef við miðum við útgjöldin 2008 þá og tökum lífeyrisskuldbindinguna sem sveiflast svolítið eftir árunum og útgjöld vegna málefna fatlaðra frá, þá eru þau 3% lægri en þau voru 2008, þrátt fyrir þessa aukningu í launaútgjöldum síðasta árs. Ég held að þetta sé athyglisvert og ég held að þetta eigi að vera hluti af umræðunni, sérstaklega áður en fólk missir sig í tal bollun, útþenslu, auki fé allstaðar og svo framvegis. Við höfum einfaldlega verið núna í 7 ár að vinna okkur út úr mjög alvarlegu efnahagsáfalli. Við erum að komast á þann stað að tekjurnar séu jafnháar og voru 2008, en þó ekki meir en það. Vonir mínar standa hins vegar til þess að við stöndum á miklu heilbrigðari grunni, að hluti af skatttekjunum 2008 hafi verið einhvers konar froðutekjur af froðuhagkerfi og að við stöndum núna traustari fótum á grundvelli fjölbreyttara og betra atvinnulífs. Þetta mætti auðvitað hafa mörg orð. Launakostnaður, að hann orðinn meiri en hann var 2008. Þó að ekki muni mjög miklu,
En í öllum þessum tölum þetta hægt að draga upp einhverja dramatíska mynd ef maður gleymir því eða tekur ekki til hliðar málaflokk fatlaðra og lífeyrisskuldbindinganna. Því að það villir sýn. En öðru leyti þá vonast ég eftir málefnalegri umræðu einstaka málaflokka á ársreikninginn í heild sinni og mun svara fyrirspurnum eftir bestu getu eftir því sem þær koma fram og taka þátt í umræðunni eftir því sem tilbúni til. Það borgarstjóri lokið máli sínu og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson næstur á mælendaskrá. Já, forseti og góði borgarfulltrúar. Þá erum við komin í síðari umræðu ársreikninga ársins 2014. Fórum ágætlega yfir helstu atriði við fyrri umræðu og því miður að þá eru þetta niðurstaða hans mikil vonbrigði eins og við ræddum á þeim borgarstjórnarfundi hvað varðar A-hlutann þó við höfum vitanlega lýst yfir ánægju með það hversu vel hefur tekist til varðandi orkuveituna. En við breytum engu úr því sem orðið Við neyðumst til að samþykkja svona ársreikning. En hann á hins vegar að vera okkur áminning að taka til hendinni nú þegar og takast á við rekstur ársins í ár með rekstrarhagræðingu og það verulega rekstrarhagræðingu að leiðarljósi. Við fengum góða kynningu á ársreikningi borgarinnar á sérstökum fundi milli umræðna. Þann fund sátu fjármálastjóri ásamt sínu fólki sem og innri og ytri endurskoðendur. Þessi fundur stóð öllum borgarfulltrúum til boða og var gagnlegur. Slíkan fund, svo ég ítreki það nú sem ég sagði við fyrri umræðu, að slíkan fund mætti halda fyrir alla borgarfulltrúa áður en að fyrri umræða fer fram. Það ríkir trúnaður ársreikning þar til hann lagður fram og borgarfulltrúum vel treystandi til að halda þann trúnað. Þannig að ég tel að þessar upplýsingar þurfi ekki eingöngu að liggja fyrir hjá fulltrúum í borgarráði fyrir fyrri umræðu, enda eru allir borgarfulltrúar ábyrgir fyrir gerð og glöggri framsetningu ársreiknings, eins og segir í lögum ársreikninga frá 2006. Og talandi glögga framsetningu ársreiknings, þá finnst mér að ársreikningur ætti að vera þannig uppsettur að samanburður við fjárhagsáætlun væri alltaf við upphaflega fjárhagsáætlun. Þetta finnst mér. Að samanburðurinn væri alltaf við upphaflegu fjárhagsáætlunina en ekki breytta fjárhagsáætlun eins og ársreikningar borgarinnar eru setti fram. Þar stendur í dálki ársreikningu 2014 og svo stendur fjárhagsáætlun með viðaukum 2014. Þannig að þar inn í þeim tölum eru þá komið það sem hefur verið samþykkt sem breytingar á fjárhagsáætlun á árinu. Það vissulega hægt að sjá upphaflega fjárhagsáætlun undir skýringum, undir sundurliðunum, en það ætti að mínum að þetta vera allstaðar hægt að sjá upphaflega fjárhagsáætlun til samanburðar. Þegar maður að lesa ársreikningin upphafi, þá finnst mér að það gleggra að sjá upphaflega fjárhagsáætlun. Fjárhagsáætlun með viðaukum ætti frekar að vera undir skýringum eða þá sem aukadálkur til hliðar við áætlun með upprunalega dálknum. Ég ætla að taka það fram, ágætu borgarfulltrúar, að mér kunnugt að borgin hefur fengið úrskurð innanríkisráðuneytis að þessi framsetning, eins og hún í ársreikningunum, sé í lagi. En ég verð að segja að mér finnst sá úrskurður ekki í samræmi við 61. grein sveitarstjórnarlaga þar sem segir með leyfi forseta, tilvitnun hefst: í ársreikningi skal koma fram samanburður við a. ársreikning undanfarins árs, b. upphaflega fjárhagsáætlun ársins, c. fjárhagsáætlun ársins ásamt viðaukum. Tilvitnun lýkur. Þetta í lagagreininni. Og með tilliti til þessa úrskurðar innanríkisráðuneytis sem mun vera frá 2012 að þessi framsetning sé í lagi og það hvernig þetta í lögunum og reyndar í reglugerð, en þá finnst mér engu að síður full ástæða fyrir upplýsing- og reikningsskilanefnd að taka þennan úrskurð, lagafyrirmæli og reglugerð til sérstakrar skoðunar. En ágætu borgarfulltrúar,
Eins og fjármálaskrifstofa bendir á í sinni greinargerð þá veltufé frá rekstri hættulega lágt á A-hluta. Það ekki orðalag fjármálaskrifstofu en þannig rétt að túlka það enda túlka tölurnar sig sjálfar og þarf ekkert að fara svo köttur kringum heitan graut hvað það varðar. Þetta eru vond tíðindi. Og á ég að beina þessu einhverja ákveðna átt. Svona. Bara til upprifjunar að þá liggur neðsta línan þarna aðeins ofan við veltufé frá rekstri eins og það á árinu 2014. Línan sem þarna það sem bendir ör frá fjármálaskrifstofu niður það sem fjármálaskrifstofa segir að þetta ætti að vera miðað við skuldastöðu A-hlutans. Línan það sem landsmeðaltal, þetta svona meðaltal sveitarfélagana á Íslandi í 10%. Og svo efsta línan svona til gamans, nágrannar okkar í Garðabæ. Það himinn og haf á milli veltufjár frá rekstri sem segir til fjárhagslegan styrkleika sveitarfélagsins hjá Reykjavíkurborg eða viðmiðun fjármálaskrifstofu sem segir lágmarkið sé 9%. Hvað þá landsmeðaltal eða sveitarfélag eins og Garðabær. Og vandamálið okkar sem við stöndum frammi fyrir auðvitað það að það líka í rauninni meiri hallarekstur innibyggður hjá okkur vegna þess að viðhaldi hefur ekki verið að fullu sinnt. Í rauninni vanrækt á götum og skólahúsnæði og fleiri eignum borgarinnar. Og ef það væri ekki verið að vanrækja það viðhald sem verður nú sennilega til þess að rekstrarkostnaðurinn verður meiri þegar uppi staðið. Það getur verið dýrt að vera fátækur eins og oft sagt. Þá værum við að sjá meiri hallarekstur ef það væri ekki verið að vanrækja þetta viðhald. Það nefnilega, það dulinn hallarekstur fólginn í þessu. Og við sjáum það bara ef við tökum gatnakerfið að þar á að malbika sennilega einhverja 16 kilometra í ár sem þýðir það að þá orðið uppsöfnuð þörf miðað við áætlun borgarinnar sjálfar að lágmarkið sé 15 kilometra á ári og því hefur ekki verið sinnt í mörg ár. Ekki síðan 2010 sennilega. Nei, jafnvel lengra. Þá uppsöfnuð þörf fyrir að nálgast einhverja 45-50 kilometra. Og það auðvitað ástæðan fyrir þessi slæma ástandi á götum borgarinnar. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins við höfum lagt til og gerðum það meðal annars í fjárhagsáætlun og oftar breytta forgangsröðun framkvæmda til að leggja meiri áherslu á viðhald eigna og gatna en á það hefur ekki verið hlustað af hálfu meirihlutans. Okkar tillögur hafa snúist að breyta forgangsröðun en ekki að bæta við fjármunum, enda erum við meðvituð þunga stöðu A-hlutans. Og fjárhagsáætlun ársins í ár hún lýsir ekki viðleitni þegar átt að takast á við þungan rekstur A-hluta því að fjárhagsáætlun sem við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins gagnrýndum og lögðum til breytingar á forgangsröðun að sú áætlun gerir ráð fyrir 5 milljarða halla á aðalsjóði borgarinnar í ár. Nú aðeins þetta, mér langar til þess að minna á aftur að skuldir A-hlutans aukast vitanlega ár frá ári þegar hallarekstur viðvarandi, eins og við sjáum á þessari glæru ágætlega. Og frá 2013 til 2014 þá hækka skuldirnar í A-hlutanum úr 62 milljörðum í 64,5 eða 2,5 milljarða á einu ári. En við sjáum þegar við lesum skýrslu fjármálaskrifstofu að skuldahlutfallið sjálft að lækka. Skuldir A-hlutans að aukast en skuldahlutfallið að lækka. Við skoðum þetta deilum eins og íbúafjölda, þá skuldir per íbúa líka að hækka. En þetta að því að hlutfallið af tekjum ársins. Og skuldahlutfallið lagast þegar tekjurnar hækka. Tekjurnar hækkuðu á milli ára, en útgjöldin hækkuðu bara svo miklu meira. Þannig að því að tekjurnar hækka þá lagast hlutfallið. En
bara sem taka sem dæmi varðandi þennan tekjuþátt, segjum að málefni fatlaðs fólks væri ekki hjá borginni, allt annað væri óbreytt, þá væri 5% verra skuldahlutfall, af því að þær tekjur einhverjum 4 milljarðar myndi detta út. Og útgjöld hafa ekki áhrif hérna, þannig að ekki halda að ef útgjöld vegna málaflokks fatlaðs fólks væri dregin frá og þá kemur þetta út á sléttu, það er ekki þannig. Þannig að skuldahlutfallið batnar af því að það koma inn meiri tekjur en skuldirnar aukast. Varðandi vonda rekstrarniðurstöðu, 2,8 milljarðar í tap, að þá eru auðvitað mjög margar ástæður fyrir því sem hægt að nefna, sem breytir auðvitað ekkert viðfangsefni sem að takast á við reksturinn og bætan. Ástæðurnar eru sumar hverjar utanaðkomandi og illviðráðanlegar. Ástæðurnar eru launahækkanir sem að ég held að við höfum öll verið sammála að væri nauðsynlegar, en þær taka á. Og svo maður nefnir nú helstu frávik frá áætlun, að ég ætla að fara í einhverja mikla upptalningu á tölum hérna, en þá er ég hér með nokkra tölur sem ekki á glæru. Að frávik frá áætlunni eru meðal annars tæpur milljarður í laun og launatengdum gjöldum, milljarður í lífeyrisskuldbindingu, 1,5 milljarður í öðru rekstrakostnaði, og svo eru minni tölur eins og að halla hjúkrunarheimila, þar sem að ríkið er ekki með nægilega há daggjöld, 270 milljónir, sérkennsla leikskóla, vetrarþjónusta sem kemur eflaust mörgum á óvart með tilfinningu fyrir lítilli vetrarþjónustu, þar er aukningin á tæpa 400 milljónir og það vantar miðað við tölur borgarinnar tölvöld mikið inn í málefni fatlaðs fólks eða 987 milljónir. Þetta sem ég nefni hérna eru 5,3 milljarðar, en heildar svona svo ég nefni hér dæmi stóra tölur þar sem að eru frávik frá áætlun. En heildaraukningin í rekstrakostnaði milli 2013 og 2014 er 9,3 milljarðar, miklu meiri en tekjuaukning milli ára. Og það er kannski ekki undarlegt þó að Reykvíkingar spyrja hvernig á þessu standi því að ekki finni íbúarnir fyrir því að þjónustan hafi batnað þrátt fyrir aukinn kostnað. Og það eru nær reyndar því að það þarf ekki annan að vitna til þjónustukannana, þar sem borgin kemur illa út eins og við munum öll. En að því að ég var nú búinn að fjalla svona heildar ramman á þessu við fyrri umræðu, þá langaði mig til þess að reyna að átta mig á einhverjum svona stórum þáttum. Hvar hefur orðið aukning hjá okkur fyrir utan það að við höfum samið við okkar fólk launahækkanir og þess háttar, en hvar hefur orðið aukning? Og það er auðvitað mörgu að taka og ég ætla svo sannarlega að vona að meiri hlutin samþykki tillögu okkar hérna á eftir að færi ekstra hagræðingu og þá væri auðvitað, er það auðvitað verkefni þeirra sem að fara í þá vinnu, greining einmitt á því hvar eru tækifæri til þess að hagræða og draga úr kostnaði. Ég skoðaði þróun stöðugilda eins og það er sett upp í skýrslu fjármálaskrifstofu. Og þetta eru auðvitað allt og margar tölur til þess að vera að þylja upp þarna. Þetta er mikil tafla skipt eftir sviðum á veggnum sem þið sjáið þarna. En ég reynir svo að þrengja þetta eins niður á næstu glærum á eftir. Og það er alls konar flækjustig í þessu. Það er til dæmis 2012 er frístundarhluti ITR fluttur yfir á skóla- og frístundasvið. Hann skýrir fækkun stöðugilda. Þið sjáu þeim er að fækka sums staðar og fjölga annars staðar. Og þannig að svo hafa orðið skipulagsbreytingar á öðrum sviðum. Þannig að það verður svona tilfærsla á stöðugildum. Ég fékk samantektina eins og hún er í greinargerðinni og þá eru 552 stöðugilda aukning frá 2010 til 2014. Þegar ég lagði svo töflurnar saman þá stemdi það ekki, þannig að ég óskaði eftir frekari upplýsingum og þá fékk ég upplýsingar úr stjórnunarkerfinu eða það sem heitir ClickView kerfinu og sýnir 675 stöðugilda aukningu frá 2010 til og með loka ársins 2014. Og það stemmir innbyrðis, þannig að ég ákvaði að nýta mér þá tölu og skoða
hvað er það sem er að gerast? 675 stöðugildi 2010 til 2014 í fjölgun. Það er náttúrulega eðlilegt að draga frá stöðugildin sem að koma þegar að málefni fatlaðs fólks er flutt yfir 1. janúar 2011. Það voru samkvæmt skýrslu sem að ég sá 404 stöðugildi. Drögum þau frá. Þá er fjölgunin 271 stöðugildi. Í greinargerðinni eru sérmerkt stöðugildi sem er hluti af heildinni með sviga vegna atvinnuátaks. Mér finnst líka eðlilegt að draga þau frá. Þetta er bara tímabundið og ekki eðlilegt að hafa það með. Þá standa eftir 178 stöðugildi frá 2010 til 2014 sem að ég fann ekki skýringu á, þannig séð, en er alveg örugglega hægt að finna skýringar á og ég efast ekki að fjármálaskrifstofan getur brotið þetta niður fyrir okkur algjörlega. En þetta er fjölgun. Og ef maður veltir fyrir sér hvað kostar svona fjölgun? Þannig er ég að gera það sama þegar sjáu dálkana 2010 til 2014. Ef þið horfið bara á neðstu línuna, að þar er 675 stöðugildi. Ég dreg 404 frá, ég dreg 93 frá eins og fyrir glærinni og 178 eru eftir. Ef við reiknum með að eitt stöðugildi, og ég fekk bara upplýsingar það til dæmis frá Sambandi Íslenskra sveitarfélaga við hvað er miðað þar þegar verið að reyna að átta sig á kostnaði við stöðugildi. Þetta er frekar óvísindalegt, en það eru lægri laun og það eru hærri laun auðvitað. Ef við miðum við að með öllum tengdum gjöldum, launatengdum gjöldum og öllu, að þá kosti eitt stöðugildi 5,8 milljónir á ári, sem sé svo einhver svona meðalkostnaður, þá þýða þessi 178 stöðugilda aukning 1 milljarð 32 milljónir. Og það er eitt af því sem þarf auðvitað að skoða og eitt af því stærsta sem þetta verið að skoða þegar verið að tala rekstrarhagræðingu. Það er vangaveltur það hvort að stöðugildum hafi fjölgað of og svo framvegis. Ég velti auðvitað fyrir mér þegar ég var að skoða þetta, gæti heimahjúkrun verið inn í þessu? Nei, af því að þegar að búið er að draga frá þessi 404 stöðugildi vegna fatlaðs fólks sem er á velferðarsviði, þá er samt fjölgun upp á 108 stöðugildi á velferðarsviði. Og þá fór ég að velta fyrir mér, er þetta vegna heimahjúkrunarinnar? Því að það kom sér nýtt verkefni. Nei, það kom 2008. Þannig að það er ekki ástæðan. Það er einhverja aðra ástæði fyrir því að það er 108 stöðugildum fleira á velferðarsviði frá 2010. 108 af 178 er þar. En góðir borgarfulltrúar, eins og ég sagði við fyrri umræðu að þá hefur planið gengið vel í B-hlutanum hjá Orkuveitunni og nú er komið að því að vinna nýtt plan og tillaga okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins undir öðrum lið dagskrárinnar í dag sem að forseti sagði að yrði rætt með þessum lið snýst að hefjast þegar handa, vinna öflugt björgunarplan fyrir A-hluta borgarinnar, virkja tillögur innri endurskoðunar að beita í ríkari mæli áhættustýringu og áhættumati varðandi ákvörðunartöku í fjármálum. Það hafa verið stigin mjög stór skref í þá átt, en það má eins og innri endurskoðun bendur á í skýrslu sinni tengja betur saman hið pólitíska ákvörðunarvald og áhættumat. Og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins erum að sjálfsögðu tilbúin að hjálpa meirihlutanum að taka á rekstrinum, þannig að skatttekjur standi undir rekstri borgarinnar. Undan því verður auðvitað ekki vikist hvar í flokki sem við stöndum. Borgarbúar eiga heimtingu á því að reksturinn sé heilbrigður því að hver og einn borgarbúi leggur mikið til rekstrarins þar sem að útsvar Reykjavíkurborgar er í hæsta lefilega hámarki. Og forseti, borgarfulltrúar hafa í gögnum sínum tillögun okkar en ég ætla þá að lesa hana hérna. Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins rekstrarhagræðingu og lækkun útsvars. Borgarstjórn samþykkir að hefja nú þegar vinnu við rekstrarhagræðingu A-hluta borgarinnar
með það að markmiði að rekstur verði í jafnvægi þannig að skatttekjur dugi fyrir rekstrarútgjöldum. Jafnframt verði það markmið sett að veltufé frá rekstri fari í 11% af skatttekjum og verði ekki lægra en 9% af skatttekjum þegar á rekstrarárinu 2015. Eflaust þetta frekar bjartsýnt markmið, en markmið verða að vera einhver og svo verðum við bara að sjá hvort að hægt að ná þeim í þessum áfanga. Í framhaldi af hagræðingaraðgerðum verði hafist handa við að lækka útsvar í áföngum. Fyrsti áfangi verði 0,25% lækkun útsvars. Forseti, góðir borgarfulltrúar, borgarstjóri, ég hef lokið máli mínu að þessu sinni við síðar umræðu ársreikning borgarinnar sem að því miður mætti líta betur út, en við stöndum frammi fyrir orðnum hlut hvað það varðar, en höfum tækifæri til að gera betur. Það er borgarfulltrúi Halldór Halldórsson lokið máli sínu og það var borgarfulltrúi Björn Blöndal næstur á mælendaskrá. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við ræðum nú í seinna skipti ársreikning 2014 og ég hef nú svo sem ekki efnislega miklu við það að bæta sem að koma fram hér í ræðu minni í fyrri umferð. Ég hins vegar langar aðeins að velta upp svona hugleiðingu sko hvert gildi svona umræði eins og við erum að fara í núna og mun sjálfsagt standa hérna einhvern tímann eitthvað á bilinu til klukkan 6 eða 9 í kvöld. Hvað getum við tekið út úr þessari umræðu og hvernig fer hún fram? Formið í raun og veru segir meirihluti mun koma hér upp og segja allt sé frábært, í raun og veru að einhverju marki burt sér frá niðurstöðu og minnihlutinn kemur hér upp og segir að allt sé ömurlegt, líka burt sér frá niðurstöðu og þá spyr maður sig sko hver tilgangurinn, eitthvað á þessu að græða fyrir einhvern eða erum við bara hérna 15 manns pluss svona 5 6, 7 pluss svona 10 viðbátt erum við raun og veru bara að eyða tíma okkur til einskis. Það er spurningin. Ég vona auðvitað það sé ekki, en það hefur oft verið þannig, eða ég hef allavega upplifað þannig. Og það er auðvitað ekkert hlaupið að því fyrir okkur sem að kannski erum okkur er bæði stilt upp sem andstæðum pólum og við erum það í raun og veru að ræða hlutina málefnalega. Að ræða það þannig að við höfum í raun og veru eitthvað gagn að því, að það komi fram ábendingar sem að eitthvað er á að byggja. Borgarstjóri lýsti ágætlega stöðu borgarsjóðs með jákvæðum gleraugum og hann hafði mikið til síns máls. Á sama skapi lýsti borgarfulltrúi Halldór Halldórsson stöðuna á allt annan hátt. Algjörlega sikkort sjónarhornið á sama hluti. Annars vegar vonbrigði og vond tíðindi og hins vegar traust staða borgarinnar. Og ég velti fyrir mig hvort að við hérna er bara mismunandi væntingar að gera. Ég átta mig ekki á því. Það er auðvitað þannig að, og síðan erum við við ræðum hérna reglulega, ég held í hvert einasta skipti, þetta sé ekki 5. ársreiningur sem að ég sitt umræðu og í hvert einasta skipti er framsetning rædd. Það er að segja hvort að sé verið að fixa niðurstöðuna með einhverjum svona bókhaldstrykkum. Og það hefur gengið svo langt að það hefur verið kært og gengið harðar ásakanir um svindl og hafa nú verið hrakið reyndar, en ég man eftir því að þetta hefur einlega þetta er bara alltaf verið svona. Ég man að sko, ég svo sem fylgdist nú kannski ekki mikið með borgarmálum fyrir tvítugt,
en það er minnistætt að sjálfstæðismenn töluðu til dæmis alltaf að R-listinn var að falsa bækurnar hérna þegar R-listinn var við völd og R-listinn sagði nei, við erum ekkert að því og aldrei fekk maður neitt botn í það hvað var í raun og veru, hvað var hvað og sennilega sko og raun og veru eftir að fengja algjörlega tilgangslaus umræða. Allir sá tími sem fór í þá umræða, hann var raun og veru algjörlega tilgangslaus. Því að markmiðið var raun og veru aldrei að bæta neitt. Það var bara að koma höggi á og síðan að verjast með hvaða ráðum sem þurfti. Þannig að það væri náttúrulega kannski bara ekkert galið að við settumst niður og kæmum okkur bara saman kæmust bara sameiginlegri niðurstöðu hvernig þetta á að vera framsett þannig að við þurfum ekki að vera að eyða tíma í að þvaðra þetta. Þvaðra þessa stafsetningu. Við tölum við nú stafsetningu hérna, hvort þið er. Því að raun og veru það sem skiptir raunverulega máli hvernig borgin í stakk búin til að takast á við skuldbindingar sínar og með hvaða hætti og með hvaða kostnaði fyrir íbúana. Og það mér finnst nú mikilvægt, svona, svo ég segi það nú okkur sem í þessum meirihluta erum og að til hóls eða til varnar, það fyrir eftir í hvernig maður lítur á það, að reglulega kannanir sýna að fyrir fjölskyldufólk að þá þjónusta í Reykjavík sennilega sú besta sem maður býðst hér á landi og kostnaður lægstur. Og þannig það bara, þetta bara staðreynd. Og þetta ekki einu sinni túlkunaratriði. Og mér finnst það að skipta máli. Fjárhagur borgarinnar traustur og það líka staðreynd. Það þarf ekki einu sinni túlkun á því. Það meira að segja allir næstu í sammála það held ég. Fjárhagur Orkuveitu Reykjavíkur, hann kominn í ágætis horf þrátt fyrir miklar skuldir og þetta staðreynd. Orkuveitan getur jafnvel innan fárra ára farið að greiða arð í borgarsjóð sem að myndir alltaf muna miklu fyrir tekjur borgarinnar. Þetta var gert hér þegar reksturinn sýndist í bókunum vera hvað bestur, þá kom heilmikill arður frá Orkuveitu Reykjavíkur. Þetta staðreynd. Samstæðan rekin ríflega 11 milljarðar pluss, það staðreynd. Allhlutin 2,8 milljarðar mínus, það staðreynd. Þannig að þetta sko það liggja hérna fyrir þetta liggur allt fyrir þetta túlkunaratriði og hvernig getum við og hvernig getið þið sem sitið í meirihluta komið gagnlegri gagnrýni á framfæri þannig að við hlustum eitthvað á ykkur sem í meirihluta eru. Og ég verð nú að segja borgarfulltrúa Halldóri Halldórssoni til hrós að mér finnst til dæmis að hans framsetning hér á fjölgun stöðugilda og kostnaði vegna þeirra áhugaverð og mér finnst þetta málefnaleg nálgun, mér finnst þetta sett fram á svona yfirvegaðan og á þann hátt að það vekur mig allavega til umhugsunar. Við erum auðvitað að skoða þetta mál sem alltaf í skoðun, en þessi ábending, hún er góð brýning og hún er sett fram á þann hátt að ég hugsa með mér, já, við verðum að skoða þetta betur, þetta rétt hjá honum. Og það skiptir máli. Þá umræðan sem sagt ekki alveg gagnslaus, ef að svona kemur fram. Ekki sett fram í formi einhverja upprópuna eða einhver svona propaganda hátt. Þannig að ég vona nú, sko, ég er svona bjartsýnn þó ég líti ekki alltaf út fyrir það og það í það í eðli mínu og ég vona það að þegar við ljúkum hér þessum fundi kl. 6 eða 9 í kvöld eða hvernig það verður að þá verði komnar fram ábendingar sem að við getum tekið með og unnið áfram með og til þess að bæta hér reksturinn í sameiningu. Staða borgarsjóðs sterk en reksturinn í járnum og við þurfum að gæta aðhalds alltaf. Við þurfum að fara í hagræðingaraðgerðir alltaf og þess vegna vil ég nú
vil ég nú kannski gera það varðandi tillögu sko rekstrarhagræðingu sem hér til umfjöllunar, annar liður á dagskrá sem góð og gild og full ástæða til að taka útfærslu og hagræðingu til ítarlegrar skoðunar. En það stendur það til, það er það sem við erum að vinna í á vettvangi borgarráðs til dæmis og þetta fagsviðina á hverjum tíma. Þetta ágætis tillaga og ég legg nú bara til strax að þessari tillögu verði vísað til meðferðar borgarráðs þar sem við getum fjallað með hvaða hætti við viljum nálgast aðferðir til að ná fram rekstrarhagræðingu, hvort að hún leiðir svo til lækkunar útsvars eða til einhverra hagsbóta fyrir borgarbúa annan hátt. Það við tökum ekki afstöðu til þess hér og nú, það er algjörlega ljóst og þetta skipta skoðunni bara hvort að þetta útsvarsleiðin sé endilega svo leið sem er til mestra hagsbóta fyrir borgarbúa. Þetta er auðvitað svona rétttrúnaðar hugsun Sjálfstæðisflokksins. Þetta er svona mantra sem bara komið með, það bara lækka útsvar og þá verður allt gott. Þetta er okkar aðalbaráttumál og við þurfum ekki að skoða neinar aðra leiðir. Við erum ósammála rosalega margt en við erum sammála þetta. Og þetta er svona þessi skattalækkuna mantra og 0,25% lækkun á útsvari, hún er auðvitað til mjög lítilla hagsbóta fyrir einstaklinga hér í borginni og það er hægt að með ýmsum öðrum ráðum hægt að koma bæta hag borgaranna. Þannig en þetta er svolítið svona einföld lausn á flóknu vandamáli og þeirra farið langt á þessu sjálfstæðismenn og ekkert mál, það er bara flott hjá þeim að keyra þessa möntru. Ég hef mínar efasemdir það að þetta sé lausn allra mála. Er engin sérstakur skatthækkana postuli en hef svona takmarkaða trú á því sem er kölluð einföld lausn við flóknum vandamálum. Er reyndar kennt við ákveðna pólitíska stefnu en ég ætla nú ekki að fara út í það. En ég legg til að þessi tillaga sem liggur hér fyrir fundinum að henni verði vísað til meðferðar borgarráðs. Þakka fyrir það sem ég fengi að heyra hér, ítreka hól til borgarfulltrúa Halldórs Halldórssonar fyrir málefnalega framsetningu og einnig til borgarstjóra og vona að við eigum hér uppbyggilegan fund í vændum. Takk fyrir. Það er borgarfulltrúi Björn Blöndal lokið máli sínu og þá er næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri og ágætu borgarfulltrúar. Í fyrri umræðu þegar ég kom hér í ræðustól var mér tíðrætt þá eitt aðal innleggi í minn málflutning var það hversu ósátt ég væri raunverulega við það að það væru samstæðu uppgjör hjá opinberum fyrirtækjum þó svo það sé auðvitað heimilt samkvæmt lögum. Ég held mig ennþá við það að ég er ósátt við það að reksturinn sé kynntur með þeim hætti en breyti því samt sem áður ekki. Það sem ég ætla að tala í dag er að líkja rekstur Reykjavíkurborgar við heimilisrekstur. Og það er nú þannig að þegar harðnar á dalnum í rekstri hvers heimilis að þá þarf að gera breytingar. Stundum þarf að gera mikla breytingar og stundum þarf að gera litlar. Þegar útlitið er svart og staðan er ömurleg þá þarf að bregðast hratt og örugglega við og þá skiptir máli að sýna ábyrgð, taka af skarið og framkvæma en ekki að svæfa mál í nefndum og ráðum. Auðvitað er alltaf gott að finna skýringar og ástæður fyrir því af hverju staðan er eins og hún er, af hverju heimilisfólkinu líður illa og af hverju það á ekki á milli hnífs og skeiðar. En það sem skiptir öllu máli er að það þarf að bregðast við. Þegar heimilistjórnendur sjá fram á erfiða tíma og ekki verði til nægur peningur, þá verða allir í fjölskyldunni að gera hvað þeir geta til þess að tryggja
heimilisfólkinu sjálfum sér bæði fæði og húsaskjól númer 1, 2 og 3. Annað situr á hakanum. Það situr á hakanum að kaupa ný föt, það situr á hakanum að fara í bíó, það situr á hakanum að kaupa gjafir, það situr á hakanum að skreyta heimilið, það situr á hakanum allt annað en að kaupa nauðsynjar í matinn og tryggja heimilisfólkinu húsaskjól. Staðan í rekstri borgarinnar mjög alvarleg, það að segja A-hlutans. Það ekki bara viðvörunljós sem hafa kviknað, heldur það eru sýrunur og hættumerki allstaðar. Og við, bæði sem íbúar borgarinnar og kjörnu fulltrúar, getum ekki setið hjá og hugsa með okkur að þetta reddist eða lægist með tímanum. Það reddast ekki eða lagast nema stjórn borgarinnar fari í harðar aðgerðir, oft tímabundið óvinsælar aðgerðir til þess að ná niður rekstrarkostnaði. Og svari hreinskilnislega hver forgangsröðun fjármuna eigi að vera. Ekki með pólitískum gleraugum, ekki með gleraugum stefnu yfirlýsingar fyrir síðustu kosningar, heldur í fullri hreinskilni fyrir bættum hag borgarinnar. Með því að lesa málaflokka yfirleitt aðalsjós Reykjavíkurborgar sést að það verið að reyna að gera margar hluti smávegis. Það verið að snerta á mjög mörgu. Ég tel því mikilvægt að núverandi borgarstjórn komist að niðurstöðu peningalega forgangsröðun borgarbúa eða þá peninga sem við höfum til ráðstöfunar. Og það í hæsta máta ótrúverðugt að vera að vasast í allar áttir með alls konar hugmyndir sem leiða í raun til þess að þetta verður allt saman hálfkák. Það verður hálfkák, lækkun á leikskólagjöldum til þess að uppfylla kosningalofar eins samstarfsflokksins en svo bara hækkun á fæðisgjaldi hinum megin á reikningnum sem leiðir til heildarniðurstöðu sem í mínum huga hálfkák. En hvað gerir móðirin þegar rekstur heimilis gengur illa? Þegar við erum ekki að ná endum saman. Og ég svara því til. Ég spyr mig, húsnæði sem ég í, það of stórt? Það of dýrt? Get ég komist af með minna? Get ég sett börnin mín í sama herbyggi? Get ég fært mig set? Get ég leigt út frá mér hluta af því húsnæði sem ég í núna? Ég þarf að draga úr skemmtun, bíóferðir úti, leikhús og tónleikar. Nú bara að hlusta á músíkin í útvarpinu og heimilisfólk hvatt þess að leggja stund á listina heima. Ekki fara út að borða, það elda heima. Allt helst frá grunni eins og ódýrt og hægt Það þarf að gera þetta í rekstri borgarinnar líka, því við leysum ekki þann fjárhagsvanda sem A-hlutin stendur frammi fyrir með frekari skattheimtu. Það ekki boðlegt. Borgarbúar hafa miklu leyti tekið þátt í því að leysa fjárhagsvandræði Orkuveitunar með því að taka á sig síhækkandi gjaldskrár. Það ekki hægt að bjóða fjölskyldu borgarinnar upp á þetta áfram. Sagan sýnir nefnilega að eitt sinna skattur eða gjald lagt á, þá nánast ómögulegt að taka það af aftur. Og þegar eitt verkefni eða embætti stofnað, þá hefur það tilhneigingu til þess að vaxa og bæta við sig þannig að það verði allt í einu og allt annað upphaflega lagt af stað með. Og það kannski ákveðin leið til þess að borgarfulltrúi Halldór Halldórsson kom inn á og borgarfulltrúi Espiot Blöndal tók svo vel undir að það einmitt aukningar í starfsmannamálum borgarinnar og svokallaðar overhead eða yfirbyggingar rekstur sem virðist vera mjög dýr. Nú hef ég ekki fyrir fram að mig, hef ekki upplýsingar til þessum alla leigusamninga sem Reykjavíkurborg að gera. Þegar Reykjavíkurborg gerði væntanlega við eitt í Borgartúni eða það sem við leigum það sem Reykjavíkurborg leigir af reitum í Kringlunni til dæmis undir borgarbókasafni þar. En ég tel að það sé algjörlega nauðsynlegt að við tökum upp þessa samninga og skoðum hvort það sé einhver möguleika til þess að ná einhverjum endursamningum í þessum tilvikum. Það hefur, ef þeir eru vísitölutryggðir, sem ég veit reyndar ekki þá náttúrulega hefur orðið gríðarlega mikil vísitöluhækkun á síðustu árum á þeim og Reykjavíkurborg verður, alveg svo heimilin í borginni, við verðum að sníða okkur stakk eftir vexti og skoða hvort að það sé hægt að ná einhverjum samningum við þá leigusala sem við eigum samninga við til þess að lækka rekstrarkostnaðinn. Ég velti því svo fyrir mér að með framsetningu ársreikningi þá
eru þannig prósentutölur það hversu vel ákveðin svið eru að standast áætlanir. Og ég tek alveg undir vangaveltur beggja borgarfulltrúa sem hingað hafa komið upp í dag, bæði Halldórs Halldórssonar og borgarfulltrúa Ásbjörns Blöndal, það að auðvitað eigum við ekki að vera að karpa framsetninguna. En það einmitt þessar prósentutölur sem voru að sýna, svo hvort þú ert 98% eða 103 eða 116 yfir, það kannski að það sé það sama á hverju ári hvort við erum að miða við upphaflega fjárhagsáætlun eða leiðrétta fjárhagsáætlun, og það spurning þá hvort við geta að bæta það bara við einu dálki, en ég ætla nú að leggja þetta, ekki eða miklu púri þetta. En það sem sagt pólitísk ákvörðun hverju sinni hvernig þessi forgangsröð fjármuna fer fram, og því miður að þá það þannig að fólki á heimilinu Reykjavíkurborg því líður ekkert voðalega vel. Það ekki ánægt þrátt fyrir að skuldir borgarinnar hafi aukist sem mögulega hefði þátt að leiða til hærri þjónustu fyrir borgarbúa, en það með sína þessar leiðilegu þjónustukannanir sem hafa verið að birtast. Getum við ekki bara beðið fólki okkar að vera aðeins jákvæðir þessar þjónustukannanir? Ég finnst líka leiðilegt að ræða alltaf leiðilega niðurstöður úr þessar þjónustukannanum. En það hérna til umræðu tillaga frá Sjálfstæðisflokknum rekstrarhagræði, og mér finnst, og eins og minn málflutningur í dag hefur fjallað þá ég náttúrulega á því að við þurfum að taka til í okkar heimaranni. Við þurfum að byrja á að taka til hérna hjá okkur, og við þurfum að sýna gott fordæmi, við þurfum að gera allt sem við getum. Og ég hefði, og finnst kannski svo tillaga vísast til borgarráðs vera ágætt að því leyti að það nefnilega hlutir sem ég myndi vilja sjá hvað það sem við erum að fara að leggja áherslu á í rekstrarhagræðingunni. Og ég var búin að vera að velta fyrir mér að það verður að settur fram forgangslisti þeirra verkefna sem unnið verða næstu 3 árin, ásamt því að það verður sett upp biðlisti eða svokallar stop doing listi, eins og var samþykkt að setja fram í borgarráði síðustu viku, minni mig. Það hvaða verkefni Reykjavíkurborg tilbúin að láta bíða. Því það ýmislegt, það þarf að reyna allt. Það alveg ljóst að það einhverjar stofnanir sem þarf að sameina. Nú nota ég orðið sameina því það náttúrulega miklu vinsælla orð heldur en að leggja niður. En raunverulega ég að segja það að við þurfum að leggja niður einhverjar stofnanir. Allavega þarf að gera það tímabundið. Með því ég ekki að segja að vinnan sem þar unnin sé ekki góð og skapandi, eftirtektarverð og faglega unnin. Heldur einfaldlega að segja að við höfum ekki efni á því. Jafnvel þó þarna vinni frábært fólk og margir kannski einhverju vinir okkar. Til dæmis, ég velti upp þessari spurningu án þess að hún endurspegli endilega stefnu míns flokks hér inni, en þetta eru vangaveltur að til dæmis á uppgangstíma ferðamannaiðnaðar eins og núna, hvort að það sé þörf fyrir Reykjavíkurborg að vera að starfrækja einhvers konar markaskrifstofu borgarinnar sem heitir Höfuðborgarstofa. Það nauðsynlegt þegar það jafn mikil uppgangur eins og raun ber vitni? Kannski eðlilegra að láta bara einkaaðilum þetta eftir sem eru nú þegar að markaðssetja sína þjónustu, veitingastaði, hótel og annað slíkt. Þetta bara spurning sem ég legg fram. Mér finnst kannski eðlilegt að við setjum stopp á ákveðin kaup og verk á listaverkum og listaverk á opnum svæðum meðan við erum að ná utan reksturinn. Og síðan náttúrulega mjög umdeilt oft mál sem eru styrkir til Leikfélags Reykjavíkur, og síðan miðagjöldin þar. Við erum raunverulega að horfa á það þannig að vegna þess að við þurfum að sinna grunnþjónustunni og við þurfum að gera það vel og við þurfum að gera það betur og við eigum bara enga peninga, að þá verður raunverulega að fara bara í hækkanir á gjaldskráni í leikhúsinu til þess að vega upp á móti mögulegu lækkun þar. En
En þetta eru svona hugmyndir og alls ekki tæmandi eða sem að taka sem árásir á einn og neitt. Heldur ég bara að koma upp og velta fyrir og segja að það eru óvinsamlegar ákvarðanir sem verður að taka þegar að staða alhlutans svona slæm. En ég vona það svo sannarlega að Orkuveitan fari að skila hagnaði til okkar svo við getum farið að sinna fleiri verkefnum. En það ákveðið minnst ákveðinu leyti svona auðvitað gott að við eigum gullkálfinn Orkuveitunum sem að hún vonandi verður. En að því að nú komið svona þak á það hvað sveitarfélög mega skuldsetja sig. Við erum náttúrulega búin að eiga Orkuveituna mjög lengi, Reykjavíkurborg. Og á þeim tíma þegar var farið í það að fjárfesta í Orkuveitunum, þá voru það náttúrulega miklar skuldsetningar. Og Reykjavíkurborg getur ekki, við getum ekki treyst á það að vera að taka peninga þaðan í reksturinn hjá okkur. Því alveg svo sýndi sig þegar illa gekk og eftir hrunið að þá náttúrulega var Orkuveitan ekki að skila neinu til okkar. Ég tek undir þær hugmyndir málefnalega umræðu og að við sameinumst rekstrarhagræðingu. Við erum öll sammála það held ég meira og minnihlutinn. Þetta spurningin að setja fram skýra pólitíska sýn eða framkvæmdalega sýn á það hvaða hlutir ætlum að vinna næstu 3 árin og hvað við þurfum að setja á hold. En eins og ég segi, það sem verður sett á hold þýðir samt ekki endilega það séu ekki góð verkefni. En við höfum bara ekki efni á að standa í þeim akkurat núna. Takk fyrir. Þá hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og þá borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson næstur á mælendaskrá. Forseti og borgarstjórn. Ég vil þakka fyrir góðar og upplýsandi umræður hingað til og vonast til og gera ráð fyrir að svo haldi áfram. Hér fólk að sameinast það sem að nokkuð augljóst að þarf að gera, að það þarf að leita leiða til að hagræða í rekstri og sjá hvar má sníða af í ljósi þessa ársreiknings. Að því leytinu til framkomin tillaga borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokksins góð og mér finnst líka góð afgreiðsla að vísa til borgarráðs til frekari meðferðar þar sem að við förum bara yfir það hvað raunhæft í þessu og hvernig best að ná þessum markmiðum. Ég held ég hafi nú ekki mikið meir það að segja á þessu stigi. Ég get tekið undir þær línur sem hér hafa verið lagðar í eins grófar og þær eru. En ég ætla að vinda mig í það að greina aðeins það sem að mér lítur innan borgarinnar og svo það sem að lítur að varamannum mínum, honum Þórni Knórótsen, sem er formaður í TR. Nú ég formaður í stjórnkerfis- og lýðræðisráði sem að var stofnað í fyrra, eða tók við af stjórnkerfisnefnd. Var fært upp flokk. Fyrsti fundur þessa nýja ráðs var haldinn 2. september og það hélt 9 fundi á árinu. Þar var 1 opinn fundur málefni hverfanna í Kjarvalsstöðum og 1 starfsdagur. Og heildarar rekstrarkostnaður og þar inn í gamla stjórnkerfisnefndin, þannig að þetta fyrir allt árið var rúmar 9 milljónir. Þetta var 4% undir áætlun sem að hljóðaði upp á 9,5 milljónir. Langmest af þessu launakostnaður nefndarmanna. Og svona það helsta sem gerðist á þessum fundum var að við vorum svona að fengum hinn og þessa aðila innan kerfisins á okkar fund til að kynna sína starfsemi. Við fengum kynningar á rannsóknum og gesti til okkar til að við okkur þekkingu. Við settum upp það fyrirkomulag að
Við fáum á 4. hverjum fundi ráðsins eða sem að er annan hvern mánuð, þar sem við fundum 2 sinnum í mánuði, þá fáum við kynningu á skýrslu starfshóps umsjón með úrvinnslu upplýsinga, ábendinga og athugasemda úttektarnefndar. Það er mjög skemmtilegt nafn á hópi og sá hópur kynnir sem sé fyrir okkur reglulega hvernig gengur að bregðast við þessum niðurstöðum. Þetta er hópur sem var stofnaður til að fara yfir skýrslu úttektarnefndar borgarstjórnar stjórnkerfi og stjórnsýslu Reykjavíkurborgar og koma með tillögur af viðbrögðum. Svo var 20. október samþykktum við tillögu sem kom frá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins opnun birtingu gagna frá sem að tilheyrðu Orku náttúrunnar framleiðslu virkjuna fyrirtækisins á tímabilinu maí 2013 til maí 2014. Við sem sé tæknilega vísum til borgarráðs sem að síðan samþykkti tillöguna. Þannig hafði fólk áhyggjur af því að uppskipting fyrirtækisins í Orkuveitu Reykjavíkur annars vegar og Orku náttúrunnar hins vegar myndi leiða til lakara gangsæis, að það væru komnir þannig lengri boðleiðir og meira svigrúm til þess að halda að sér gögnum. En þetta leiddi bæði til þess að borgarráð samþykkti tillögu afléttingu leyndar á þessum gögnum og síðan sameinaðist allt borgarráð bókun sem að stefnu gagnvart Orkuveitunni sem að meðal annars fól í sér að tryggt yrði að þessi uppskipting myndi leiða til aukins gagnsæis en ekki minnkans og eftir því hefur verið unnið og við erum náttúrulega með okkar fulltrúa í stjórn sem eru þá með þetta umboð og munu fylgjast með þessu og hafa gert það. En já, starfsáætlun vorum við ekki með fyrir þessa mánuði sem við störfuðum en við erum komið með starfsáætlun fyrir þetta ár núna þegar erindir ekki gagnsæis og samráðs hefur verið ráðinn sem að sérum að setja upp þessa starfsáætlun. Við ætlum að hafa kynningu á starfsáætlun fyrir þetta ár í borgarráði eins skjótt að við getum komið því við. Svona þegar tími gefst í borgarráði verna það er ýmislegt sem hleðst upp þar. Þá ætla ég að fara yfir í Sorpu. Þar er ég varaformaður stjórnar. Það er skemmst frá því að segja að staða Sorpu er tiltölulega sterk. Skuldir eru tiltölulega litlar og afgangur af reglulegri starfsemi og það er nokkuð góður. Rekstrarniðurstaðan var jákvæð tæpar 200 milljónir. En sem að er hækkun svona það vil helmingshækkun frá árinu áður. Þar voru þær tæpar 100 milljónir. Rekstrartekjur voru 2,7 milljarðar rúmir, hækkuð 292 milljónir milli ára eða 12%. Rekstur endurvinnslustöðva var nokkur neginn áætlun en eigin tekjur þeirra voru lægari en áætlað var aðalega vegna lægra verðs á brotamáli. Rekstrargjöld hækkuðu líka 11%. Hækkun bæði tekna og gjalda skýrist að miklu leyti vegna aukina umsvifa góða hirðisins sem að kallar bæði á auknar tekjur og gjöld og hlýtur að vera jákvætt. Svo voru náttúrulega eins og summa kunnugt þá var töf á, og ég rakti þegar ég fór yfir fjárhagsáætlun fyrir þetta ár, þá hér í borgarstjórn, þá voru tafir á fyrirhugaðri fjárfestingu í gas- og jarðgerðarstöð vegna málaferla sem að enduðu síðan þannig að Sorpu er gert að í raun bakka með það sem að hafi verið ákveðið að fela ákveðnum aðila, ICAN, að framkvæma þetta verk og bjóða þetta út.
Þannig að þessum sökum voru fjárfestingar minni en áætlað var. Núna er framkvæmdastjóri að vinna að þarfalýsingu fyrir þetta verk og í framhaldinu verður farið í útboð samkvæmt þeim kröfum sem gerðar hafa verið til þess. Við verðum bara að tryggja það að þetta verður allt saman gert rétt svo að allir sitji við sama borð og geti verið sáttir og líka að farið verið í þessa nauðsynlegu fjárfestingu sem að kemur til meðal annars vegna lagalegra krafna sem eru mjög góðar það að draga verulega úr urðun á sorpi. Ég held að það sé mjög gott markmið. Svo er líka að nefna í tengslum við sorpu og önnur byggðarsamlög sem við erum aðilar að. Þá samþykkti stjórn SSH eða Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu þann 10. nóvember í fyrra tillögu sem að miðar að því að vinna ítarlega greiningu á rekstri byggðarsamlaganna í því skyni að leita allra leiða til að lækka kostnað þeirra við rekstur byggðarsamlaganna og ná fram hagræðingu í rekstri. Og þessi greiningavinna er enn í fullri vinnslu og það er stýrihópur stjórnar SSH sem vinnur hana. Þannig að það verður spennandi að sjá hvað kemur út úr því. Þá ætla ég að unda mér yfir í ITR. Hún var 1% yfir fjárheimildum, rúmir 6 milljarðar. Helsta skýringin voru breytingar á starfsmati hjá Reykjavíkurborg sem tóku gildi frá og með febrúar í fyrra. Og án þessara leiðréttinga hefði rekstrarniðurstaðan verið 5 milljónum króna eða 0,01% undir fjárheimildum. Þetta er þverst á öll sviðin, þessi áhrif á starfsmatinu. En varðandi reksturinn sjálfan þá voru tekjur sundlugana hærri en áætlað var 109 milljónum yfir áætlun, þar að voru 57,7 milljónir vegna aukinnar aðsóknar. Hún jókst 49.000 gesti milli ára sem hlýtur að telja nokkuð gott. Skíðasvæðin voru hins vegar rekin undir áætlun. 5,6 milljóna afgangur var fluttur á milli ára og kemur til lækkunar á rekstrargjöldum á þessu ári. Það kemur til vegna aukinnar aðsóknar. Hins vegar voru vellinir, þeir fóru mjög illa út úr veðuráttu á upphafi ársins. Það var farið í miklar aðgerðir til að lágmarka skaðann sem hlutist af því. Heildarkostnaður vegna þeirra aðgerða var 43,6 milljónir króna og ef ekki hefði verið farið í þær hefði þurft að endurnýja vellina frá grunni sem hefði vorið afskaplega kostnaðarsamt. Svo í greinagerð fjármálaskrifstofu eru nefnd nokkur verkefni á vegum ITR og staða þeirra. Þau eru flest ágætlega á áætlun. Þar má nefna greining á vinnuálagi á starfsstöðum og tillögur til úrbóta. Þar er starfshópur sem er búinn að framkvæma mannauðskönnun, búinn að setja fram tillögur á umbótum. Þetta er 70–80% á áætlun. Svo er verið að flytja rekstur skíðasvæða inn í aðalsjóð, það er á lokastigi og 80–100% búið metur fjármálaskrifstofan. En svo er eitt sem er bara að 2/3 hluta lokið sem er það markmið að minnst 75% starfsfólks telji sig frá nauðsynlegar upplýsingar sem snerta starf þess og vinnustað. Það er sem sé ekki alveg áætlun og lagt er til að aukið verði við fræðslu og upplýsingamiðlun og þar leggur upplýsingastefnan nýja sem er mjög tímabær ákveðin grunn. Þar
Þar eru sett niður markmið minnri upplýsingarmiðlun sem eru náttúrulega bara markmið á blaði svo við vinnum við aðgerðaáætlanir út frá því og gögn af þessu tagi hjálpa til við að sjá hvar brotalaminnar eru. Við munum kynna þessa upplýsingastefnu að dröga henni og ræða á næsta reglulega fundi borgarstjórnar eftir viku og það verður spennandi að sjá hvað fólki finnst það. Mér líst mjög vel á hana sjálfur. Við vorum 3 saman í stýrihópi og unnum vel saman og held að við séum með metnaðarfullt en jafnframt raunhæft plan fyrir næstu 5 ár hvernig má bæta bæði ytri og innri upplýsingarmiðlun og upplýsingasöfnun og meðferð upplýsinga. En frekar umræða býður náttúrulega fram í næstu viku það. Takk fyrir. Það borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Björk Vilhelmsdóttir næst á mælendaskrá. Forseti og ágæta borgarstjórn. Það fínt að koma hér upp og ræða ársreikning og afar mikilvægt að við rýnum hann og ég ætla að fara aðeins yfir þær tölur og bara rekstur velferðarsviðs en það alveg ljóst að við verðum, sem sagt borgarfulltrúar, að vera tilbúin að vera með meiri aðgátt í rekstri, með aðhald í rekstri á næstu árum eins og við höfum verið með á síðustu árum. Það búið að vera gríðarlega mikið aðhald í rekstri og það koma alltaf á hverju ári fram margvíslegar óskir og þarfir frá sviðunum öllum verkefni sem að þyrfti að gera eða vilji væri til að gera, stundum bara einhver löngun til að gera og við getum ekki orðið við öllum þessum beiðnum og höfum alls ekki verið að verða við miklum beiðnum nema þegar við höfum svarað brýnni þörf. Mér fannst mjög athyglisverð framsetning borgarfulltrúa Halldórs Halldórssonar á fjölgun stöðugilda sem framkom hér á eftir þar sem að hann sagði að 108 stöðugildi hafi fjölgað á velferðarsviði á árunum 2010 til 2015. Ég hafði samband við starfsmannastjóra og fjármálastjóra og sviðsstjóra velferðarsviðs en með svona skömmu fyrirvara gat ég ekki fengið slíkar upplýsingar á þessum tíma en að sjálfsögðu vilji til þess að skoða þetta. Það hefur orðið nokkur fjölgun á velferðarsviði á síðustu árum. Mest hefur verið fjölgun í Barnavernd Reykjavíkur og virkniráðgjafar og félagsráðgjafar á þjónustumiðstöðvum borgarinnar sem að hafa verið að taka á móti þeirri gríðarlegu fjölgun sem orðið hefur í fjárhagsaðstoð og svo hefur þjónustufulltrúum verið fjölgað vegna meðal annars húsaleigubóta og bara aukinnar aðsóknar í þjónustuver, þjónustumiðstöðva og fleira slíkt. Ég bara komin með lítið brot af þeirri fjölgun sem að Halldór Halldórsson borgarfulltrúi taldi að hefði orðið á velferðarsviði en samkvæmt þeim útreikningum sem ég hef á þeim gögnum sem að liggja fyrir fundinum í dag að þá eru stöðugildi árið 2010 1056 á velferðarsviði en voru árið 2014 1555 og ef við drögum frá 404 sem að komu frá svæðisskrifstofum málefni fatlaðs fólks og 7 í átaksverkefnum, þá eru bara eftir 88 og þar af bættust við 22 eða 15 á árinu 2013 til 14. Þannig að þessi 88 myndi ég sérstaklega vilja rýna en ég veit að fjölgunin hefur líka orðið í málaflokki fatlaðs fólks þar sem fleiri hafa verið ráðnir inn á þjónustumiðstöðvarnar meðal annars til þess að geta sinnt betur ráðgjöfinni þar. En þetta eru bara svona staðreyndir og bara sjálfsagt að borgarfulltrúar allir fái alltaf lista með fjárhagsáætlun hvers árs
fjölgun stöðugilda og við höfum verið að leggja áherslu á það þegar við leggjum fram í borgarráði velferðarráð, valkostir og tækifæri á hverju vori til þess að undirbúa fjárhagsáætlun að með beiðnunum einhver tiltekin verkefni þá höfum við lagt fram áætlunum hvað það séu mörg stöðugildi. Því að það að leggja fram fjölda stöðugilda oft svona skiljanlegra fyrir hinn almenna borgara en bara einhverjar upphæðir. Því að stöðugildi eru mjög misdýr eftir hvort þú ert að ræða sérfræðinga eða störf þar sem fólk sem með lægri laun sinnir. En velferðarsviðið í heild sinni kom tiltölulega vel út miðað við umfang þjónustunnar. Það eru 4 ábendingar hjá fjármálaskrifstofu rekstur sviðsins og það langmest varðar þjónustu við fatlað fólk sem 987 milljónum króna umfram tekjur á síðasta ári og það bæði varðar þjónustu velferðarsviðs, 1/3 varðar lengda viðveru í skólum og síðan það frístund fatlaðra ungmenna sem ITR sinnir. Við erum í sérstökum viðræðum við ríkisvaldið í viðræðunum endurmat á þjónustu við fatlað fólk. Þessi tala til skoðunar og umræðu og við leggjum eiginlega megin áherslu á það að viðmiðunarárið sem tekið verður mið af til framtíðar verði árið 2014 og þar erum við algjörlega að vinna með sambandinu því að það skiptir svo miklu máli að viðmiðunarárin sem að ríkið mun síðan semja út frá verði ekki 2011 til 2013 því að það tók talsverðan tíma fyrir sveitarfélagin að byrja að þróa þjónustuna í átt að því sem að bara lög og reglur ríkisins kveða á og það varð svolítil stökkbreyting árið 2014 þegar fyrst var komin inn kannski reksturinn eins og til var ætlast bæði af ríkinu og í samræmi svolítið við vilja notenda. Þannig að við leggjum mikla áherslu á viðmiðunarárið í þessu samningu verið 2014 og þá vantar okkur milljarð hér hjá Reykjavíkurborg í þennan málaflokk. Hallarekstur hjúkrunarheimila nam á árinu 270 milljónum króna umfram greiðslur og það bæði varðandi húsnæði og rekstur hjúkrunarheimila. Rekstur hjúkrunarheimila ekki lögbundið hlutverk sveitarfélaga og í dag eftir að heilbrigðisumdæmin voru sett saman og færni og heilsumat eldra fólk sem með hjúkrunarþarfir núna bara reiknað fyrir allt höfuðborgarsvæðið í heild sinni og fólk fær úthlutað á hjúkrunarheimilum á þessu svæði alveg óháð búsetu að þá rétt að skoða það hvort borgin eigi að vera sinna þessum rekstri og það til skoðunar. Við getum ekki rætt að hér á opinberu vettvangi hvað við erum að skoða en það vissulega til skoðunar að þessi rekstur hjúkrunarheimila með þessu mikla hallarekstri en þó aldrei gætu við breytt þessu nema til kæmi veruleg fjölgun hjúkrunarrýma hér í Reykjavík. Við erum að skoða það. Síðan ábending frá fjármálaskrifstofunni varðandi launakostnað sviðsins sem var 6% yfir fjárheimildar og það rakið að stórum hluta til afleiðinga vegna veikinda og ekki voru settar sérstakar fjárheimildir vegna endurskoðunar á starfsmati. Það kostnaðarmat enn í vinnslu og það sérstaklega verið að greina frávik vegna veikinda starfsmanna og það var endar kynnt núna nýlega í velferðarráði að verið væri að ná talsverðum árangri varðandi veikindi starfsmanna en þó ekki eins mikið eins og við vildum sjá. En það talsverður árangur. Það var þarna einhver skýrsla minni mig á síðast ári sem að sýndi vandann svolítið í heild sinni fyrir borgina og velferðarsvið var ekkert að koma í illa út eins og oft hafði verið talað en þetta þáttur sem við þurfum að skoða.
En þá það góðu fréttunum, bundnu liðirnir, sem eru fjárhagsaðstoð og húsaleigubætur. Fjárhagsaðstoðin, kostnaður við hana var á árinu 2014 akkurat 3 milljarðar króna eða 3 milljarðar og 2 milljónir sem var 537 milljónum króna eða 15% undir áætlun. Þannig að miðað við áætlanir þá sparaðist 537 milljónir í fjárhagsaðstoðinni og það má þakka meðal annars fjölgun í ráðgjafa sem að ýta mjög undir að fólk komist í vinnu eða nám og eitthvað annað en það að vera á fjárhagsaðstoð. Því að það mikil meðvitund það á velferðarsviði hversu lífsgæði fólks á fjárhagsaðstoð eru slæm og það mikill ávinningur fyrir hvern og einn einstakling að komast af því bótakerfi og í vinnu fyrir utan það hvað það mikill fjárhagslegur ávinningur fyrir borgina. Og árið 2014 fyrsta árið síðan 2007 þar sem notendum fækkar á milli ára. Fækkunin nam 2,4% sem eitthvað en mætti vera miklu meira. Þannig að ég segi alltaf gott getur batnað og við eigum að gera miklu ríkari kröfur á þjónustumiðstöðvarnar að vinna enn frekur eða bara fjárfesta enn frekar í fólkinu. Því að það virkileg fjárfesting í að vinna með fólki sem annars festist í viðjum fátæktar, lifir langt undir öllum viðmiðunum samfélagsins, getur þar að leiðandi ekki tekið virkan þátt í samfélaginu, einangrast, ávinnur sér margvíslega sjúkdóma og fleira. Þannig að það alveg gríðarlegur ávinningur af því að fjölga ráðgjöfum og kostnaður við hvern ráðgjafa bara sparast með örfáum sem að hætta á fjárhagsaðstoð. Þannig að í rauninni eru kannski 3-4 einstaklingar sem hætta á fjárhagsaðstoð og þeir spara alveg upp í einn ráðgjafa, ef það mætti segja það þannig. En fjárhagsaðstoðin, þó að hún sé mikil í tölum, þá hún mjög lág fyrir hvern og einn, en meðal fjárhagsaðstoð allra notenda á síðasta ári var 134.000. Þannig að þetta eru gríðarlega lágar upphæðir fyrir hvern og einn og það eins gott að við gleymum því ekki og það þess vegna sem við viljum hjálpa fólki af þessum bótum vegna þess hversu lágar þær eru. Nettókostnaður borgarinnar við húsaleigubætur 1 milljarður króna og hefur verið að aukast ár frá ári vegna þess hvað leigjendum hefur fjölgað eins og við þekkjum og fleiri hafa átt rétt á bótum. En það líka bara fjárfestingi að hjálpa fólki að hafa húsnæði yfir sig og sína og þess vegna bara jákvæð útgjöld í sjálfu sér. En ég held að við í borginni í heild sinni þurfum að halda áfram að forgangsraða mjög stíft, vera mjög aðhaldssöm, taka alla þá lista sem koma frá starfsmönnum borgarinnar sem eru óskir og vonir og væntingar og vinna bara mjög vel með það. Og ég held að við pólitíkusarnir þurfum að vera svolítið góð í því að vera með svona væntingastjórnun gagnvart borgarbúum. Að við séum ekki borg sem geti gert allt fyrir alla, að það séu takmarkaðar auðlindir sem við höfum. Þrátt fyrir að hér bætist við 100.000 ferðamanna á hverju ári, þá eru þeir ekki tekjufólk hér sem skila af sér útsvari. Við fáum ekki virðisaukaskattinn og þó við séum að rísa á hótel og fleira, að þá erum við ekki að fá fasteignagjöld vegna allar þeirrar uppbyggingar strax. Það eitthvað sem kemur seinna. Þannig að þessi uppbygging sem að byrja í borginni, hún ekki að skila sér strax inn sem tekjur borgarinnar í fasteignagjöldum. Og íbúðamarkaðurinn bara rétt að fara af stað eftir margra ára hlé. Tekjur vegna byggingaréttar voru 1,1 milljarði minni á síðasta ári en áætlað hefði verið, vegna þess að við vonuðumst í þess að byggingamarkaðurinn færi fyrr af stað, en nú búið að endurskipuleggja held í flesta reiti sem á að fara að byggja á, þannig að vonandi bara verður farið af stað og við fáum tekjur vegna byggingaréttar.
Þannig að ég er nú bara mjög bjartsýn fyrir hönd borgarinnar og borgarbúa, en það er okkar verkefni að rýna þessar tölur og það verður skilað skýrslu væntanlega þá bara til borgarráðs fjölgun stöðugilda á velferðarsviði í ljósi þeirrar umræðu sem hér var áðan og Halldór Halldórsson borgarfulltrúi óskaði eftir, og þær upplýsingar munu liggja fyrir, bara það var ekki hægt hér og nú. Takk. Það er borgarfulltrúi Björk Vilhelmsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson næstur á mælendaskrá. Forseti borgarfulltrúar, við erum þá komið hér að annarri umræðu ársreikningi frá árinu 2014. Þetta er mjög mikilvæg umræða. Það er mikilvægt að við förum yfir hana og það er mjög ánægjulegt að hlusta hér á borgarfulltrúan Björk Vilhelmsdóttur tala aðgátinn í framtíðina, tala að forgangsraða stíft og tala þær takmörkuðu auðlindir sem við höfum hér yfir að ráða og erum að stjórna hér í Reykjavíkurborg. Hljómar öðruvísi heldur að ræða svo sem flutt var af borgarfulltrúanum S. Birni Blöndal sem velti fyrir sér hvort að þetta væri ekki bara tímasóun, hvort það væri einskis virði að koma hér saman til að eyða tímanum í eitthvað karp. Þannig nálgast menn þetta með ólíkum hætti, en það er nú svo að góð tíð getur nefnilega reynst mörgum mjög erfið. Og það má segja að ársreikningur Reykjavíkurborgar fyrir árið 2014 endurspegli einmitt það að byrja vitni það. Reynsla sýnir að flestar rekstrareiningar gera sín afdrifaríkustu mistök í góðæri. Í þeirri trú að tími sparnaðar og ráðdeildar sé liðinn. Í stað þess að nýta þær aðstæður sem skapar hafa verið í efnahagslífi þjóðarinnar til að laga reksturinn hafa fulltrúar þeirra 4 flokka sem sömdu völd sín á síðasta ári sýnilega ákveðið að halla sér aftur og sjá hvað setur. Þau rekstrar mistök sem gerð voru á síðasta kjörtímabili Samfylkingar og Bestaflokks sem rann síðan inn í bjarta framtíð virðast endurtekin núna. Enda verður ekki annað sagt og sjá nú flestir að þeir 2 flokkar hafa töglin og haldirnar hér í Ráðhúsinu og aðrir flokkar eru svona eins og hljóðir farþegar í aftursæti. Tekjur árið 2014 dugðu ekki fyrir útgjöldum. Þær dugðu ekki fyrir rekstri skólana, hreinsun gatna, íþróttastarfsemi, velferðarkerfinu, menningunni, viðhaldi eigna og auðvitað ekki fyrir rekstri Ráðhússins. Kostnaður við rekstur A-hlutans á milli áranna 2013 og 2014 jókst 13% eða 9,3 milljarða föstu verðlagi. Tekjurnar jukust hins vegar einungis 4% á milli þessara ára eða 2,6 milljarða. Skuldir jukust tæplega 8 milljónir króna á hverjum einasta degi á síðasta ári. Skattar og gjaldskrár eru í hámarki og stærðarhagkvæmni stærsta sveitarfélags landsins, höfuðborgarinnar, hvergi sýnileg. Halli A-hlutans nam liðlega 2,8 milljörðum króna. Stöðugjöldum hefur fjölgað eins og borgarfulltrúinn Halldór Halldórsson fór yfir hér áðan sem skilaði sér þó ekki í aukinni ánægju borgarbúa með þjónustuna. Í samanburði við 19 stærstu sveitarfélög landsins fær þjónusta borgarinnar algjöra fallengun og reyndar verstu einkunn allra sveitarfélaga. Fjárhagsáætlun ársins 2014 fór úr böndum. Ársreikningurinn sýnir að reksturinn fjarri settu marki. Og kannski erum við að verja tímanum til einskis að ræða þetta og fara yfir þetta, þessi alvarlegu stöðu sem blæðir við. Ef Reykjavíkurborg að draga hagvaxtarvagnin eins og borgarstjóri hefur haldið fram, þá sjást þess engin merki í ársreikningum. Ef þjóðin að njóta góðra efnahagslegra skilyrða, þá eru þau jákvæðu ytri skilyrði að fara fram hjá Reykjavíkurborg. Ef þeir borgarfulltrúar sem telja sig þess umkomna að standa að ábyrgum meirihluta, sofa áfram sínu þyrnirósasvefni, geta borgarbúar gengið að því vísu að álögur þá munu hækka. Sennilega nokkuð snjallt að boða til opins fundar í Ráðhúsinu og vera með myndasýningu af því sem einkafyrirtæki eru að gera í borginni, 809 hótelherbergi á þessu ári, þegar hrikalegur ásetningur, eins og sá sem við erum að fjalla hér í dag, á næsta leiti. Svo má auðvitað reyna að eigna sér
stærsta hagvaxtarsvæði landsins, eins og borgarstjóri orðaði það, og rífar upp gamla kosningafrasa Samfylkingarinnar. Ég fagna því að ferðaþjónustan er bjartsýn og er í öflugri uppbyggingu og hótel og gistirými. Veruleikinn þéttingu byggðar hefur að mestu snúist uppbyggingu á hótelum á þéttingarreitum. Ásóknin er svo mikil að það reyndist nauðsynlegt að setja ákvæði í kvosaskipulagið sem takmarka áframhaldandi uppbyggingu hótela í kvosinni. Á árinu 2014, sem ársreikningurinn tekur til, fjölgaði Reykvíkingum 592 einstaklinga, eða 0,4%. En í öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu fjölgaði 1943, eða 2,2%. Landsmeðaltalið í fyrra var 1% og við náum ekki einu sinni helmingnum af landsmeðaltalinu. Það er engin önnur ástæða fyrir þessari þróun en að borgarfulltrúar Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Vinstri hreyfingarinnar Græns framboðs og Pírata neita að horfast í augu við þá staðreynd að aðalskipulagið útilokar eðlilega íbúaþróun innan borgarmarkana og uppbygging íbúðarhúsnæðis verður því annar staðar en hér. Ekki styttir það vegalengdir sem fara þar daglega til og frá vinnu nema auðvitað að atvinnufyrirtæki leiti einnig í ríkara mæli úr borginni en þegar er orðið. Ég hef bent á þetta áður og vara við. Ekki til að taka upp einhvern pólitískan debatt eða morfísterring hér í borgarstjórn, heldur til að benda á að við erum á rangri leið og það þarf að endurskoða hana. Að þessu leyti er aðalskipulagið einstrengingslegt og vinnur gegn hagsmunum ungs fólks sem er að stofna heimili og hefja sinn búskap. Aðrar borgir hafa svipaða reynslu. Áherslur á þéttingu byggðar valda íbúðaskorti og draga úr möguleikum á uppbyggingu ódýrs húsnæðis fyrir unga fjölskyldur. Ég trúi að allir borgarfulltrúar styðji hagkvæma nýtingu borgarlands og þétting byggðar er vissulega hluti af því, en stefna fulltrúa þeirra 4 flokka sem mynda núna meira hluti hér í borgarstjórn hefur snúist upp í andhverfi sína. Ég vona því að formaður umhverfis- og skipulagsráð komi hér upp og eftir mér og fari yfir þessa stöðu og breiðist við. Húsnæðisstefna Reykjavíkurborgar, sem samþykkt var í borgarstjórn í október 2011, hefur eiginlega aldrei fengið vængi. Í henni eru þó mikilvæg grundvallarsjónarmið sem við styðjum öll og unnið yfir eftir eins og blöndun byggðar. Endalausar æfingar með útreikninga og byggingar útfærslur hafa þó litlu skilað öðru en bunkum af skýrslum. Bráðum eru liðin 4 ár frá því að stefna var samþykkt en öll þau fögru fyrirheit sem í henni er að finna hafi ekki orðið að veruleika. Enda þótt aðalskipulagið vísi í þessa stefnu þá uppbygging sér ekki stað í anda hennar og ef aðalskipulagið verður ekki opnað mun þessi stefna verða enn ein staðfesting á áhuga borgarstjóra á að stofna verkefnahópa sem skrifa endalausar skýrslur sem svo ekkert er gert með. Og auðvitað skiptir þetta máli fyrir ársreikninginn. Tekjur vegna sölu byggingaréttar árið 2014 voru 1.193 milljónir króna undir áætlun. Samanburður á þróun útvarpstekna hjá sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu á undanförnum árum endurspegla litla uppbyggingu Reykjavík og minni aukningu útvarpstekna í samanburði við önnur sveitarfélög. Við lestur ársreikningsins virðist langt í að Reykjavíkurborg geti jafna stefnu 3 sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu sem ekki leggja á hámarksútsvar. Þau eru Garðabær, Kópavogur og Seltjarnarnes. Sveitarfélögum sem ekki nýta sér hámarksútsvarsprósentuna hefur farið fjölgandi á undanförnum árum. Staðreyndin er einfaldlega svo að borgarfulltrúar tilheyra þeim flokkum sem mynda núverandi meirihluta í borgarstjórn hafa ekki áhuga að lækka skatta. Við höfum farið í gegnum þetta hér í borgarstjórn áður og þá sérstaklega umræðum fjárhagsáætlun. Þess vegna var ég sérstaklega ánægður með að heyra borgarfulltrúan Halldór Auðar Svansson taka þessari tillögu okkar sjálfstæðismanna vel. Held ég hann hafi sagt að honum lítist vel á hana og væntanlega munum við fjalla hana í borgarráði á næstu dögum. Þegar útsvarsprósentan er í hæstu hæðum og útsvarstekjurnar streyma inn finna sumir eflaust ekki fyrir pressa á að spara í reksturinn, finna leiðir til að hagræða án þess að skerða þjónustuna. Eins alvarleg og staðan er nú er ljóst að það þarf að verða algjört forgangsmál hjá borgarfulltrúum þessa meirihluta að leita allra leiða til að laga reksturinn og sérstaklega útstreymi kostnaðarliða. Ég vil benda þeim á að hjá borginni starfa ótrúlega færir einstaklingar
rekstramenn og rekstrakonur sem geta unnið að þessu verkefni með kjörnum fulltrúum. Það eru góðar hugmyndir út allt í kerfinu og engin smán í því að viðurkenna vandann og leita ráða. Margir borgarstarfsmenn munu fúslega leggjast á þær orðar. Og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins munum auðvitað ekki láta okkar eftir liggja, munum taka þeim fagnandi sem til okkar leita og leggja okkar lóð á vogarskálunar og þá fyrsta skrefið í því svo tillaga sem við höfum lagt nú fyrir borgarstjórn, þar sem að við leggjum til að fara verði í rekstrarhagræðingu og allir eru tilbúnir að standa að því á ég von á. Í skýrslu fjármálaskrifstofu stendur A-hlutann, með leyfi forseta, rekstraniðurstaða A-hluta hefur versnað talsvert milli ára. Laun og annar rekstrarkostnaður var 123% í hlutfalli af skatttekjum en var 120% árið 2013. Niðurstaða fyrir fjármagnsliðið versnar 3,6% ef gjaldfærsla lífeyrisskuldbindingar frá talin. Mikilvægt að bregðast við þessum aðstæðum. Og mikið skýrara getur það nú ekki verið, en kannski erum við bara að eyða tíma okkar til einskis að ræða þessa hluti og þau mikilvægu skilaboð sem við erum að fá hér. Það mætti allavega ætla af ræðu borgarfulltrúans S.B. Björns Blöndal. Stefna Sjálfstæðisflokksins að hafa skatta eins sanngjarna, einfalda, gegnsæja og lága og kostur Bæjarfulltrúar flokksins hafa sýnt það í sínum verkum í öðrum sveitarfélögum og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa sýnt það í verki í Reykjavík. En lækkun skatta bara önnur hlið sama penings. Höfuðverkefnið að ná svo góðum tökum á rekstrinum að svigrúm sé skapað til að lækka álögur og leyfa öllum sem búa í sveitarfélögum að njóta góðs af. Skattalækkun markmið og leiðin að því markmiði getur krafist mikillar vinnu, en þetta tvennt verður ekki aðskilið. Reykjavík nýtur margvíslegra kosta þess að vera höfuðborg landsins og hún nýtur stærðarhagkvæmni langt umfram önnur sveitarfélög. Að sjá ekki það tækifæri sem í því felst að gefast upp fyrirfram. Ég vona að 6 mánaða ársluta uppgjör sem fyrir að styttast í að lagt verið fram mun ekki sýna slíka uppgjöf, heldur að borgarfulltrúar meirihlutans hafi skilið skilaboðin og ákveðið að takast á við verkefnið. Veltufé frá rekstri þeir peningar sem afgangs til að borga af lánum og nota í fjárfestingar og framkvæmdir. Það til lítils að sýna rekstrarafgang ef það skilar sér ekki í auknu veltufé frá rekstri. Það má segja að veltufé sé það sem situr eftir í vasanum og það sem skiptir máli. Þegar tekjur að aukast eðlilegt að gera sér kröfu til þess að það gerir veltufé frá rekstri einnig. Eftir að Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur mynduðu meirihluta árið 2006 styrktist veltufé frá rekstri og var 13,2% á því kjörtímabili. En nú hefur veltufé frá rekstri sem hlutfallatekjum lækkað og ber vitni slælegan árangur í rekstri. Hlutfallið fer nú úr 8,6% niður í 5,4% af tekjum árið 2014. Eins og fram kemur í skýrslu fjármálaskrifstofu æskilegt að hlutfall veltufjár frá rekstri sé hærra vegna skuldastöðu eða sem næst 9% sem hlutfall af tekjum. Og ætti að segja að miðað við rekstur annarra sveitarfélaga ætti það markmið að ná 9% hlutfalli alls ekki að vera óyfirstíganlegt og það auðvitað hluti af þeirri tillögu sem að hér liggur fyrir fundunum frá okkur borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins og reyndar að ganga enn lengra í markmiðasetningu í þeim efnum. Ég get ekki stillt mig að nefna þann samanburð sem kemur upp í hugan við lestur ársreikningsins. Á þeim tíma sem Framsóknarflokkur og Sjálfstæðisflokkur voru í samstarfi sem lauk í júní árið 2010 lækkuðu útsvarstekjur í krónutölu vegna bankahrunsins og afleiðinga þess, en samt jókst veltufé frá rekstri og skuldir voru lækkaðar. Og ætti að segja að ytri aðstæður á síðasta ári hafa flestu leyti verið jákvæðar og uppsveifla sérstaklega í ferðaþjónustu. Engu að síður skilar það sér ekki í jákvæðum rekstri borgarinnar. Veldur sáar á heldur. Í skýrslu fjármálaskrifstofu fyrir ársreikning ársins 2013 fjallað samspil afkomu aðalsjóðs og eignasjóðs. Þetta sem sagt fyrir árið 2013, það var ekki mislesið. Þar kemur fram að frestun og viðhaldi í rekstri eignasjóðs að mikið þátt í jákvæðri afkomu A-hluta. Innri leiga gerir ráð fyrir því að ráðstafa sér allt að 17% af leigutekjum til viðhalds á ári hverju
að meðaltali. Fjárhæðin á síðustu 4 árum áður þá hafði ekki numið nema rétt helmingi þess. Fjármálaskrifstofan bendir á að mikilvægt að gera ráð fyrir auknu viðhaldi í eignasjóði á næstu árum og bæta rekstur aðalsjóðs fyrir fjármagnsliði. Ég vil því spyrja borgarstjóra hvort að árið 2014 hafi 17% af leigutekjum runnið til viðhalds og með tilliti þess að viðhaldi var frestað í nokkur ár, eins og fram kemur í þessum tilvitnuðu orðum fjármálaskrifstofu, hvort viðhaldi í rekstri eignasjóðs teljist á fullnægjandi á liðnu ári. Frestun á viðhaldegna getur reynst mjög dýrkeypt og í sumum tilfellum hreint og beint hættulegt. Frestun viðhalds á gatnakerfi borgarinnar hefur leitt til hættu ástands fyrir ökumenn vélhjóla og eignatjóns fyrir bifreiðaeigendur. Fjárhagsstaða borgarinnar og þá sérstaklega minnkandi veltu fyrir á rekstri hefur komið niður á nauðsynlegu viðhaldi eins og malbikun gatna. Tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks að gerð verði bráðaáætlun til þess að bregðast við alvarlegu ástandi gatna í borginni fór eins og aðrar tillögur minnihlutans. Tillögu að hætta við algjörlega óþarfa þrengingu Grensásvegar upp á 160 milljónir króna og að beina þeim fjármunum frekar í malbikum gatna var auðvitað felld með stæl. Undirbúningur að þrengingu Grensásvegar bendi til þess að þrenging götunnar muni kosta talsvert mikið meira en 160 milljónir króna. Þessi aðgerð algjör sóun á almannafé. Fyrir þrengingunni engin áhugi, enda engin beðið hana og engin þörf fyrir hana. Einungis áhugi meðal nokkura borgarfulltrúa sem eru hluti af meiri hlutanum hér í borgarstjórn og þeir eyða og eyða eins og enginn sé morgundagurinn. Á síðasta kjörtímabili var farið með lítilli fyrirhyggju í að hverfisskipuleggja alla borgina. Sú vegferð endaði illa en var dýrkeypt. Nú aftur lagt af stað í hverfisskipulagsvinnuna og þegar verklýsing fyrir Árbæjarhverfið komin í auglýsingu. Breiðholtið næst en þessi 2 hverfi að mestu deiliskipulögð og litla tillögur skipulagsbreytingar í þeim tillögum að hverfisskipulagsáætlunum sem unnar hafa verið. Þar sem hverfisskipulagsleiðin nýja nálinu og ýmislegt óvíst framkvæmd þessara skipulagsáætlana rétt að staldra við og taka inn þá reynslu sem fæst af því að hverfisskipuleggja svo stór hverfi og hvernig brugðist við óskum breytingar á gildandi hverfisskipulagsáætlunum sem örugglega munu koma frá íbúum þessara hverfa. Að sama skapi mun slík frestun frekari hverfisskipulagsvinnu spara borginni töluverð útgjöld og vonandi draga úr líkum á árekstrum við borgarbúa sem fara þá að þekkja þetta skipulagsform. Ég óska eftir upplýsingum það hvað hverfisskipulagsvinnan hefur þegar kostað borgina og hversu mikið áætlað að hún muni kosta í heild sinni þegar áætlanir hafa orðið að gildandi hverfisskipulagsáætlunum og ef borgarstjóri getur ekki svarað þessu hér á fundinum sem að ég lága nú náttúrulega ekki að þá óska ég eftir því að svo svari verði sendt okkur borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins skriflega. Bílastæðasjóður nú færður í A-hluta ársreikningsins en var áður í B-hluta. Án þess að endurtaka gagnrýni mína á þessum flutningi innan samstæðunar sem hefur verið gerður í þeim eina tilgangi að fegra niðurstöður A-hlutans, bæði efnahag og rekstur, vil ég þó benda á að samþykki innanríkisráðuneytisins á þessum breytingum hefur enn ekki borist og að rekstur bílastæðasjóðs nú færður í fyrsta skipti í A-hlutanum og það án þess að samþykki sé fyrir því. Hvert sem svar ráðuneytis verður á endanum má af þeim tíma sem tekið hefur að svara fyrirspurn borgarana til ráðuneytisins vera ljóst að þetta stendur í fleirum en mér. Ég vil upplýsa að á fyrsta fundi stjórnar félagsbústaða var farið yfir endurskoðun gjaldskrár félagsins með tilliti til sjálfbærni og þess ójafnaðar sem núverandi fyrirkomulag getur valdið á milli viðskiptavina félagsins við aðstæður þar sem ýmist svæðisbundið íbúðaverð hækkar umfram almennt íbúðaverð í öðrum hverfum eða íbúðaverð hækkar umfram verðlag. Það sem ég eini stjórnarmaðurinn í félagsbústöðum sem jafnframt var sæti í borgarstjórn vildi ég upplýsa þetta. Þetta mikilvæga mál enn í skoðun og vinnslu en það auðvitað viðkvæmt og þarf að vanda vel. Rétt að benda á auk þess að meginhluti hagnaðar félagsbústaða eða 4,5 milljarðar
er vegna matsbreytinga á fjárfestingum félagsins. Þetta eru auðvitað ekki peningar sem koma inn í reksturinn og þeir séu færðir inn á rekstrarreikningin. Niðurstöður rekstrar B-hlutans hækka sem þessu nemur eins og borgarfulltrúar auðvitað þekkja. Ég vil leyfa mér að segja að mér finnst sú staða sem Reykjavíkurborg var sett í með lögum Sinfóníuhljómsveit Íslands á árinu 1982 vera ósanngjörn. Reykjavíkurborg greiðir 18% af rekstrarkostnaði Sinfóníuhljómsveitar Íslands en hljómsveitin er þjóðarhljómsveit sem hefur aðsetur í Hörpu. Íbúar höfuðborgarsvæðisins eru 211.000 talsins en 42% þeirra búa í öðrum sveitarfélögum en í Reykjavík og það er eðlilegt og sanngjarnt að framlag borgarna til Sinfóníuhljómsveitar Íslands sé borið af fleiri sveitarfélögum á svæðinu og þá hugsanlega í hlutfalli af íbúatölu. Áður greiddi Seltjarnarnes 2% en fulltrúar þess neituðu að halda því áfram og við því var orðið. Lögin halda opnu að ráðuneytið geti fengið önnur sveitarfélög að þessu borði án lagabreytinga en mér vitanlega hefur það ekki verið reynt. Reykjavíkurborg hefur ekki ákvörðunarvaldi við hljómsveitinni, enda þótt hún skipi einn fulltrúa í stjórn. Sinfóníuhljómsveit Íslands er opinber stofnun sem heyrir undir mennta- og menningarmálaráðherra. Framlag borgarinnar er háð framlagi ríkisins eins og það birtist í fjárlögum á hverju ári og við þá óvissu bæti síðan að stjórnendur hljómsveitarinnar hafa sendt borginni reikning vegna hlutdeildar í taprekstri árinu 2013. Ég hef ágættar taugar til Sinfóníuhljómsveitar Íslands, hef sungið með henni og sat í stjórn hljómsveitarinnar fyrir hönd fjármálaráðuneytisins í 8 ár, en ég sé engin gild rök fyrir því að Reykjavíkurborg, eitt sveitarfélag á suðvesturhorninu, greiði talsverðan hluta af rekstrarkostnaði hljómsveitarinnar eins og lög kveða á um. Forseti, við erum í þröngri stöðu, í hálfgerðu öngstræti. Það er nefnilega ekki nóg að hagvaxtarvagnin sé dregin áfram af þeim mikla krafti sem er í atvinnulífinu. Reykjavíkurborg á ekki að smygla sér með og vera laumuð farþegi á þeim vagni. Hún á ekki heldur að reyna að eigna sér meðbyrgð sem hún á ekki þátt í að skapa. Reykjavíkurborg á að vera virkur þáttakandi og styðja við uppbyggingu, stuðla að henni, skapa innviði, veita afbraksþjónustu og leið að hafa þá yfirsýn sem þarf til að hafa vald á framvindunni. Ég vona að borgarfulltrúar þeirra 4 flokka sem gerðu með sér samkomulega á síðasta árum að mynda meirihluta hér í borginni gerir sér grein fyrir alvöru þessa máls. Ársreikningurinn sýnir að þeir eru með rekstri sínum á sjóðum borgarinnar að eyðum efni fram, safna skuldum og sinna ekki viðhaldi eigna. Hversu mörg ár, eins og árið 2014, mun borgarreksturinn þola? Hvenær verður veltu fyrir rekstur orðið óþægilega eða jafnvel óbærilega lágt? Það er ekki út í loftið sem fjármáladeildin segir að það sé mikilvægt að bregðast við. Ég minnist þess ekki að hafa áður séð slík skilaboð frá sérfræðingum okkar. Skýr viðvörunarorð. Ársreikningurinn er áminning að það er ástæða til þess að fara yfir og endur meta skóflustungur og öll hástemdu loforðin inn í framtíðina. Það er ekkert að lofa því sem ekki er til og stærsta fjölmiðladeild landsins hér í Ráðhúsinu getur ekki bjargað meirihlutanum úr þeirri stöðu. Þá er borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson lokið máli sínu. Þá er einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og þá veitir borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Mér fannst ræða borgarfulltrúa Júlíusar Vífils Ingvarssonar í raun með ólíkundum að mjög mörgu leyti. Borgarfulltrúin harmar það að ekki sé að byggjast upp í Reykjavík meira og telur okkur vera að skreita okkur með stolnum fjöðrum þegar borgarstjóri kynnir þau uppbyggingarverkefni sem er í gangi, en hefur samt sjálfur eiginlega kosið á móti öllum þéttingarverkefnum í Reykjavík og hefur kerfisbundið reynt að vinna gegn eðlilegri uppbyggingu þar sem hann situr í skipulagsráði. Þetta eru fjölmörg dæmi og hann veit það best sjálfur. Borgarfulltrúinn hvetur líka til aðhalds og bendur á meintan góðan árangur sjálfstæðismanna í fyrri meirihluta. Hann minnir samt ekkert á þær arðgreiðslur sem þeir greiddu sér út úr Orkuveitu Reykjavíkur,
Minnist líka ekkert á það feiknarlega gat sem skilið var eftir og gerir líklega síðasta meirihluta Íslandsmeistara í því að rétta af halla í rekstri, en það var Orkuveitan algjörlega gjaldþrota þegar við tókum við. Að lokum segir hann enga hafi beðið breytingar á Grensásvegi en satt þó á fundi með 2 íbúasamtökum sem óskuðu skýrt eftir þessu. Ég spyr mig ef hann lýgur svona miskunnlaust á yfir þau að tróða nokkuð sem hann segir. Svo bendi ég á sjálfstæðismenn lögðu fram tillögu breytingar á Grensásvegi í umhverfis- og skipulagsráði. Það var gert áfram fyrir 4 akrunum en það er þetta að flytja í burtu og taka í burtu miði og það er breyting voru metnar mun dýrari en það sem á að fara í. Þannig að það var mjög einkennilegt að sjá aðra leiðina að ekki fara í Grensásveginn af því að það sé svo dýr, leggja síðan fram tillögu sem cirka var 2-falt dýrari en það sem á að gera. Já, og klikki út með því að enginn vilji þetta þrátt fyrir að hafa setið á fundi með 2 íbúasamtökum sem óskuðu skýrt eftir þessu. Það var borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir lokið við að veita andsvar. Forseti vill minna borgarfulltrúa á að þeir ávarpa hvorn annan og nota full nafn og titilinn borgarfulltrúi. Þá svarar borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason andsvari. Forseti, já það er ágætt að einhver umræða fari hér stað en það er náttúrulega skemmtilega að hún sé svolítið málefnilegri heldur en þetta. Ég sagði nú bara hreint og beint í ræðu minni að við styddum þéttingu byggðar og hagkvæma nýtingu borgarlands og ég held að ég fara nú ekki að telja upp öll þau fjölmörgu skipulagsverkefni sem að við höfum öll staðið saman að uppbygginga á, einmitt á þéttingarreitum í Reykjavíkurborg. Kannski það síðast nú svona Vogahverfi þar sem allir hafa verið bara mjög ánægðir en ég ætla bara ekki að fara út í þá umræðu að því að borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir er bara einhvern veginn ekki sko í sömu hæð og aðrir hér, snertir ekki í jörðina, því miður. En svona auðvitað gerum við grein fyrir því að borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir er nú þá unga árum að hún á ekki, og ég reikna ekki með að hún þekki sögu Orkuveitunar, en ég held að það sé komin tími á að einhver skrifi sögu R-listans. Og þegar hún hefur verið skrifuð, þá ætla ég að senda borgarfulltrúanum Kristínu Soffíu Jónsdóttur eintak, hún skal lesa kaflann um Orkuveitu Reykjavíkur. Það er borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason, lokið við að svara andsvari. Þá er andsvörum lokið og þá er borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson næstur á mælendaskrá. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Ég veit nú ekki hvort að ég færi mikið út í því að svara ýmsu því sem kom fram í málflutningi borgarfulltrúans Júlíusar Vífils Ingvasonar. Við höfum oft tekist á þetta. Hann telur að nýtt aðalskipulag Reykjavíkur sé slæmt og ég tel og meirihlutinn og ég ekki orðið var við annað en að stór hluti borgarbúa telja það mjög gott og þar við situr. Talandi að því að vera talandi uppbyggingaráform núna sem að nú er í gangi að þá dettur mjög hug mikilvæg uppbyggingarsvæði eins og Ásholt, Vesturbugt og Hlíðarendi. Þetta eru svona cirka 700 íbúð samanlagt og ef ég man rétt að það voru sjálfstæðismenn á móti öllu þessu. 700 íbúðir miðsvæðis. Þannig að það er ekki alveg rétt sem að borgarfulltrúinn sagði að sjálfstæðismenn styddu uppbygginguna í miðborginni. Mér langar líka úr því við erum komnir út í þá sálma að geta hins augljósa sem allir sjá sem eiga leið miðborgina. Það eru þegar ristnar 140 íbúðir í Stakkholti og fólk flutt inn. Það eru að rísa yfir 200 íbúðir og komin nokkuð vel á veg við Einholt Þverholt, 130 íbúðir á Lýsisreit og það er að fara af stað uppbygging á 600 íbúðum á Hlíðarenda, 170 íbúðir í Vesturbugt. Það er byrjað að taka grunn fyrir, ég man ekki hvort það verið 70-80 íbúðir á reit 1 og 2, niður við Austurhöfn. Svo ég nefni nú bara
fátt af því sem að nú stendur til á miðborgarsvæði Reykjavíkurborgar. Allt samkvæmt skipulagi, allt samkvæmt áætlun og líka allt samkvæmt þeim niðurstöðum og skoðanakönnunum ótal sem að gerðar hafa verið á undanförnum árum sem að sýna það ljóst að mikill hluti Reykvíkinga, sérstaklega ungt fólk, vill búa miðsvæðis þar sem eru góðar almenningssamgöngur og nákvæmlega út af það gengur einmitt nýja aðalskipulagið og nákvæmlega eftir því líka unnið hörðum höndum alla daga, allar vikur og alla mánuði. Ég verð líka að nefna það að því að það beinlínis rangt sem að borgarfulltrúinn fullyrti að það hefði enginn beðið aðgerðir á Grensásvegi. Það kemur skýrt fram, hefur komið skýrt fram á mörgum fundum að íbúar í háleitu bústöðum eru mjög ósáttir, mjög óhressir með mjög mikinn og hraðan umferðarhraða allt í kringum hverfið og í gegnum hverfið, rétt eins og þeir voru óhressir með mikinn umferðarhraða á háleitisbraut á sínum tíma og því miður var ekkert gert í þeim málum fyrir en það urðu 2 skelfileg umferðarslys fyrir eitthvað 10 til 15 árum. En ég ætla að fara hér sem formaður í umhverfis- og skipulagsráði að fara hér yfir fáeinar tölur í sambandi við ársreikning og þátt umhverfis- og skipulagssviðs í því og þá eru rekstrar niðurstöður sviðsins í aðal- og eignasjóði, þær eru lægri sem nemur 330 milljónum en úthlutaðar fjárhagsheimildir fyrir 2014 gerði ráð fyrir. Og ef við förum þá yfir helstu frávik og þá var það helstu frávik tekna að tekjur voru 661 milljón króna yfir áætlun og þar af voru 469 milljónir króna vegna milliviðskipta. Byggingafulltrúi, ég nefni 2-3 dæmi úr þessu tekna frávikum, var 82 milljónum krónum yfir, sorpurðan 58 milljónum krónum yfir, milljónum króna yfir, vegagerðin 43 og ef við förum yfir helstu frávik varðandi laun og þá voru laun 63 milljónum króna undir áætlun og en þá hefur ekki verið tekið tillit til kostnaðarauka vegna starfsmat. Vinnuskólum var 31 milljón krónu undir, byggingafulltrúi 9 milljónum krónum undir og skipulagsfulltrúi 9 milljónum króna og að lokum í sambandi við frávikin að helstu frávik annars rekstrarkostnaðar var annar rekstrarkostnaður var 395 milljón krónur yfir áætlun. Lega gatna var 575 milljón krónur undir. Skrifstofa sviðsstjóra 28 milljón krónur undir. Skipulagsfulltrúi var 39 milljón krónur undir. Samgöngudeild 18 milljónir króna undir og svo sem kannski stærsta talan í þessu dæmi í sambandi við útgjöld var rekstur gatna og opinna svæða var 438 milljónir króna yfir, vetrarþjónusta þar af 391 milljónir króna, hreinsun 22 og grassláttur 45. Og að því að svona stóra línan í þessu auðvitað tekjur og gjöld og þá bara svona meðan þessu umræða stóð hér yfir og maður hefur svona sem verið að hugsa þetta síðustu misserin að þá vekur það athygli manns að hér til að mynda gríðarlega mikil uppbygging hótela og margir aðilar í því en Reykjavíkurborg hefur mjög litlar beinar tekjur af þessu. Þetta eru meira og minna óbeinar tekjur. Hins vegar þurfa borgarbúar að í rauninni verða fyrir heilmiklu álagi og borgarkerfið sjálft verður líka fyrir heilmiklu álagi til að mynda með nýtingu gatna. Og þess vegna verð ég nú að segja það að ég syrgi það að hér skyldi ekki vera hægt að koma á gistináttagjaldi á sínum tíma
því að það hefði, ef að þetta gistináttagjald hefði verið eyrnamerkt sveitarfélögunum, að það hefði nú aldeilis munað það fyrir rekstur borgarinnar, fyrir tekjuöflun borgarinnar. Og það eiginlega svolítið ólíkindum að það skildi ekki ganga eftir, og ég vel líka að segja hvað ráðandi öfl á landsvísu eru blind gagnvart þessum hagsmunum sveitarfélagana. Annað sem dettur í hug það sem að sýnir svona sérkennilega stöðu borgarinnar, því að núna mjög mikil uppbygging í gangi og það mjög mikil uppbygging á miðlægum svæðum framundan. Þetta þýðir auðvitað talsverðar tekjur fyrir borgarinnar í gegnum gatnagerðargjöld og byggingaréttargjöld, en það samt einhvern veginn dæmigert svona fyrir stöðu borgarinnar þegar kemur að þessu, hvað reynist oft erfitt fyrir borgina að láta allavega endan á saman. Þannig að þessir stóru uppbyggingaraðilar sem eru auðvitað metnaðarfull fyrirtæki og maður óskar þeim allsins besta, en hvað getur oft verið erfitt fyrir borgin að fá það fram að kostnaður sem afhlýst lendi ekki allur á samfélaginu, heldur þannig að hagnaður sem að hlýst af uppbyggingunni, að hann fari þá í samfélagið með þeim hætti að þau hverfi sem að byggjast upp, að þau njóti góðs af uppbyggingarhagnaðinu. En það hafi verið stigin ákveðin og mikilvæg skref reyndar í þessa átt með ákveðnum samningsmarkmiðum sem að borgin hefur gert og tilkynnt opinberlega. Það aukin líka gjöld sem að þeir sem að láta gera deiliskipulag þurfa að borga með þessar ágætu reglu að sá gjeldur sem að veldur. En svona sem dæmi, að því að þetta svona bara sjaldan góð vís og oft kveðin að svona stöðu borgarinnar í þessu og stöðu samfélagsins, að það þessi svokallaði hlutlægi skaðabótaréttur sem að felst í því svona maður kannski einfaldi hlutin aðeins að deiliskipulagsheimildir, þar að segja uppbyggingar aðalar, geti rauninni fengið auknar deiliskipulagsheimildir ókeypis, en hins vegar ef að heimildirnar eru teknar af þeim með góðum rökum, segjum 10 árum síðar, að því að það finnst öllum þetta ömurlegt sem á að gera, þá það ekki lengur ókeypis, aldeilis ekki. Jafnvel þó ekkert hafi verið byggt, þá þarf borgin, að því að sagt borga þessar heimildir dýrum dómum. Og það eitthvað furðulegt ójafnvægi þessu ef við erum að tala sem sagt fjárhag borgarinnar. Svo það eitt að í sambandi við rekstrarkostnað samgöngukerfisins, hann alltaf meiri meðal annars vegna þess að samgöngukerfi alltaf að verða viða meira, meðal annars vegna þess að við erum alltaf að búa til frábærari og lengri og flottari hjólastíga, en það þarf að hreinsa þá snjó, það þarf að, eins og með bílagöturnar, og það þarf að sandbera þá og síðan þarf að hreinsa sandinn í burtu. Og það vantar einhvers konar tekjuheimildir, það vantar einhvers konar skilgreindar aðferðir, innri leigu heitir það kannski, til þess að ná fram fjárhagsheimildum eða fjármagnsheimildum til þess að standa undir þessum kostnaði. Þetta orðið mjög brýnt. Þetta þriðji punkturinn sem mér langaði að nefna. Og svo vil ég líka tala það úr því við erum komin í þessa sálma, eða úr því við erum í þessum sálmum ársreikningana, að þá finnst mér það alltaf vera augljósara og augljósara að okkur ber að skoða sameign borgarinnar, umferðarmannvirkin sem takmarkaðar auðlindir, og vegna þess eru takmarkaðar auðlindir þá þarf borgin að ýta á það að nýting þessara takmörkuðu auðlinda verði sem mest og best. Og við vitum hvað besta nýting þeirra, það eru almenningssamgöngur, það eru sem bestir hjóla og göngustígar, það besta nýtingin. Einkabílaumferð, ég tala nú ekki þegar að 30% bílan á nagladekkjum, það alveg gríðarlega kostnaðarsamt. Og talandi nagladekk, það talið að nagladekkin kosti borgina 150 milljónir á ári, bara nagladekkin. Og ef að menn sem sagt eru nú virkilega að vilja velta við hverjum steini til að reyna að spara,
þá væri hægt að spara með því að reyna að minnka nagladekkjanotkun ennþá meira. Það var nú sem betur fyrir nást árangur í því. Það væri beinharðir peningar. Þannig að nú er ég búinn að nefna nokkra þætti sem að gistináttagjaldið, ég talaði hlutlega skaðabótaréttinn, ég talaði leiðir borgarinnar til þess að fá meiri hlutdeild í hagnað af uppbyggingu og svo sem sagt þessa nýtingu takmarkaðra auðlinda. Allt þetta getur orðið til þess að gera rekstur borgarinnar betri. Ég tek alveg undir það að þetta þurfum við að vera alltaf á tánum gagnvart þessu. Það er alveg ofsalega auðvelt að þenja svona kerfi út, svona kerfi eins og borgarkerfið hefur tilhneigingu til þess að þenjast út vegna þess að mikið af hæfu fólki sem vantar verkefni og svo er það líka að það er alltaf miklu skemmtilegra að segja já. Það er dálítið leiðinlegt að segja nei við gott fólk og góðar meiningar og góð fyrirheit. Og það er kannski eitt af því sem við þurfum að brýna okkur í til þess að vera hér með raunverulegt aðhald. Það er að æfa okkur að segja nei. Og þá mætti byrja á því reyndar að lesa ljóðabók eftir Ara Jósefsson sem kom út 1961 og hún heitir einmitt Nei, þessi bók, ég mæli með henni. Borgarfulltrúinn Hjálmar Hreinsson hefur lokið máli sínu. Þá tekur næstu til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ef orða á niðurstöðu ársreiknings 2014 í einni setningu, má segja að hann staðfesti að í grófum dráttum að fjármál borgarinnar eru byggð á háum sköttum og lausatökum í fjármálum og ber þess vegna mjög ákveðin einkenni sósíalískra stjórnarhátta. Háir skattar ekki sjálfsagðir. Við í kringum okkur eru rekin fyrirmynda sveitarfélög án hárra skatta. Einu sinni var Reykjavíkurborg rekin á lágmarksútsvari og þá heyrðist ekki háværar raddir eins og nú að borgin veitti lélega þjónustu á ýmsum sviðum. Og þá voru ekki háværar ásakanir eins og nú að viðhald ýmissa bygginga í borginni, til dæmis í grunnþjónustu, væri vanrækt. Þegar við erum með svona stóran reikning fyrir framan okkur, þá hljótum við að sjá að, eins og hér sagði ykkur áðan, veldur hver á heldur. Það hægt að leggja línurnar og ná árangri og ég fullyrði ná miklum árangri með því að beita betri fjármálastjórn við rekstur borgarinnar hér hefur verið gert undanfarin ár. Eins og í rakti þá var borginni sem rekin á lágmarksútsvari eftir að vinstri menn tóku við stjórn borgarinnar og mótuðu fjármálastefnu eftir sínu höfði. Þá hafa gjöld á íbúa hækkað jafnt og þétt, bæði skattgreiðslur og síðan aðalega skattgreiðslur. Oftar en ekki hafa útsvarshækkanir eða aðrar skattahækkanir og gjaldahækkanir verið réttlættar með því að nauðsynlegt sé að ná jafnvægi milli tekna og gjalda. En eins og við sjáum að þessum reikningi borgarfulltrúa góðir, þá dugar það ekki til. Reksturinn gerður upp með tapi, þrátt fyrir miklar hækkanir á sköttum á undanförnum árum. Samfylkingin fer með forystu hlutverkið í þessu. Hinir flokkarnir eru aukaspilarar. Það má segja að núverandi borgarstjóri, hann beri hvað mesta ábyrgð á þessari stefnumótun. Hann hefur verið í lykilhlutverki hér í fjármálum borgarinnar alveg frá 2010, bæði fyrst sem formaður borgarráðs og síðan sem borgarstjóri. Athyglisvert að velta því fyrir sér að borgarfulltrúar Bjartrar framtíðar, þeir voru báðir hér í borgarstjórn frá 2010 og voru þá í framboði fyrir flokk, besta flokkinn sem fór fram undir þeirri stefnu
að það væri æskilegt að lækka skatta og gjöld á Reykvíkinga. En þeir fóru síðan í meirihlutasamstarf við Samfylkingunni og tóku þá til við að hækka skatta og gjöld enn frekar. Þessi meirihluti félli í síðustu kosningum en líf hans var framlengt, svo má segja, vegna þess að hann fekk 2 aðra flokka í borgarstjórn til liðs við sig og myndaði 4 flokka meirihluta. Og við sjáum það þegar að þessi nýja fólki verður auðvitað ekki kennt fjárhagsáætlun síðasta árs eða ásetning, en við sjáum að sömu stefnu fylgt þegar við horfum á fjárhagsáætlun ársins 2015. Þá sjáum við að sömu fjármálastefnunni fylgt og þessir 2 flokkar hafa þá bara stokkið á vagn ríkjandi fjármálastefnu fyrir meirihluta og svo fjármálastefna einkennist af skattpíningu og í mínum augum þetta því sannkallaður vinstri meirihluti. Nú eins og aðrir hafa hér komið inn á undan mér, þá er sérstaklega leiðilegt að sjá það að hagkvæmni stærðarinnar hefur alls ekki verið nýtt sem skyldi í fjármálum Reykjavíkurborgar. Reykjavík er langstærsta sveitarfélag landsins. Í þeirri staðreynd felast miklu fleiri tækifæri til þess heldur en í mörgum öðrum minni sveitarfélögum að stunda mun hagkvæmari rekstur vegna hagkvæmni stærðarinnar. En því miður hefur ekki verið vilji til þess á síðustu árum, alveg frá árinu 2011. Viðhald húsa og gatna er vanrækt í stórum stíl sem mun hafa margvíslegan aukakostnað í för með sér þegar upp er staðið. Vissulega var dregið verulega saman í þessu á þar síðasta kjörtímabili þegar kreppan reið yfir, en sérfræðingar sögðu okkur það að það væri hægt að hagræða í þessum kostnaði í einhver ár, 1, 2, 3, kannski 4 ár, en síðan gætu menn ekki vanrækt slíkt lengur, menn yrðu síðan að bregðast við og auka viðhaldið ef ekki þetta illa fara. En staðreyndin er svo að þegar að vanrækt viðhald er vanrækt mörg ár í röð, þá leiðir það til aukins kostnaðar þegar upp er staðið. Þannig að með því að vanrækja viðhald þeirra fjölmörgu bygginga sem við berum ábyrgð á og er í grunnþjónustu, þá er verið að búa til kostnað til framtíðar. Og því miður á meðan þessi viðhaldsmál eru vanrækt, hvort sem við erum að tala húseignir í grunnþjónustu eða götur borgarinnar, þá er áhersla lögð á margvísleg gæluverkefni með óljósan tilgang. Dæmi þetta, svo ég nefni nokkuð dæmi frá síðasta kjörtímabili, eru kaupin á BSI-húsinu og lélegri skemma á Keljugranda fyrir 750 milljónir króna á sínum tíma. Þeir peningar hefðu nýst vel í viðhald, óþarfa breytingar á Hofsvallagötu og Grensásvegi, kaupin á Allianshúsinu, breytingar á Perlunni og svo má áfram telja. Ég nefni til dæmis eitt verkefni sem gæti nú í sjálfu sér verið vinsælt sem er nýrisið miðasöluhús í Húsdýragarðinum. Ég skoðaði það daginn og þetta er glæsilegt hús og fjölskylda Húsdýragarðin á sjálfsögðu allt gott skilið. En maður veltir í fyrir sér þegar maður hefur farið í heimsókn og heimsótt leikskóla og grunnskóla víða í borginni sem eru mjög illa farin vegna viðhaldsskorts, þá veltir maður bara fyrir sér svona forgangsröðunni, hugsuninni á bakvið þessa forgangsröðun. Víst er gaman að geta byggt flott miðasöluhús, en það hefði verið þörf á þessum peningum annars staðar. Ég hef nú komið í dýragarða víðum heim og eftir að maður horfa inn á borgin hefur maður svolítið pælt í hvernig þeir eru uppbyggðir. Hvergi hef ég séð rauninni slíkan flottrafilsátt þegar það kemur að miðasöluhúsinu. Mjög víða bara í stórum og glæsilegum dýragörðum sem eru jafnvel opnir allt árið og fá milljónir gesta. Þá sér maður að menn er ekki að spreða beinlínis þarna. Það er samt alveg hægt að hafa sómasamlega aðstöðu. Ég nefni nú bara sem dæmi lítið miðasöluhús sem borgin tók einnig þátt í að kosta, sem var tekið í notkun í gær á Leiknisvellinum í Breiðholti, þar sem Leiknir
spilaði sinn fyrsta leik og tapaði honum því miður. En þar vantaði miðasöluhús og aðstæðan var ekki bóðleg eins og hún var og borgin tók þátt í því að kosta það með félaginu og ég á nú eftir að fá endanlegan kostnað en þar var mjög hóflega staðið að verki. Og ég myndi vilja nefna þetta sem dæmi ráðdeild, þar sem borgin virkilega sýnir ráðdeild. Þarna fóru 12 eða 1300 gestir í gegn. Það mæðir mikið á þessu mannvirki á þeim stutta tíma þegar fólk þyrpist á völlinn. Ég efast að kostnaðurinn hafi náði að vera sko meira en 2-3 milljónir króna við þetta hús en þó gegn algjörlega sínu hlutverki. Þarna var hagsýni höfð að leiðarljósi. Félagið átti ákveðin svona frumkvæði í þessu máli gagnvart borginni og þetta er sem getur við sagt félagsframkvæmd, mjög vel staðið að verki, mjög lítill kostnaður en maður veltir í fyrir sig þegar við horfum síðan okkar miðasöluhús, auðvitað þarna aðstæða fyrir starfsmenn, auðvitað þarna minjagripverslun og fleira en ég hefði svo gjarnan viljað sjá kostnaðið við þetta ágæta miðasöluhús í Húsdýragarðinum sem ég held að hafi farið yfir 100 milljónir króna. Ég hefði séð þessa þörf leysta með öðrum hætti og ódýrari og þessa miklu fjármuni sem fór í þetta frekar litla hús fara þá í viðhaldsverkefni því það að nægu að taka í borginni. Nú varðandi einstök svið borgarinnar þá ég nú taka það með öðrum hérna varðandi framsetningu ársreiknings. Ég verð að segja að það er þreytandi að ræða þessi mál í borgarstjórn aftur og aftur og þetta er ekkert í fyrsta sinn sem við sjálfstæðismenn óskum eftir því að í fjárhagsáætlunni, í ársreikningnum þá komi fram samanburður við upphaflega fjárhagsáætlun en ekki endanlega fjárhagsáætlun eins og hún var endanlega uppfærð í nóvember og segir sér þetta sjálft að það væri bara eitthvað mikið af eða var mikil frávik frá uppfæri fjárhagsáætlun í nóvember og síðan ársreikningi. Ef við ætlum að nota þetta stjórntæki eins og stjórnendur nota þetta vanalega þá miðar maður auðvitað við upphaflega fjárhagsáætlun. Það er alveg rétt sem hér hefur verið bent á að það má finna þessar upplýsingar annars staðar en það er mjög þreytandi fyrir okkur sem eigum að vera eftirlitsmenn með fjármálum borgarinnar að þurfa stöðugt að vera að skoða ársreikninginn og fletta upp í, vera með önnur skjöl við höndina, fletta þessu fram og aftur, tala ekki með þetta í tölvunni einhvern veginn og bera þetta allt saman. Það hefur verið talað þetta árum saman og forsvarsmenn meirihluta sem síðustu árin þeir takja svo alltaf eitthvað svona held ég uppgerða skilningi, segja að það sé sjálfsagt að ræða þetta og fara yfir þetta og þegar þetta er komið hérna á opinn fund borgarstjórna þá tala menn eins og það sé bara mikill vilji fyrir mönnum að setja þetta fram með þeim hætti sem fólk vilja fá þetta. En síðan bara gerist ekki. Síðan bara líður 1 ár, það svona fennir aðeins yfir þetta og svo allt í einu erum við alveg furðufljótt stödd aftur í þeim spórum að fara að lesa þessu gögn aftur og þá er eins og menn muni ekki þessar umræður frá því árið áður það hvernig framsetningin er. Og ég hef meira sér sagt hér í borgarstjórn, þetta ég held ég hvað eftir annað, að það er allt í lagi að menn geta bara sett þetta fram en menn telja það mikið atriði fjármálaskrifstofan og borgarstjórinn að setja þetta fram á þessu formi, þá ég held ég hef sagt að þá viljum við allan að sjálfstæðismenn og ég persónulega, ég vil þá bara fá annað eintak sem örugglega mjög erfitt að prenta út eða senda mér í tölvuskjal og ég geta prentað það sjálfur, fá þá bara sér eintak þar sem að fái ársreikninginn með upphæðlegri fjárhagsáætlun. Ég myndi ef ég fengi gögnin, ég myndi bara treysta mig til að gera þetta sjálfur í tölvunni og réttu gögnin þeirra að segja. Þannig að ég óska enn og aftur eftir þessu, óska bara eftir þessu hér í heyranda hljóði að fá útprentun af þessum ágæta ársreikningi, hann verður nú örugglega áfram til skoðunar, eitthvað hjá okkur þó umræðinni ljúki hér í dag, formlega, fá þennan ágæta ársreikning, útprentaðan þar sem að sjái á öllum síðum samanburð við upphaflega fjárhagsáætlun. Vegna þess að það er mjög óþjált og seinlegt að bera þetta saman þurfa alltaf að leita eftir þessum upplýsingum sérstaklega í skýrslu fjármálaskrifstofu. Og það má líka geta þetta svo klart fólk sem er á fjármálaskrifstofunni, það eru auðvitað að vinna með þessar upplýsingar alla daga þannig að það eru auðvitað orðið með þjálfara í þessum við borgarfulltrúar. En við borgarfulltrúar, við erum ekkert
súpermenni í Excel og þessum lestri á þessum tölum. Við erum bara venjulegt fólk sem komum úr öllum áttum og fæst okkar hafa kannski unnið við það eins og þetta ágæta fólk í fjármálaskrifstofunni að rýna tölur alla daga. Þess vegna einmitt það svo mikilvægt að framsetningin sé góð og skiljanleg fyrir okkur og kannski ekkur leyti í samræmi við óskir okkar. Ef við höfum sér óskir, það kann að hljóða sérvindrúkslega, en ef við höfum sér óskir þá finnst mér ekki dófi lagt að fjármálaskrifstofan og skrifstofa borgarstjóra reynir bara að leggja sér til því að verða við þeim óskum okkar. Og ég segi þetta vegna þess að þetta ekki til fyrsta sinn að þetta kemur upp, en borgarstjóri og þeir sem hafa svarað fyrir þetta, þeir virðast alltaf vera jafn undrandi á því að þessar kröfur komi fram og tala um að þetta megi skoða, en svo bara gerist það ekki. Ég ekkert einn þetta, ég hef heyrt þetta líka frá til dæmis blaðamönnum sem hafa reynt að fara yfir fjármál borgarinnar. Þeir eru undrandi á því að þetta skulle ekki vera gert með þessum hætti. Auðvitað þá, og ég veit að þessu áliti sem kom úr ráðuneytinu álitum að þetta veri leyfilegt, ég er ekkert sammála því, en þó að það sé leyfilegt, þá held ég að hljóti nú að vera þannig að við ættum að geta náð saman það að fara yfir þessi mál og ná saman þetta. Esbjörn Blöndal kom aðeins inn á þetta í sinni ræðu og ég bara hvetja mig til þess og hvetja þess að það ekki verið gert sem fyrst. Þannig að við vöknum ekki upp af við vondan draum enn eitt skiptið að árið liðnu og förum að deila hér eins leiðilegt atriði eins og framsetningu ásetningsins. En þetta held ég að væri bara hægt að laga ef að menn myndu sýna aðeins meiri þjónustu lífburð og meiri svona hæfileika til að setja sig í spor þeirra sem eiga að vera að þjóna, sem eru í þessu tilviki bara venjulegt fólk eins og við borgarfulltrúar og auðvitað bara allur almenningur. Ég held að ég ætla ekki að hafa fleiri orðum þetta. Hvet menn til að ná niðurstöðu og þakka Birni Blöndal, formanni borgarráðs og borgarfulltrúa fyrir að hafa opnað á þetta. Nú var þetta einstök svið þá sér maður það að skóla- og frístundasvið sem er fjárfrekasta svið borgarinnar, þar er upprunalega áætlun, hún stendur í 34 milljörðum eða tæpum 35 milljörðum en endar í endurskoða áætlunir síðan 36,5 milljarðar og rekstrarniðurstaða sviðsins er síðan rúmir 37 milljarðar. Bara þessar upplýsingar þarf maður að lesa af ykkur 2 eða 3 blöðum, en þarna skeikar örugglega verið með upphæðin, þó það var það í huga að þetta sé stærsta sviðið og ég held samt að á margan hátt þá sé vel að verki staðið á fjármáladeild skóla- og frístundasviðs. Ég held að það sé þó ástæða til að styrkja þá deild bara í ljósi þeirra miklu fjármuna sem renna þar í gegn. Það hef ég oft sagt á fundum í skóla- og frístundaráði og ég tel að, og veit að margir stjórnendur á þessu sviði eru sama sinnis með það, ég tel að það hafi glatast ákveðin yfirsýn við sameiningu sviða sem eru til þess að skóla- og frístundasvið var til á sínum tíma. Það er að segja grunnskólasviðsins, leikskólasviðsins og hluti af starfsemi íþrótta- og tómstundaráðs sem færðist yfir og það var til eitt svona súper svið með, þið sjáu það, 40 milljarða króna veltu. Ég hef heyrt af framörgum stjórnundum, þetta kom til þess upp á síðasta fundi íþrótta- og tómstundaráðs sem einn stjórnandi lýsti þessari skoðun sinni að boðlegir hefðu lengst og það væri erfiðar að hafa yfirsýn, til dæmis í fjármálum. Ég held að það hafi gerst í þessu tilviki og ég held að við þurfum að velta fyrir okkur leiðum til að ná betri tökum á stjórnun þessa sviðs sem mun örugglega skila sér í betri rekstri, hvort sem það verður gert með því að stokka upp stjórnunina á sviðinu eða til dæmis að setja leikskólana að nýju í sér svið. Það er kvartað við því að leikskólar þeir fá ekki, það sé ekki jafn mikil fókus á leikskólamálin og þau fá ekki sömu athygli hjá nýja sviðinu eins og áður þegar þau voru í
hjá sérpólitísku ráði. Nú, íþrótta- og tómstundaráð, íþrótta- og tómstundasvið, það eru tæpir 6 milljarðar króna í upphaflegri áætlun og rúmir 6 milljarðar króna sem þetta í endurskoðaðri áætlun og útkomu, mjög nálagt því sem lagt var upp með, og við sjáum að sá litli viðbótarkostnaður sem bættist þar við 150 milljónir, þetta var allt vegna bara pólitískra ákvarðana sem voru teknar eftir að fjárhagsáætlun var samþykkt. Þannig að við sjáum það að það er fyrirmyndar rekstur á því sviði. Og ég vil líka segja með skóla- og frístundasvið, mér finnst reksturinn hann hafa batnað, þrátt fyrir að mér finnst þetta sjálfsögðu og mikil framúrkeyrsla sem þarna er, en við tókum svolítið á það á síðasta kjörtímabili, þar sem ég gagnrýndi ákveðin atriði, og ég vil þakka fyrir það að á ýmsu leyti þá hafa verið tekið tillit til þeirra ábendinga. Nú, Orkuveitan kom aðeins til tals hérna áðan, og Björn Blöndal, borgarfulltrúi, hann fullyrti það að Sjálfstæðismenn hefði haldið því fram að R-listinn hefði falsað bækurnar. Mér finnst þetta nokkuð mikið sagt. Ég minnist þess nú ekki að við Sjálfstæðismenn höfum á sínum tíma fullyrt að R-listinn væri beinlínis að falsa bækurnar og falsa þar með ársreikning borgarinnar, sem auðvitað er lögbrot, og ef við hefum talið það þá hefðum við sjálfsögðu ekki samþykkt þá ársreikninga sem voru lagðir fram af R-listanum á sínum tíma, en við hins vegar sökuðum R-listan. Hvað eftir annað það að hagræða, ég geti sagt, að stilla ársreikningum upp með mjög ákveðnum hætti, og bókhaldi borgarinnar spila rauninni á A- og B-hlutann, og á erfista tímabilinu þá náttúrulega voru miklu fjármunir sem voru rauninni færðir úr borgarsjóði, færðir frá Orkuveitunni til borgarsjóðs til þess að styrkja stöðu borgarsjóðs, vegna Orkuveitan stóð í upphafi þess fyrirtækis mjög vel, og þá voru miklu fjármunir færðir á hana, og við gagnrýndum þetta að sjálfsögðu, og raunin sýndi það síðan að þetta hafði mikil áhrif á greiðsluhæfi fyrirtækisins til lengri tíma litið. Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, kom hér áðan og fór að tala gjaldþrot Orkuveitunnar og sakaði Sjálfstæðisflokkinn að bera ábyrgð á því. Þarna er annað kannski dæmi mjög sterka orðanotkun sem ég tel ekki standast. Orkuveitan var ekki gjaldþrota, og það stóð í skýrslu sem var nú skrifuð af pöntuðu samfylkingarfólki hér hjá meirihlutanum í borgarstjórn. Í þeirri skýrslu var margvíslegur fróðleikur dreginn fram, og eitt af því sem kom fram í þeirri skýrslu var að það var ekkert sem benti til þess að Orkuveitan hefði nokkuð tímann verið í þeirri hættu að verða beinlínis gjaldþrota. Og hvet borgarfulltrúann til þess að kynna sér þessa skýrslu vel, hún er að vísu mjög löng, 500 eða 600 blaðsíður, en þar eru gögn tínd til sem sýna, svo ekki verður villst að langmestur hluti af skuldum Orkuveitunar, hann varð til vegna skuldbindinga sem urðu með einhverjum hætti til á kjörtímabilinu, eða frá stofnun fyrirtækis frá 2000 til 2006. Það er alveg rétt að skuldir fyrirtækisins hækkuðu óheyrilega á kjörtímabilinu 2006 til 2010, en það var að langmestu leyti vegna skuldbindinga eins og orkusölusamningu vegna Hellisheiðarvirkjunar og fleiri hluta sem voru teknar á síðasta kjörtímabili R-listans. Og svo þetta margvíslegra gæluverkefna, fjarskiptaævintýrja, kaupa á dreifbýlisveitum út allt land, og hörframleiðslu, risareykjaeldis, og svo má áfram telja. Þetta var þessi þungi baggi sem var hjá Orkuveitunni, og þeir sem lesa þessa skýrslu, þeir sjá vel það er hægt að sjá vel bara með skýrslunni hvenær skuldirnar verða til hjá þessu ágæta fyrirtæki. En það má hins alveg segja eins og er að það hefur margt gengið vel hjá þessu fyrirtæki.
að koma sér út úr þeim vandræðum sem var óneitanlega komið í og ég myndi segja að sá leiðangur, hann hafi byrjað á árinu 2006 þegar Sjálfstæðisflokkurinn komst hér í meirihluta í borgarstjórn, myndaði þá reyndar meirihluta með Framsóknarflokknum sem var náttúrulega mikill, þar inni voru miklir áhugamenn útþenslu á starfsemi orkuveitunar. En það sem gerist á 2006-07, tekur þetta smá tíma að snúa stóru skipi, að ef maður hugsa einblínir eingöngu fjármál þess fyrirtækis, að þá til dæmis horfið frá fyrirætlunum sem menn höfðu þar á bæ að kaupa grunnnet Símans og menn í R-listanum, þeim meirihluta höfðu verið mjög áhugasamir og sá kostnaður hefði aldrei orðið undir 22-23 milljörðum króna að þávirði og ef Orkuveitan hefði keypt þetta þá hefði eins og bara var útlit fyrir á tímabili hefði gerst fyrir kosningu 2006 þá hefðu lánverið örugglega verið tekin erlend lán fyrir því sem síðan hefði tvöfaldast í hruninu eða í kringu hrunið og það var sem betur horfið frá því. Það var hætt að kaupa fara að fjárfesta eða kaupa veitur út allt land, margar sem stóðu ekkert undir sér og síðan myndi ég líka segja að í aðdraganda hrunsins voru mörguleyti góðar ákvarðanir teknar og Orkuveitan var að vísa ákveðin vandræðum vegna þess að það hefðu verið gerðir ýmsir orkusölu samningar, það hefðu verið gerðar mjög stórkarlalegar áætlanir uppbyggingu virkjana á Hellisheiði alveg árin 2002-2003 og það kemur mjög vel fram í áskýrslum fyrirtækis á þeim tíma að það sé mjög mikil að uppbygging af þeim virkjanaframkvæmdum þýðir mjög mikla skuldsetningu fyrir fyrirtækið en það sé að smá saman horfið frá þessu og það verður segjast eins og að allir flokkar í borgarstjórn þeir stóðu með einhverjum hætti að því að samþykkja virkjanaframkvæmdir á Nesjavöllum, á Hellisheiði, vildi ég segja. En flokkurinn til hróss má segja það líka að allir stóðu þeir með einhverjum hætti að því líka að rifa seglin. Til dæmis með tímamóta ákvörðun sumarið 2008 þegar að óveðurskýin voru farin að dragast á loft en hins vegar meira sér sumarið 2008 sáu kannski ótrúlega lítið umræðunni að það væri kreppa framundan að þá náðu allir flokkar sem sátu saman í stjórn Orkuveitunnar á þeim tíma, þeir náðu saman það að hætta við Bitruvirkjun eða slá henni á frestum á ákveðinn tíma og falla frá kostnaði vegna hennar sem skipti þetta mjög miklu máli. Þannig ég held að sé rétt að hvet borgarfulltrúi til þess ef þeir vilja koma hér fram með ákveðnar fullyrðingar að kynna sér söguna já, þá held ég að umræðan var í töluvert upplaust en hún er núna. Varðandi, og það er auðvitað mikilvægt í fjármálum, það er auðvitað kannski ekki gaman að vera alltaf að tala söguna, þetta stjórnmálamennum finnst miklu skemmtilega að tala framtíðina, en það samt með svo ótrúlega margt sem við fáumst við að það þarf að taka mið af sögulegu samhengi þegar við gerum áætlanir framtíðina. Á fortíð skal byggja ef að framtíð skal hyggja. En auðvitað er þannig þó að þetta sé slæmur ásetningur og dragi fram og hann er þá góður í þeim skilningi, hann dregur þetta fram með skýrum hætti að rekstur borgarinnar er ekki í lagi. Hann er ekki í lagi og þá hefur maður smá áhyggjur af því að borgarstjóri kemur hér upp og segir að ásetningunni lýsi sterkri stöðu Reykjavíkurborgar og borgarstjóri talar eins og þetta sé, eins og bara fjárhagur borgarinnar sé í lagi, það sé bara í lagi að reka alhlutann með tapi. Og nú segja einhverjir, ef við horfum bara, er ekki eðlilegra að horfa á samstæðan í heild, er ekki hægt að líta á bara þannig að ef samstæðan í heild er rekið með plús, rekið með afgangi, að þá sé þetta allt í lagi. Það er ekki alveg svo, við viljum auðvitað grunnþjónustan og semst alhlutinn standi undir sér, hann á að gera það miðað við það í lögunum. Og líka verður að hafa í huga að þessi milljandi hagnaður sem er á Orkuveitunni, hann kemur auðvitað ekki beint til á góðu, hann kemur auðvitað til vegna þess að fyrirtæki er allt of skuldugt og það er verið að vinna að því að borga niður skuldir fyrirtækisins sem betur fyrir þá gengur það ágætlega og þannig að rekstrarhagnaður Orkuveitunnar, hann fer allur í
þessi góði hagnaður sem þar hann fer allur í greiðslu á skuldum. Þarf að gera það, við getum ekki varið honum til annars. Að því leyti ekki rétt að horfa á þetta sem samstæðu. Sem sagt, Orkuveita sem mikil fyrirtæki, það þarf að vera góður, mikill hagnaður af til að borga upp gamlar syndir, borga upp þessar skuldir. Þess vegna þurfum við að líta á alhlutan sér og grípa til aðgerða til þess að laga reksturinn þar. Þess vegna það veldur mann áhyggjum að borgarstjóri sem kemur upp talar hér sem allt sé bara í lukkunar velstandi, það þurfi ekki að grípa til aðgerða, þannig talar hann, en það auðvitað ekki svo. Og maður veltir í fyrir sér, ég ætla að vona sér þannig að borgarstjóri átti sér samt á því að þurfa að grípa til aðgerða og muni gera það. Þetta sé kannski svona PR, svona almannatengsla framkoma hér að láta borgarbúa halda þetta sé allt í lagi, en ég vona að undir niðri þá hugsa hann með sér að það verði að grípa til aðgerða. Ég ætla að vona að hann sé ekki búinn að blekkja sjálfan sig með lestrinum af þessum ársreikningi og telji í alvöru þetta sé í lagi. Við sjáum það bara af umfjöllunum fjölmiðla sem hafa farið vandlega yfir þessi mál. Við sjáum hér til dæmis bara umfjöllun Viðskiptablaðsins í síðustu viku. Mjög athyglisverð úttekt á rekstri borgarinnar og fyrirsögnin rauðljós kvikna í rekstri borgarinnar. Við sjáum það í athugasemdum fjármálaskrifstofu og skýrslunni þar sjáum við að þar er fastara kveðið orði heldur en ég hef nokkuð tímann séð þar áður, og við borgarfulltrúar við verðum að taka slíkar ábendingar alvarlega, hvort sem þar koma frá fólki í þjóðfélaginu eða okkar eigin embættismönnum. Þess vegna er mikilvægt að fara í hagræðingu. Þessar miklu hækkanir á rekstrarkostnaði borgarinnar, 16 milljarðar umfram verðlag frá 2010, það auðvitað eiga sér ýmsar skýringar. Það auðvitað var hér komið tími til launahækkana. Auðvitað var hér, það var tilflutningur á verkefnum vegna fatlaðra til borgarinnar. En samt sem áður þá er stór hluta þessu óútskýrður. Við höfum líka vanrækt að fara í hagræðingar aðgerðir. Ég tel að við sjálfstæðismenn höfum mjög mikið hvatt til hagræðingar, en mér finnst svona einhvern veginn engan veginn hafi verið tekið í okkar tillögur. Nefn eitt sem dæmi, ég kynnti mér það vel fyrir held í 2 árum, útboð í matarkaupum eða hráefniskaup borgarinnar, miklir sem skiptir milljörðum. Þar er hægt að ná árangri og það er verið að gera það smá saman, en það tekur allt of langan tíma. Hefðu menn stokkið á það bara fyrir 2 árum þegar við bentum á þetta að það verið best að fara bara í stór útboð á þessum hráefniskaupum, þá var í staða borgarinnar betri. Nefni þetta bara sem dæmi, það er svo miklu fleira sem ætti nefna. Til dæmis bara útboð á sorpprinsun, hún var svolítið til umfjöllunar í vetur. Er einhver sérstök ástæða fyrir því að Reykjavíkurborg þarf að sinna sjálf sorpprinsunni á meðan flest önnur sveitarfélög landsins eru bara með þetta eins og aðra verkliði, eru bara með þetta útboði, og rauninni flest sveitarfélög á Vesturlöndum. Flest sveitarfélög á Vesturlöndum eru bara með þetta í útboði, bara skilgreina bara þjónustuna. Ég er ekkert viss að það verið sniðugt að bjóða þetta allt út í einu lagi. Ég held að ég hef skoðað svolítið hvernig það hefur verið staðið þessu annar staðar. Öðrum borgum þar hafa menn jafnvel byrjað á því að bjóða þetta eitt hverju, menn hafa gert þetta smá saman. Það er hægt að gera þetta án þess að þurfa að segja upp starfsmönnum, auðvitað er ágætt að geta hagrætt án þess að hagrætt í samræmi við starfsmannaveltu, þannig að þetta ekki að segja upp neinum góðum starfsmanni hjá borginni. Þeir héldu sína störfum, en smá saman er þetta boðið út. Bara með því að vinna jafnt á þetta í málunum þá var þetta að ná miklu meiri árangri í hagræðingu heldur en við náð þér á borginni. En því miður höfum við talað fyrir daufum eyrum. Fyrir 2 árum. Fyrir 2 árum þá lögðum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins til að það yrði skipaður starfshópur sem hefði það hlutverk að gera tillögur hvernig draga mætti úr útgjöldum hjá borginni og ná fram varanlegri hagræðingu og sparnaði. Ég tel að sé mjög mikilvægt að skipa svona hóp.
Við bentum á það á sínum tíma, ég verð að segja að þegar maður var að byrja hér á borginni þá var ennþá starfandi svokölluð sparnaðarnefnd embættismanna. Sumum borgarfulltrúum fannst, þeir hræddust þessa nefnd, sérstaklega formenn málaflokka, töluðu gjarnan niður tillögur sem frá henni komu en samt var oft farið eftir þeim. Mér vitanlega hefur slík nefnd ekki starfað lengi, það er kannski staðið öðruvísi að þessu starfi. Á kjörtímabilinu 2006-10 þá var skipaður hópur þriggja rekstrarmanna sem fóru yfir rekstur borgarinnar og komu með hagræðingartillögur. Þessi nefnd starfaði að því með minnir ekki sérstaklega lengi en hún skilaði ágætis tillögum að mörgu leyti og þær skiluðu árangri. Það sem ég vildi fyrir mér, ég held að mætti auka samstarfi á milli borgarfulltrúa annars vegar og embættismanna hins vegar til þess að fjalla rekstramál án þess að hafa kannski rekstur frá mánuði til mánaði fyrir framan sig, heldur skoða þetta frekar kannski svona í árlegu samhengi og horfa jafnvel til 5 eða 10 ár í senn og velta í fyrir sér hvernig þetta ná sparnaði og hagræðingu fram í rekstri borgarinnar. Þessari tillögu var í sjálfu sér ágætlega tekið þegar hún var lögð fram hér í júní 2013 og ég minnir að Dagur B. Eggertsson borgarfulltrúi hafi þá svona tekið á móti tillögunni fyrir hönd meirihlutans eins og hann gerði mjög oft þá og gerir enn, en það virðist vera mjög erfitt fyrir þann borgarfulltrúa eða núverandi borgarstjóra að samþykkja nokkuð sem kemur frá Sjálfstæðisflokknum, þannig að það er oft gaman að fylgjast með því með að við fjölda tillagna sem við leggjum fram, hvernig þeim er svona vísað inn í rangala kerfisins og því miður sofna svolítið þar. Og þannig var það með þessa ágætu tillögu, kannski vegna þess hvaðan hún kom. Henni var vísað til borgarráðs og ég hef bara ekki heyrt af þessari tillögu síðan. Ég hef reyndar ekki setið í borgarráði allan þennan tíma, þannig að gæti hafa farið fram hjá mér ef það hefur unnið í þessum málum að slík nefnd verið skipuð, en það var að tekið ágætlega í tillöguna og ég gerði mig vonum þegar henni var vísað til borgarráðs og slík nefnd verið skipuð, en það hefur ekki gerst. Þannig að mér finnst það skipta máli þegar við sjáum við að slæmastöðu hér eins og raunber vitni, þá sjáum við bara þegar maður vitnar í þetta dæmi að það er bara skýrt dæmi að það slegið á útrétta höndu minnihlutans sem kemur hér fram og býðst til að taka þátt, koma hér að hagræðingu og sparnaði. Nefnd sem væri þá starfandi á ársgrundvelli var ekki, eða myndi hittast öðru hvoru en kannski er ekki að hittast í stressi eða hausti þegar orðið mikið stress út af fjárhagsáætlun og erfitt að breyta kannski á síðustu stundu. En því miður, þarna held ég að hafi verið ágætis tillaga sem hefur ekki orðið neitt og ég held að meirihlutin sé að gera mistök með því að vilja helst ekki vinna með minnihlutanum á nokkuð þátt af þessum málum. Vegna þess að ég held að það væri í þessari mikilvægu fjárhagsvinnu sem á sér stað hér á hverjum degi, það væri svo gott ef við getum verið saminuð, það væri svo gott ef það væri hægt að nýta starfskrafta allra borgarfulltrúanna 15 í stað þess að eins og mér finnst svolítið gert að það sé að borgarstjóri leggja áherslu á að virkja sinn meirihluta með sér en halda minnihlutanum, þeir sem eru svonefndu minnihluta út í kuldanum. Þarna er gott tækifæri til þess með því að skipa slíkan starfshóp eða nefnd sem getur þá verið bæði borgarfulltrúar og embættismenn í, sem gætu farið í sameiningu yfir tillögur það hvað mætti betur farið í kerfinu. Og eitt sem skiptir máli í því samhengi er að ég verð að segja eins og mér finnst stundum ræðir maður hagræðingartillögur við embættismenn og þeir segjast vera alveg sammála í grunninn en þeir eru svolítið hræddir við að ýta á það sjálfir. Það er til ýmsar kenningar í stjórnmálafræðinni það hvernig kerfi eins og borgarkerfið og ríkiskerfið virkar en stundum finnst mér ég verða var við að embættismenn eru hræddir við að leggja fram hagræðingartillögur vegna þess að þeir vilji bara láta fólkið á sínu sviði í friði og jafnir þó embættismaður hann sjái hagræðingartækifæri á sviðinu við hliðina á sér þá er hann ekkert að kannski vekja máls á því vegna þess að hann vill ekki vera að skipta sér af sviðstjórnum við hliðina á sér. Sviðstjórnir eiga náttúrulega góðri samvinnu oft sín á milli án þess að borgarfulltrúar komið það beinlínis nærri
Og mér grunar að sé svolítið þannig að það hafi myndast kannski ákveðin hefð hjá borginni að hver sviðsstjóri hugsa sitt svið, hann sé helst ekki að skipta sér af sviðin hjá næsta sviðsstjóra og þegar það kemur hans eigin sviði þá kannski leggi viðkomandi sviðsstjóri ekki fram hagræðingartillögur ef að hann sér fram á að þar geti valdið titringi hjá starfsmönnum sínum. Menn hugsa því að menn geta fallið þá gryfju að hugsa að hafa starfsviðin á sviðinu í fullkomnu lagi og að rauninni baka sér ekki óvinsældir hjá undirmönnum. Þetta á ekki bara við borgarkerfi og ríkiskerfi, þetta alveg þekkt í hvaða stjórnum sem líka í rekstri fyrirtækja. Þess vegna oft fengnir utanaðkomandi ráðgjafar til þess að koma og taka út rekstur og koma síðan með hagræðingarhugmyndir. Ég held að við ættum að gera það í auknum mæli hér á borginni. Ég held að veri þjóðþrifaverk að fá utanaðkomandi ráðgjafa eins og var gert til dæmis árið 2006 til að taka út reksturinn hjá borginni og koma með hagræðingartillögur í kjölfarið. Ég held líka að svona hópur borgarfulltrúa og embættismanna geti skilað árangri vegna þess að ég held að í mörgum tilvikum þá getur borgarfulltrúar verið ófeimnir við að leggja fram tillögur sem kannski embættismenn kæmu síður með. Og ef við förum í slíka hagræðingarvinnu á mörgum vígstöðum þá ég viss það að innan skamms, það tekur tíma að snúa á stóru skipi, ég ekki að segja að þetta sé árangur nást á nokkrum mánuðum, en ég viss að ef við farum í slíka vinnu þá gætum við séð árangur strax að minnsta kosti í rekstri á næsta ári. Þá gætum við komið rekstri borgarinnar vonandi á réttan kjöl og í framhaldinu teldi ég mjög mikilvægt að það farið í skattalækkanir í borginni, horfið þá fyrst og fremst á útsvarið. Ég held að sé mjög mikilvægt að skila Reykvíkingum aftur þeim útsvarshækkunum sem yfir það hafa dunið á síðustu árum. Við erum aðtugað að þetta ekki einhverjir peningar sem vaxa á trjánum. Þetta er sjálfsaflafé almennings og ef við lækkum skatta þá er það mikið lífskjarabót í sjálfu sér. Háir skattar leiða líka til þess að fólk vinnur of mikið. Þegar ef við léttum sköttum á fólki þá getur orðið til þess að fólk geti leyft sér að vinna minna en áður og verji þá meiri tíma með fjölskyldunni. Ég held að við þurfum einnig að líta á fasteignaskattana. Þar eru þetta hendur okkar bundnar að sumu leyti en ekki öðru. En við sjáum að bara vegna herra fasteignamats þá hafa þessar tekjur borgarinnar hækkað mjög mikið og ég held að sé sjálfsagt að horfa til þess alveg svo menn meta hvort að lækka útsvarið, hvort að við séum farin að leggja á háar álögur á fólk fyrir það eitt að það býr í eigin íbúð, refsaðin fyrir það og ekki bara eigin íbúð því að auðvitað náttúrulega háar eftir því sem skattar á húsnæði hækka þá hækkar auðvitað líka leigan í borginni og síðan þurfum við líka að skoða fasteignamat á atvinnuhúsnæði í borginni og ég held að við þurfum að velta því fyrir okkur því öll vilja hafa öflugt atvinnulíf hvort að það sé orðið svo hátt að það sé eitthvað leyti fara að standa atvinnulífi í borginni fyrir þrifum. Þessi atriði öllum á ræða. Ég vona að við náum saman einhverjar aðgerðir í kjölfarið á þessum reikningi en ég held að það sé hvað sem við gerum þá megum við ekki fallið á gryfju að gera ekki neitt því að það segir sig auðvitað sjálft að það er ekki hægt að halda áfram að sömu braut og láta eins og allt sé í lagi og skila ársreikningi Reykjavíkurborg áfram með þessum hætti eins og hér er gert í dag. Borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu. Þá veitir andsvar borgarfulltrúinn Björk Vilhelmsdóttir. Forseti og ágætu borgarfulltrúar. Ég vildi nú helst fá tvöfaldan ansvarstíma við svona langa ræðu en það er víst ekki í boði. Ég er búin að spyrjast fyrir það.
En ég hélt hér í upphafi þegar borgarfulltrúi Kjartan Magnússon væri að tala að við værum aftur komin hérna á kaldastríðstímann þegar sem var lauk á síðustu öld, en síðan bað hann samvinnu allrar borgarstjórnar tiltekin atriði í fjármálum borgarinnar og það væri gott ef að það væri hægt. En þá ekki hægt að vera með svona órökstuddar plammeringar og framsetningar eins og hér eru lagðar fram. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon og borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson, allir hafa þeir talað það að framsetning ársreikningsins sé ekki rétt og það ætti að miða við upphaflega áætlun ársins. Í svari innanríkisráðuneytisins varðandi framsetningu ársreiknings Reykjavíkurborgar sem kom í maí 2012 sem Hanna Birna Kristjánsdóttir óskaði eftir, kemur mjög skýrt fram að niðurstaða ráðuneytisins að uppsetning og ársreikningi Reykjavíkurborgar uppfyllir öll skilyrði sem gerð eru í sveitarstjórnarlögum númer 138/2011, reglugerðum og auglýsingum reikningsskil sveitarfélaga og að í ársreikningum séu upplýsingar í samræmi við fyrrgreinda viðauka, samanber auglýsingar og vísað í hana. Þannig að við erum að gera þetta og ég hef spurt fjármálastjóra borgarinnar, það hafa verið fundir sérstaklega með innanríkisráðuneytinu varðandi framsetningu ársreiknings og hún algjörlega í samræmi við lög og reglur. Síðan þegar fyrrum stjórnarformaður Orkuveitunar kemur hér og talar það að tiltektin hafi byrjað í Orkuveitinu 2006. Árið 2005 voru 526 starfsmenn fastráðnir hjá Orkuveitunni. Árið 2008 voru þeir 607. Má ég spyrja hvar þessi tiltekt hafi byrjað 2006? Það í engu, það var bara alls á blússandi siglingu frá 2006 og áfram. Borgarfulltrúin Björk Vilhjálmsdóttir hefur lokið að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vísa nú ásökunum blammeringar til föður húsanna. Ég tók eftir því að borgarfulltrúin hló þegar ég talaði það að rekstur borgarinnar fari mjög ákveðin einkenni sósíalískra stjórnarhátta. Ég held að mér finnst það ekkert vera neina blammeringar þó við notum orðið sósíalisma yfir stjórnarhætti og ég held að hef nú haldið að borgarfulltrúar Samfylkingarinnar ættu nú allra sísta kipsröflið það þó verið talað sósíalisma. Þannig að það ekki að vera skammariti, þetta bara skilgreining. Þetta nú ekki svoljótt orð. En síðan, og varðandi framsetningu ársreikningsins, þá hefur engin sjálfstæðismaður hér í dag haldið hvorki ég né borgarfulltrúar Halldór eða Júlíus Vífill haldið fram að þetta væri ólöglegt. Ég minntist ekkert á neitt meint lögbrot í þessu samhengi. Ég sagði hins vegar að framsetningin var ekki góð. Ég sagði að ef við ætlum að nota ársreikning sem stjórntæki og fjárhagsáætlun sem stjórntæki, þá sé eðlilegast að hafa hlið við hlið bara til hæginda eitthvað fyrir okkur borgarfulltrúana. Það sé betri framsetning heldur en sú sem hér ástunduð, að hafa upphaflega fjárhagsáætlun við hliðin á niðurstöðunni. Það finnst mér bara betra, það mín skoðun. Ég ekkert að halda því fram að hitt sé ólöglegt og ég ekki sammála þessu áliti ráðuneytisins og við sjálfstæðismenn að því að þetta stendur nokkuð skýrt í lögunum. Ég ætla að vona að maður hafi leyfi til þess að vera ósammála sjálfu ráðuneytinu. En framsetningin væri betri með hinnu en ég alls ekki að halda því fram að þetta sé ekki ólöglegt. Því ef þetta verður ólöglegt þá vorum við sjálfsög búin að kæra þetta fyrir þar til gerðum dómstólum. Og ég skal bara endurtaka það sem við komum inn á varðandi að tiltektin í Orkuveitunni hefði byrjað árið 2006. Þá var hætt við að fara út í mjög fjárfrek verkefni sem R-listinn var komin á fullu með að fara út í eins og að kaupa grunnnet Símans sem hefði aldrei orðið undir 20 milljörðum kostnaður við það. Það var hætt að kaupa dreifbýlisveitur og fara í alls konar gæluverkefni sem Orkuveituna hefði farið út í undir stjórn Orkuveitunar. Þannig að ég stend fastur á því að þetta var ákveðin þróun sem átti sér stað og hófst árið 2006. Þá hefur borgarfulltrúin Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Björk Vilhjálmsdóttir.
Já, forseti og ágætu borgarfulltrúar, það er kannski allt í lagi að tala sósíalíska stjórnarhætti og það bara svona orðfæri mitt úr kaldastríðinu. Ég held að flest sem hér séu stolt af því að forgangsraða fjármunum borgarbúa fyrir fjölskyldunar í borginni. Hér ódýrast að búa fyrir fjölskyldunar og það bara mjög skýr forgangsröðun. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon talaði líka það hvernig óánægja borgarbúa birtist í þjónustukönnunum. Það hefði nú verið annað á mektarárum Sjálfstæðisflokksins. Þegar Sjálfstæðisflokkurinn var hér á sínum mektarárum þá voru ekki til sem hétu þjónustukannanir. Og það rétt að þjónusta til dæmis Seltjarnarnesbæjar og Garðabæjar rosalega kemur vel út í þeim sveitarfélögum, til dæmis í menningarmálum, þó að það sé eiginlega engin menningarstarfsemi nema tónlistarskóli. En þjónustan í Reykjavík, þar sem öll menningin ánægjan með þjónustuna talsvert minni. Þannig að það eitt og annað sem getur skýrt þessar niðurstöður, en það ekkert að tala hvað þjónustukannanirnar hafi sýnt góða þjónustu á mektaráru Sjálfstæðisflokksins, því að þau mektarár voru löngu fyrir tíma svona félagsvísinda. Þá hefur borgarfulltrúinn Björk Vilhelmsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þakka Björku fyrir gagnrýni á það sem ég segi, það veitir ekki af. Já, ég nokki vissu samt að sé rétt hjá borgarfulltrúnum að tala að það hefði verið fyrir tíma félagsvísinda sem Sjálfstæðisflokkur réð borginni. Við mann rétt misti Sjálfstæðisflokkurinn meirihlutann 1994. Ég held nú alveg að félagsvísindi hafi verið til fyrir þann tíma og jafnvel þjónustukannanir líka. Ég myndi allavega ekki fullyrða að þjónustukannanir hefði ekki verið gerðar fyrir þann tíma. Hins vegar vitnaði ég ekki neina þjónustukannanir. Ég sagði bara að það hefði ekkert verið háværar raddir á þeim tíma. Þá vorum við með lágmarksútsvar í Reykjavík og það voru ekki háværar raddir á þeim tíma að hér var allt í kaldakoli og slæm þjónusta. Ég held að Reykjavíkurborg hafi bara veitt mjög góða þjónustu miðað við sveitarfélög eins og hún gerir að mörgu leyti nú. Ég meina auðvitað vitum við að þjónusta borgarinnar að mörgu leyti góð, ýmsu leyti góð, en hún líka bara ýmsu leyti slæm og það höfum við Sjálfstæðismenn leyft að benda okkur á. Og mér finnst nú leiðilegt að hér komið fram ásakanir það að það sé engin menning í nágranna sveitarfélögunum. Bara ef við tökum næsta sveitarfélag, Seltjarnarnes, sem hérna örskammt undan, þá reka þeir mjög gott, þeir eru með bæjarlistamann, alveg svo við borgarlistamann, þeir eru með mjög gott bókasafn, sjáum við það búa 400-300 manns á Nesinu, þeir eru með mjög gott bókasafn, þeir eru ekki ná hagkvæmni stærðarinnar, þeir eru, ég held að við séum við 6 almenningsbókasafnir í Reykjavík, þannig að kannski hvert almenningsbókasafn hjá okkur að þjóna 20.000 manns. Almenningsbókasafnið af þeim sem mjög gott að þjóna kannski 400-300 manns. Varðandi til þessi íþróttir sem nú kannski ákveðin tegund menningar líka, þá er meiri hluti iðkenda í barna- og unglingafimleikum á Seltjarnarnesi, í fimleikahúsinu þar, kemur úr Reykjavík. Ég held að sé verið að tala um að sé 70%, rúmlega 70% iðkenda í fimleikahúsinu á Seltjarnarnesi komið frá Reykjavík, þannig að þetta er nú ekki bara þannig að þetta sveitarfélag sé að sleppa billega. Þeir veita við nótum góðs af þeim, en það sem ég var að draga fram áðan er það að sem sagt bara góð sveitarfélög í kringum okkur eru með góða þjónustu en eru samt að reka sig á lægra útsvari en við. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari öðru sinni. Þá gerir borgarfulltrúinn Björk Vilhelmsdóttir stuttaathugasemd. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, ég held að það verði bara að skrá það á einhverja gleymsku að það hafi ekki verið kvartað á þeim tíma þegar klóak borgarbúa var bara sett rétt út fyrir ströndina og ströndin var semst öll skítug og þegar engin börn komist í leikskóla borgarinnar nema börn forgangshópa. Það var kvartað á þeim tíma þegar þannig var ástatt í borginni. Þá hefur borgarfulltrúinn Björk Vilhelmsdóttir lokið við að gera stuttaathugasemd. Þá gerir stuttaathugasemd borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Já, forseti, góði borgarfulltrúa, mér finnst nú alltaf gaman að skiptast á orðum við Björk Vilhelmsdóttir borgarfulltrúa.
En mér samt leiðilegt að það virðist vera þannig að eftir sem mínútunum fækkar sem við getum ást hér við úr þessari góðu pontu, þá eins og hann bæti í fullyrðingar sínar sem því miður eru svolítið ósannar. Hún talar hér klóak borgarinnar, að talar það vantar til margsum þjónustili Sjálfstæðisflokksins. Nú Sjálfstæðisflokkurinn setti af stað átak sem hér hreinsun strandlengjunar. Ég held að það hafi ferð af stað árið 1986 eða 1987 og stóð mjög myndarlega að framkvæmdum þrátt fyrir að borgin væri rekin á lágmarksútsvari. Síðan var þessum aðgerðum sjálfsögðu haldið áfram eftir L-listinn tók við, en þá var lagður á holræsaskattur til þess að fjármagna þær. Og eins þetta með dagvistina sem svona einhver mýta sem vinstri menn halda mig á lofti, að það hefur bara verið börn, forgangshópa sem hefur komist inn á leikskóla og dagvistarheimili hérna fram til 1994. Þetta eru bara algjör ósannindi og það var mikil uppbygging í dagvistarmálum hérna til þess á kjörtímabilinu 1990 til 1994 undir stjórn Sjálfstæðismanna, þrátt fyrir að vera lágmarksútsvar, og þróunin bara í framboði á dagvistarplásum fyrir börn var bara mjög í samræmi við framboðið hjá öðrum sveitarfélögum landsins. Kannski voru stjórnmálamenn á seinir til á sínum tíma að byggja upp dagvistarheimili, ég get alveg tekið undir það, en það var þróun sem átti sér stað allt land en ekkert bara í Reykjavík. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að gera stutta athugasemd. Þá veitir andsvar borgarfulltrúinn Kristín Sofía Jónsdóttir. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson og Kjartan Magnússon hafa báðir lagt áherslu á að Orkuveita Reykjavíkur hafi ekki verið gjaldþrota. Ég held að ég hef sagt nær gjaldþrota, en gott og vel. En þið vilja báðir skóla mig í að lesa söguna betur af því ég sé svo ung. Mjög spínu fyndið að ég sé svona of ung, 33 ára gömul. Kannski eru sögurnar bara verða of gamlar. Kannski komið tími til að hætta með 10 ára gamla meirihluta á heilanum og taka ábyrgð á sjálfum sér. Skuldir Orkuveitu Reykjavíkur hækkuðu mjög mikið frá 2006 til 2010 eins og kom fram í ræðu borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar og staðan var orðin slæm. Reksturinn gekk illa en það stoppaði meirihluta Sjálfstæðisflokks ekki því að greiða þessu út arð út úr fyrirtæki sem var ekki að skila arði, fyrirtæki sem átti enga peninga og þurfti að taka lán fyrir arðinum, staðfest frá fjármálastjóra, að greiða 800 milljóna króna arð út úr fyrirtæki sem á enga peninga og skilar engum arði og mæta síðan hingað og hrósa sér fyrir góðan rekstur. Tja, ég veit það ekki. Mér finnst það fyndið. Kannski er þið of gamlir, kannski er ég ekki of ung. Það gekk ágætlega að snúa við í búið sem við tókum við 2010 og það mun vera leikur einn að snúa við þessu ársreikningi núna. Og þetta er engin gömul saga og engin útúrsnúning, þetta er bara staðreynd. Ég er samt alveg til að fá það bókað sérstaklega hérna inn að ég sé ung. Takk. Borgarfulltrúinn Kristín Sofía Jónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti góður borgarfulltrúar, já, ég held að ég hef nú ekkert verið að fætta henni tvingur út í hérna aldur borgarfulltrúans. Bara ég held að bara hvart fólk til að lesa söguna betur eða kemur með svona fullyrðingar. Það má þetta margt segja rekstur Orkuveitunnar og af þeim slæmu ákvörðunum sem þar voru teknar má segja að allir flokkar hafi komið og það er algjörlega ljóst þegar maður fer yfir þessa skýrslu sem var skrifað á síðasta kjörtímabili að langmestu skuldbindingar sem var hlaðið á Orkuveituna var gert með ýmsum hætti þarna á kjörtímabilinu 2002 til 2006. Það kemur fram með mörgum hætti. Það er þetta mjög sérstætt sem er kannski ráðsla sem ætti að breyta að þá voru samþykktir orkusölusamningar og síðan fóru menn að virkja upp í orkusölusamninguna, mjög sérstætt og sennilega ráðsla sem á að breyta. En allir flokkar sem voru þá í borgarstjórn tóku með einhverjum hætti þátt í að samþykkja það og það var alveg ljóst 2002-2003, þá voru áætlanir Hellisheiðarvirkjun lagðar. Það er hægt að lesa mjög merkilega greinargerð það til dæmis í áskýrslu Orkuveitunnar í maí 2003, þar sem algjörlega kemur fram og eru nefndar með þessar tölur fjárfestinguna sé framundan vegna þess. Þó hygg ég að á endanum þá muni þessar virkjanir, mér sýnist að vera þannig að eins og Hellisheiðarvirkjun muni standa undir sér þó að ég hefði gjarnan viljað sjá meiri arðsemi á þeirri framkvæmd. Þá endum við því að standa undir sér en vandinn í skuldum Orkuveitunar var kannski frekar í því miður alls konar gæluverkefni sem var farið út í. Mjög dýrt orkuveituhús, kaup á dreifbýlissveitum,
rækjueldi, hörframleiðsla hitt og þetta og fjarskiptaævintýri sem hefur ekki skilað neinu, allavega ekki ennþá. Og fullyrðingum að það hefur gengið mjög vel að snúa við rekstri borgarinnar 2010. Þá vil ég bara segja að rekstur borgarinnar var í mjög góðu standi á kjörtímabilinu 2006-2010 og ef við sjáum bara, förum aftur yfir línurit sem voru birtir á veggnum áðan, þá sjáum við að það hefur verið slæm þróun eftir að Samfylkingin komst til stjórn 2010. Þá hefur sigið ógæfi hliðina síðan, þannig að það ekki talað það að einhverju hafi verið snúið til betri vegar í rekstri borgarinnar að því leyti. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kristín Sofía Jónsdóttir. Já, það er fínt að ræða orkuveituna. Við erum líka að ræða ásetning borgarinnar og við erum að ræða hallarekstur. Og ég var að benda á þá gölnu ákvörðun meirihluta Sjálfstæðisflokks að láta Orkuveitu Reykjavíkur taka lán til að greiða sér mörg 100 milljóna króna arð til að fela hallarekstur meirihluta Sjálfstæðisflokksins og mæta sér með það línurit til þess að hrósa sér á góðu rekstri. Við höfum alveg líka getað pínt Orkuveituna að taka lán til þess að greiða okkur arð sem hún á ekki innistæði fyrir eða bara faxaflóðhafnun eitthvað og það er aðhlutun litið betur út. Þessir ásetningur eru ekki góður en að mæta hingað og minnast ekki á það að Orkuveita Reykjavíkur var að dæla peningum inn í A-sjóð Reykjavíkurborgar á þessum tíma með arðgreiðslu sem var engin innistæða fyrir. Það er staðreynd og þú verður að svara því, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Þá hefur borgarfulltrúinn Kristín Sofía Jónsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Já, borgarfulltrúar, ágæti forseti. Ég held að það sé bara hið besta mál að skoða arðgreiðslur Orkuveitunar aftur í tíman. Eins og ég hef áður sagt þá urðu vandræði Orkuveitunar ekki til 2008 og 2009. Vandinn var að byggjast smám saman alveg frá stofnun fyrirtækisins og það er bara sjálfsagt að fara vel yfir það mál. Nánast frá stofnun var skuldum hlaðið á fyrirtækið og ef við ræðum arðgreiðsluna sem ég til bara mjög gott og því mér ég bara ekki með það línurit með mér, þá gaman að sjá, það verið fróðlegt að sjá, alls ekki gaman, heldur fróðlegt, að sjá arðgreiðslurnar, hvernig fyrirtækið var pínt í aðdraganda hrunsins til þess að greiða arð í borgarsjóð, ekki síst á erlistu árunum. Þarna erum við að tala bæði arð, við erum að tala kaup á skuldabréfi og svo framvegis. Mér minnir að, ég hef ekki tölur frá mig, minnir að við höfum verið að tala 40 milljarði allt sem Orkuveitunni var gert að skila í borgarsjóð. Mjög mikið á tíma erlistans til þess að kannski mætti halda því fram til þess að fegra stöðu borgarsjóðs. Við vöruðum strax þá á síðasta kjörtímabili erlistans 2026 þá vöruðum við sjálfstæðismenn mjög mikið við auknum skuldum hjá Orkuveitunni. En því miður skelltu menn bara skollaður við því. Ég man ekki betur en að núverandi borgarstjóri hafi skrifað til þess bara ekkert mann ágæta grein í Morgunblaðið þar sem var talað bestu skuldir landsins. Þar sem hann bara þar sem hann fjallaði sérstaklega það hvaða væri gott að hlaða skuldum á Orkuveituna, þetta væri bestu skuldir landsins. Þetta voru ekki bestu skuldir landsins eins og þegar það var hér hrun eins og við vitum öll og ég get alveg tekið undir það að menn hefði átt að vera búin að hætta því að greiða þennan arð til Orkuveitunar. En það sem mestum alveg skipti það var búið að skrúa hann mjög verulega niður og ég man ekki hverju endaði á 700-800 milljónum og það sé bara góð ábending að menni átti að vera hættir því áður. En það verður ekki fjalla þetta öðruvísi heldur en að líta á þetta í heildarsamhengi. Mestu arðgreiðslurnar áttu sér stað, greiðslurnar úr Orkuveitunni í borgarsjóð áttu sér stað í tíð erlistans. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari öðru sinni og andsvörum þá lokið. Næst tekur þá til máls borgarfulltrúinn Elsa Hrafnhildur Jómann. Forseti, kæra borgarstjórn, við erum að ræða hér ársreikning borgarinnar og hér hafa margir farið yfir þær ýmsu ástæður fyrir því að hann skuli vera eins og hann er og auðvitað getum við gert betur, það er staðreynd. Við þurfum að breyta aðeins áherslur og við hefum kannski að
finna út úr því hvort að svara þeirri spurningu hvort við séum ekki bara með of mikið af verkefnum. Ég held að við gætum að lágmarki sammælst það. Að mörgu leyti erum við að sinna bara allt og mörgu. En við þurfum náttúrulega þá að komast að því hvað það sem við ætlum að hætta að gera. Og hér liggur fyrir tillaga inn á þessum fundi við að ná veltu frá rekstri fari í 11 af skattekjum og verði ekki lægri en 9%. Til dæmis til að ná þessu fram, þá þurfum við að gera eitthvað aðgerðir. Og eins og ég segi, ég myndi alveg taka undir það að gera og leggja mitt að mörkum til að finna út úr í hvernig við getum unnið að þessari tillögu. Og það tel ég þá mikilvægt að við getum, ég tek undir það að við sendum hann inn til borgarráðs og finnum leiðir að því. En við sátum flest sem sittum í þessu herbergi á höfuðborgarráðstöfnu fyrir helgi sem fjallaði hlýnun jarðar og ég var einstaklega stolt þó af þeim verkefnum sem við erum að gera til að þétta byggð, til að auka hjólastíga, til að gera þetta umhverfisvænni, fallegri og huggulegri borg til að lifa í, til að sporna við þessu stóra vandamáli. Til dæmis aðalskipulagið, ég mjög stolt af því að hafa samþykkt það. Það varu til dæmis ekki allir hérna í þessu herbergi sem að gátu tekið undir það og mörg af þeim verkefnum sem við höfum verið gagnrýnd meirihluti fyrir hér eru akkúrat svona verkefni sem allar aðrar flottar stórar borgir eru að gera til að gera sínar borgir að sjálfbærilegri staði til þess að búa á. Þannig að mér veist margt sem hefur komið fram hér í umræðum þennan ársreikning að hafi verið gæluverkefni, allt og dýr flókin verkefni, það akkúrat verkefni sem eigum að vera að gera. Þannig að ég hlakka rosalega til að vinna aðgerðaáætlun að þessari tillögu þar sem við sammælumst þau verkefni sem við ætlum að hætta við. Það verður, bara skemmtileg vinna. En kannski aðeins að menningar- og ferðamálaráði. Ég ætla kannski aðeins að renna yfir það sem að snýr að okkur þar. Faglegum leið rekstrarlegum metnaður einkennir starfsemi menningar- og ferðamálasviðs sem á árinu 2014 skilar góðri rekstrarniðurstöðu. Við förum reyndar örlítið fram úr en það einungis vegna endurmats á starfsmatinu. Borg í hjarta var yfirskrift menningar- og ferðamálasviðs frá árið 2014. Í því fólst meðal annars að setja mannréttindi í öndvegi og vinna að því að Reykjavík sé manneskjuleg og hlýleg borg, jafnt fyrir þá sem hér búa og hina sem sækja okkur heim. Fjölbreytt menningar- og listalíf spilar í þessu samhengi lykilhlutverki og starfsemi menningarstofnana sviðsins hvetji til þátttöku og geri öllum borgarbúum kleift að nálgast upplýsingar, fræðslu og upplifun tengda menningararfa og sögu, sjón og orðlistum, tónlist, fjölmenningu, barnamenningu og margvíslegum viðburðum. Í yfirskriftinni fólst einnig hvatning til þess að sýna dirfsku og þor til að fara nýja leiðir og breyta út frá viðteknum venjum. Og svo vorum við að sameina söfn. Rekstur og starfsemi Víkurinnar og Sjómannasafnsins Reykjavíkur var yfirtekin árið 2014 og safnið gert að borgarsafni leið og nýtt sameinað safn, Borgarsögusafn Reykjavíkur, tók til starfa mitt ár. Undir því nafni sameinuðust Minjasafn Reykjavíkur með Árbæjarsafni og landnámssýningu í Aðalstræti, Ljósmyndasafn Reykjavíkur, Sjómannasafni í Reykjavík og Viðey. Þá var unnið að undirbúningi á sameiningu Borgarbókasafns Reykjavíkur og menningarmiðstöðvarinnar í Gerðubergi og með það markmiði að styrkja framtíðar hlutverksafnana sem menningarmiðjur í hverfum borgarinnar, menningarhús. Menningarstefna Reykjavíkurborgar undir undirskriftinni Menning mannréttindi var samþykkt í borgarstjórn 20. maí.
Það nýmæli fylgdi stefnunni, henni fylgdi aðgerðaáætlun sem uppfærð verður árlega í samræmi við samþykkta stefnumörkun og fjárhagsáætlun borgarinnar, en stefnan sjálf gildir frá árinu 2014 til 2020. 118 aðgerðir til lengri eða skemmri tíma eru á þeirri áætlun. Stefnan nýtist við stefnumótun og ákvörðunartöku og hún á að gagnast öllum sem hlut eiga að menningarlífinu. Unnið var markvisst að rekstrarlegu markmiði, svo sem að styrkja tekjugrunn stofnananna og gera þeim á þann hátt enn frekar kleift að vinna að metnaðarfullu verkefnum. Farið var í átak við að kynna starfsemi menningarstofnana Reykjavíkurborgar fyrir ferðaþjónustunni og átak var gert í kynningu og sölu bæði á menningarkorti Reykjavíkur og gestakorti Reykjavíkur. Hvoru tveggja skilaði góðum árangri. Farsælt átaksverkefni var sett af stað til að efla safnbúðir, auka úrval, veltu og framlegð. Nýtt slagorð, Reykjavík Loves, markmið tímamót, bæði í áherslum og auknu samstarfi við nágrannasveitarfélögum sameiginlega markaðssetningu á höfuðborgarsvæðinu í heild. Gestum stofnanasviðsins fjölgaði verulega árið 2014. Voru gestir ríflega 1,4 milljónir sem var ríflega 5% fjölgun frá árinu 2013. Þetta var svona aðeins menninguna og ferðamálin og svo styð ég þá tillögu að vísa tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins inn til borgarráð til frekari útfærslu og ítreka það að við þurfum 100% að sleppa einhverjum verkefnum til að ná þessari tillögu fram. En ég mun ekki styðja nein verkefni sem að stuðla að því að gera þetta sjálfbærri, grænni og fallegri borg til að búa í. Þannig að eitthvað annað yrði þá komið til greina. Þannig að það verður bara gaman kannski að sjá einhverja tillögur. Þessari tillögur í tengdi sem kæmi þá bara inn til borgarstjóra til umræðu. Við getum þá bara tekið þá umræðu hér. Hvaða sem við ætlum að hætta að gera. Þannig að, já, svo þakka ég bara fyrir. Takk. Borgarfulltrúinn Elsa Hrafnhildur Jómann hefur lokið máli sínu. Þá tekur næstu til máls borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér ársreikning borgarsjóðs 2014. Við manni blasir nokkuð köflótt mynd, annars vegar niðurstaða samstæðunar jákvæð og speglar traustan rekstur, afgang upp á 11 milljarða króna, þar sem að mestu munar árangursríka endurreisn Orkuveitu Reykjavíkur, sem komin var í mjög þrönga stöðu í kjölfar hrunsins, en tókst að reisa við með samstilltu átaki stjórnar, starfsfólks og þeirra sem leiddu meirihluta borgarstjórnar á síðasta kjörtímabili. Varðandi A-hluta borgarsjóðs þá kemur hins vegar fram hallarekstur upp á 3,3 milljarða króna sem að skýrist að mestu leyti af þeim kostnaðarauka sem að hlaust af nýjum kjarasamningum sem undirritaðir voru á síðastliðnu ári. Þar af hallinn á aðalsjóði tæpum 2 milljörðum króna hærri en áætlun ársins gerði ráð fyrir. Slík rekstrarniðurstaða eru auðvitað alvöru mál og áhyggjuefni sem að gefur tilefni til aðgerða og vissulega þarf að halda vel á spöðunum á komandi misserum. En auðvitað er rétt að rifja það upp að samningar við stéttir eins og kennara og leikskólakennara fólu í sér réttmæta og löngu tímabæra leiðréttingu á kjörum sem að mörgu leyti voru ekki boðleg í þessum mikilvæga málaflokki sem að hefur að gera með framtíð barnanna okkar og samkeppnishæfni atvinnulífsins til lengri tíma litið. Þessar kjarabætur til kennara, leikskólakennara og annars starfsfólks skóla- og frístundasviðs eru langveigamesta breytingin á fjárhag skóla- og frístundasviðs milli ára og kostnaður sviðsins þar er áætlaður 1700 milljónir króna, 1,7 milljarður þar af 406 milljónir sem voru óbættar í árslok þrátt fyrir fyrirheitum að sviðin fengju kjarasamningshækkanir bættar. Ég ætla í þessari ræðu sem formaður skóla- og frístundaráðs að einblína á þennan málaflokk sem eðlilegt er og draga fram nokkrar lykilstaðreyndir en þó einkum skýra það frávik upp á rúmar 800 milljónir sem kemur fram í ársreikningnum. Til upprifjunar þá er skóla- og frístundasvið með
rétt innan við 40% af veltu aðalsjóðs, kringum 37 milljarða af 97 milljarða veltu aðalsjóðs, og skýringarnar á þessum frávikum falla að mestu leyti í 3 flokka. Mestu munar, eins og fyrr segir, áhrif fyrrnefndra kjarasamninga sem að skýra helminga frávikinu. Næst stærsti liðurinn, eða 30%, er vegna sérkennslu í leikskólum, og afgangurinn deilist niður á ýmsa þætti, svo sem vísitöluhækkanir tiltekinna liða, einskiptiskostnað vegna breytts fyrirkomulags á útgreiðslum til sjálfstætt starfandi grunnskóla og fleira. Ég mun nú fjalla nánar einstakar skýringar, en vek athygli á því að þessi sjónarmið sem ég reifa byggja á frávikagreiningu fjármáladeildar skóla- og frístundasviðs. Eins og fyrr segir, þá er stærsta fráviki, eða 360 milljónir, kjarasamningsbundna greiðslur, þar sem bróðurparturinn eru starfsmatsgreiðslur sem að stærstum hluta fóru fram í lok ársins. Hér er að mínu mati villandi að tala framúrkeyrslu í rekstri sviðsins, því að það er skýrt að gefin voru fyrirheit við rammaúthlutun í tengslum við fjárhagsáætlun 2014 að kjarasamningsbundnar hækkanir yrðu bættar, enda ekki að ræða kostnaðaraukningu sem á upptök sín í rekstri sviðsins, heldur miðlægum kjarasamningum Sambands íslenskra sveitarfélaga sem að Reykjavíkurborg á aðild að. Ég tel að það sé sérkennilegt og vil lýsa furðu mín á því að slík útgjöld sem að ákveðin eru miðlægt og skýr fyrirheit hafa verið gefin að verði bætt miðlægt séu ekki bætt þegar til á að taka og komi því fram í ársreikningi sem framúrkeyrsla á sviðinu. Það gefur ranga mynd af stöðunni og hefur þau áhrif sem ég tel reyndar alvarlegust í þessari stöðu, alvarlegri en það hvað kemur beinleiðis út úr ársreikningnum, að einstakar starfsstöðvar, leikskólar, grunnskólar og frístundamiðstöðvar í þessu tilviki lenda í halla á árinu sem í mörgum tilvikum hefði ekki orðið ella. Af hverju er þetta alvarlegt? Ég tel að þetta sé alvarlegt af því þetta grefur undan kostnaðarvitund stjórnenda og markvissri fjármálastjórnun sem að stjórnendur á þessum starfsstöðum hafa metnað til þess að fylgja og innleiða, og stjórnendur fjármálasviðs, fjármáladeildar skóla- og frístundasviðs hafa lagt mikinn metnað í að innleiða á undanförnum misserum. Ég nefni þetta til þess að við getum sameinast að bæta þetta verklag og tel mikilvægt að við gerum það strax á þessu ári. Ég nefni þetta ekki til að draga fjöður yfir það að það þarf að styrkja reksturinn og tryggja að borgin eigi fyrir þeim kjarasamningum sem hún tekur þátt í að gera á vettvangi Sambands sveitarfélaga. Næst stærsta fráviki í rekstri skóla- og frístundasviðs eru 245 milljónir króna sem að tilkomnar eru vegna sérkennslu leikskólabarna. Sérkennslan í leikskólum hún byggir á greiningum og fá börn úthlutað ákveðnum fjölda sérkennslustunda byggt á þyngd greiningar. Aukning hefur verið í þessum greiningum undanfarin ár og sérkennsla því aukist umfram það sem fjölgun barna gefur til kynna. Þetta er ekki fyrsta sinn sem þetta gerist, því frávik vegna sérkennslu í leikskólahlutanum í ársreikningi 2013 var 171 milljón króna umfram áætlun, en viðbót fékkst í áætlun 2014 að fjárhæð 155 milljónir. Hún dugar þó hvergi nærri til og ljóst er að afar brýnt er að greina til hlítar ástæður þessar miklu aukningar og grípa til mótvægisaðgerða. Það eru einkum 3 þættir sem hafa haft áhrif á þá aukningu sem við erum að sjá undanfarin ár á kostnaði við sérkennslu í leikskólum borgarinnar. Í fyrsta lagi er fjöldi barna sem fá greiningar stöðugt að hækka. Þetta eru greiningar frá sálfræðingum, sjálfstætt starfandi sálfræðingum, talmeinafræðingum, greiningar og ráðgjafarstöð ríkisins, þroska- og hegðunarstöð heilsugæslunnar og barnalæknum. Aukinn stuðningur kemur mjög gjarnan í kjölfar greininga, en það er athyglisvert að mesta aukningin er í greiningu barna á einhverfurófinu, en þar er aukningin á síðastliðnum 10 árum 400%. Í öðru lagi hefur langveikum börnum fjölgað nokkuð. Í nokkrum tilfellum eru börn með mjög sjaldgæfa sjúkdóma að koma inn í leikskólana í borginni, einstaklingar sem að þurfa mikla umönnun og mikla þroska örfun. Hér má nefna að Lyngás sem er ríkisrekið úrræði tók áður á móti þessum börnum, en í dag eru þar eingöngu pláss fyrir 5 einstaklinga, þar af 2 með dagheimili í Reykjavík. Þannig að hér erum að ræða ákveðin tilflutning frá ríki til borgarinnar. Í þriðja lagi er það til að nefna að í leikskólum er úthlutað stuðningi til sérkennslu í klukkustundum og á bak við þær klukkustundir sem að börn fá í þessa þjónustu eru starfsmenn.
allar launahækkanir hafa því gríðarleg áhrif á kostnað borgarinnar við sérkennslu þjónustu leikskólana. Og rétt að vekja athygli á því að þetta fyrirkomulag með allt öðrum hætti í grunnskólunum. Þar tilteknu fjármagni úthlutað til skólana sem að þurfa þá að láta það standast til að þjónusta þá nemendur sem að þurfa á sérkennslu að halda. Þetta misræmi, þessi sitt hvora aðferðafræðin eitt af því sem að við munum skoða í starfshópi sem að ég fer fyrir, sem að nú að störfum með þátttöku allra flokka og fagfólks í málaflokknum og að rýna allan fjárhag skóla og frístundaráðs og sviðs. Tilgangurinn að koma með tillögur til að bæta nýtingu fjármuna á sviðinu og við höfum þegar ákveðið að rýna sérstaklega sérkennsluna. Við munum kalla til fjölmenns vinnufundar í lok maí þar sem fjalla verður fyrirkomulag sérkennslu í leik- og grunnskólum og leita að leiða til úrbóta. Þetta afar mikilvægt svið, auðvitað þetta þjónusta sem að við viljum standa vel að. Þetta þjónusta við viðkvæmasta hluta barnahópsins að mörgu leyti. Stuðningurinn þarna nauðsynlegur en við viljum vera vissum að við séum að verja fjármununum með skynsamlegum hætti og að það skili sér í framförum hjá viðkomandi börnum og helst að sérkennslan hjálpi sem flestum að yfirvinna sinn vanda svo fremur sem að hann innan þeirra marka að það sé raunhæft. Nú þriðja stærsta fráviki í ársreikningi sviðsins 74 milljónir króna að mörgu leyti tæknilegs eðlis, felur í sér útgjöld umfram áætlun vegna breytinga á útgreiðslu fyrirkomulagi á framlögum til sjálfstætt starfandi grunnskóla. Þar það að ræða að greiðslum dreift frá með síðasta ári á 9 mánuði en ekki 12. Það leiðir til einskiptis kostnaðar sem þessu nemur sem að ekki kemur til á yfirstandandi ári eða síðar. Þá eru vísitölubbreytingar sem skýra 42 milljónir af frávikinu sem koma fram í hærri innrilegu húsnæðis og restingu. Loks vil ég gera athugasemd við þá frávikagreiningu sem að kemur fram í greinargerð með ársreikningum. Það sem segir í samantekt að frávik sé helst að finna í áhalda og tækjakaupum að upphæð 267 milljónir króna. Því ég til að svara að framlög til þessara liða eru ekki sérstaklega sundurliðuð í fjárhagsáætlun, heldur eru hluti af óskiptum lið upp á 760 milljónir sem stjórnendum stofnana, skóla, leikskóla og frístundamiðstöðva ætlað að skipta á einstaka kostnaðarliði. Þarna því reynd mismunandi framsetningu á áætlun og síðan ársreikningi að ræða sem að auðvitað væri æskilegt að samræma. Nú, eins og ég nefndi í byrjun, þá langstærsti liðurinn í þessu fráviki. Hann skýrist á áhrifum kjarasamninga síðasta árs sem voru kostnaðarsamir, sannarlega, en nauðsynleg fjárfesting í mannauði starfsfólks sem hann leggur hart að sér við að sinna einhverju mikilvægustu stoð almannaþjónustunnar. Mikill kostnaðarauki sérkennslu á leikskólum hins vegar sérstakt viðfangsefni sem við þurfum sannarlega að taka á og höfum þegar sett í farveg að það verði gert. Nú, þetta eru meginatriðin í því sem ég vildi hér draga fram, en í lokin vil ég rétt hnykkja á nokkrum atriðum varðandi þá stefnu sem við erum að fylgja í nýjum meirihluta í skólamálum í borginni, helstu áhersluatriði sem að kristallast í 5 umbótaþáttum sem við höfum skilgreint sem okkar forgangssviðum. Þeir eru áhersla á læsi, á nemendamiðað skólastarf, aukið vægi verktækni og lífsgreina, fjölmenning og loks gæði og fagmennska. Eins og við vitum þá rekstur leikskóla, grunnskóla og frístundamiðstöð í borginni einhver mikilvægasta og afdrifaríkasta grunnþjónusta í borginni. Þar hægt að ráða miklu framtíð barnanna okkar, virkja áhuga, sköpunargleði og framtak sem að getur skapa grundvöllin að lífsgæðum þessara einstaklinga í framtíðinni. En við þurfum að halda vel á spöðunum að tryggja að fjárfestingin í þessu menntakerfi borgarinnar sé raunverulega að skila árangri, skili skýrum framförum hjá börnum og ungmennum sem við erum að þjónusta og verið sé að beita aðferðum sem sýndu verið fram á með rannsóknum að skili árangri og bæti þessa frammistöðu. Þess vegna leggjum við mikla áherslu á að efla málþroska leikskólabarna, lestrarfærni og lesskilning í grunnskólum og erum að leggja lokahönd á innleiðingu nýrrar stefnu í lestrarmálum sem að fari í framkvæmd strax á komandi skólaári. Það grunnurinn sem við viljum tryggja að sé traustur
því á honum byggir allt frekar en á. Þar fyrir utan mikilvægt að auka svigrúmið og sjálfsákvörðunar rétt barna og ungmenna í skólunum, auka það sem við höfum kallað nemendamiðun. Þetta í raun og veru lýðræðisverkefni, valdefling nemenda þar sem hver og einn hefur meira það að segja hvað hann lærir og hvernig. Og þarna liggur kannski eitt mikilvægasta langtímaverkefnið sem við erum að vinna eftir í þessu málaflokki. Ein praktísk útfærsla þessari stefnu að auka framboð á verktækni og listnámi í skólum borgarinnar. En það eins og við vitum, hlið námsins sem hefur of oft lent utangarðs í okkar menntakerfi á kostnað eða í samanburði við bóknámið. Eitt stærsta viðfangsefni komandi ára verður síðan að bæta þjónustu við börn af erlendum uppruna, auka íslenskukennslu þeirra en rækta samhliða móðurmál þeirra með raunhæfum aðgerðum eins og við ræddum nýlega á borgarstjórnarfundi. Og hér erum við að fá upplýsingar úr samantektum og athugunum sem ættu að vera okkur mikið umhugsunarmál, sem að gefa til kynna að það sé verulega stór hluti þeirra barna sem eru í okkar skólum í dag, sem fara á mis við þá kennslu sem þar fyrir fram, og við erum í raun og veru að gengisfella þeirra menntun með því að grípa ekki til kröftugra aðgerða. Og síðast en ekki síst þurfum við síðan að efla og styðja enn frekar fagmennsku í skólum borgarinnar, fjölga leikskólakennurum, þess vegna höfum við innleitt á þessu ári námsleyfi á leikskólum, auka stuðning og handleiðslu við kennara til að mæta fjölbreyttum þörfum nemendahópsins. Öll þessi verkefni verða í forgrunni á komandi misserum á sama tíma og við leitum leiða til þess að spara, nýta fjármuni betur og forgangsraða markvissar verkefnum. Þá borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og þá næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, ég ætla að viðurkenna það að ég hafði aldrei áður lesið ársreikning borgarinnar. Áhugasvið mitt lá ekki alveg þar og ég hafði ekki hugmynd að það væri svokallað samstæðu uppgjör og að þessu væri skipt í A- og B-hluta og síðan þessu fyrirkomulagi hvernig A-hlutin í rauninni skipt núna í þrennt en var áður bara aðalsjóðurinn og eignasjóðurinn og búið að bæta við bílastæðasjóði. Ég ákvað þegar ég fór að lesa ársreikning borgarinnar að ég hugsaði ég ætla að lesa þetta sem borgarbúi. Ég ætla ekki að lesa ársreikningin sem borgarfulltrúi eða fulltrúi minnihlutans, heldur ætla ég að lesa ársreikningin sem borgarbúi og hvað mér fyndist hann, skoða tölulegu staðreyndir og síðan ábendingar fjármálaskrifstofu. Og ég verð að segja eins og að mér brá. Ég ætla ekkert að gagnrýna það að þetta svokallaða samstæðu uppgjör sé, en það auðvitað bara staðreynd að niðurstaða A-hlutans ekki góð. Annað á við niðurstöðu B-hlutans, en þegar búið að leggja þetta allt saman þá lítur þetta nokkuð vel út, en við verðum að horfa á A-hlutan. Ef við byrjum aðeins að horfa á B-hlutan, að þá í rauninni aðallega þar sem að hlutirnir líta svo vel út, að það eru annars vegar félagsbústaðir og Orkuveitan, en félagsbústaðir að það eru matsbreytingar á fjárfestingaeignum 4,5 milljarðar hækkun sem rekja má til hækkunar á gangverði fasteigna félagsins. Rekstrarniðurstaða Orkuveitunnar jákvæð tæpa 9 milljarða borið saman við hagnað ársins og undan, þannig að þetta tvennt í rauninni aðallega að skýra
þessa jákvæðu niðurstöðu samstæðunar. En það sem við verðum auðvitað að horfa á, það A-hlutinn. Og þegar að búið að plúsa þetta allt saman og við fáum út að A-hlutinn, rekstrarniðurstaðan í A-hlutanum sé neikvæð rúma 2,8 milljarða, að þá verðum við að horfa til þeirra staðreyndar að rekstrarniðurstaða aðalsjóðs neikvæð rúma 7 milljarða. Rekstrarniðurstaða eignasjóðs jákvæð rúma 4 milljarða og síðan þarna 188 milljónir hjá bílastæðasjóði, að þetta í rauninni gerir rekstrarniðurstöðu A-hlutans neikvæða rúma 2,8 milljarða. En hvað þýðir það að það sé verið að nota eignasjóð með þessum hætti? Það þýðir í rauninni það er að segja að nota hann til þess að lagfæra tapið á aðalsjóðnum. Það þýðir það að eignasjóðurinn getur ekki sinnt því viðhaldi sem honum ber að sinna á eignum borgarinnar. Og við þekkjum það öll hvernig gatnakerfið og þar hefur verið sparað til tjóns í mörg ár og það núna verið að spara til tjóns í mörgum af þeim fasteignum sem að borgin á. Það alveg sama hvort að við erum í minnihluta eða meirihluta, við þurfum að horfa á tölulega staðreyndir í ársreikningnum og við þurfum að horfa á ábendingar fjármálaskrifstofu. Við vitum það öll að skatttekjur hafa aukist. Við vitum það líka öll að útsvarsprósentan í hámarki og við vitum það líka öll að launagreiðslur borgarinnar hafa aukist og rekstrarkostnaður borgarinnar hefur aukist. Þetta eru staðreyndir. Það þarf ekki að deila þetta. Þannig að núna, í stað þess að vera hér að tala sem fulltrúi minnihlutans með einhverja orðræðu og allt sem ömurlegt sem meirihlutinn gerir, ætla ég eingöngu að horfa á það sem fram kemur í ársreikningnum og ábendingu fjármálaskrifstofu. Það eru ekki túlkunaratriði. Þar kemur fram varðandi samstæðuna að skatttekjur yfir áætlun, aðrar tekjur undir áætlun, launakostnaður fram úr áætlun og í A-hlutanum launakostnaður 1 milljarði yfir fjárheimildum. Og lántaka nokkur hærri en áætlun gerir ráð fyrir en tekin voru ný lán fyrir 9,2 milljarða en áætlaðar lántökur námu 3,2 milljörðum. Fjárfestingar voru minni en áætlun gerði ráð fyrir og handbært lægri en áætlun gerði ráð fyrir. Þetta eru tölulega staðreyndir. Þetta ekki túlkun. Það kemur fram varðandi A-hlutann að rekstrarniðurstaðan neikvæð 2,8 milljarða en áætlunin gerði ráð fyrir jákvæðri rekstrarniðurstöðu 0,5 milljarð. Rekstrarniðurstaða A-hlutans var því rúmum 3,3 milljörðum óhagstæðri en áætlunin gerði ráð fyrir. Rekstrarniðurstaða A-hluta hefur versnað talsvert milli ára. Laun og rekstrarkostnaður var 123% í hlutfalli af skatttekjum. Niðurstaða fyrir fjármagnsliði versnar 3,6 milljarða ef gjaldfærsla lífeyrisskuldbindinga frátalin. Í skýrslu í ábendingu frá fjármálaskrifstofu sem fram kemur í skýrslunni segir að það sé mikilvægt að bregðast við þessum aðstæðum og það verðum við að gera. Þá kemur fram ábending frá fjármálaskrifstofu að veltufé frá rekstri var 5% sem hlutfall af tekjum og lækkar á milli ára vegna versnandi afkomu. Æskilegt hlutfall veltufjár frá rekstri sé hærra vegna skuldastöðu eða sem næst 9% sem hlutfall af tekjum. Og við höfum ítrekað heyrt borgarfulltrúa Halldór Halldórsson tala þetta atriði og það þarf að taka á þessu. Það tekið fram að þá tekið fram í ábendingu frá fjármálaskrifstofu að endurskoðunar starfsmat hjá Reykjavíkurborg sem tók til tæplega 6.000 starfsmanna að endanlegt mat liggur enn ekki fyrir kostnaðaráhrif endurmatsins
en ljóst að það hleypir á mörg hundruð milljónum sem fallið hafa til gjalda á árinu 2014. Ekki voru veittar sérstakar fjárheimildir til fagsviða á árinu 2014 vegna þessara endurskoðunar. Það athyglisvert þegar maður skoðar í ábendingu fjármálaskrifstofu að þá kemur fram að skóla- og frístundasvið að kostnaður við langtímaveikindi hjá grunnskólum nam samtals 222 milljónum eða 32 milljónum yfir fjárheimildir, þrátt fyrir að sviðið hafi fengið 59 milljón króna auka fjárveitingu fyrir árið 2014. Og það kemur fram í ábendingunni, sviðið hefur ekki heimild til að veita meiri fé úr miðlægum pottum sviðsins sem fjárheimildum nemur. Og þá kemur líka fram að vegna hátt veikindahlutfalls starfsmanna velferðarsvið sé mikilvægt að greina þessi frávik sem snúa veikindum starfsmanna en launakostnaður sviðsins var 6% yfir fjárheimildum. Það liggur alveg ljóst fyrir að það ekki hægt að auka álögur á borgarbúa. Það þarf að hagræða í rekstri. Útsvarsprósentan í hámarki. Það verður að forgangsraða fjármunum. Það ekki hægt að gera allt fyrir alla. Það þarf að hagræða og eflaust þarf að taka erfiðar ákvarðanir og fresta einhverju sem allir vilja að sé gert strax. Það komið að borginni að leysa þessi mál. Það búið að reyna að velta þessu yfir á borgarbúa en ársreikningurinn sýnir og ábendingar frá fjármálaskrifstofu, það erum við öll sem þurfum að laga þessa hluti. Þetta staðreynd. Það líka staðreynd að B-hlutin lítur vel út, en A-hlutin lítur skelfilega illa út og það vitum við. Aðalsjóður stendur ekki undir sér. Eignasjóður, að þar ekki hægt að nota peningana til þess að sinna viðhaldi. Og hvaða afleiðingar mun það hafi í för með sér? Nákvæmlega það sömu og hefur komið í ljós á gatnakerfi borgarinnar. Við höfum ekki efni á því að gera ekki neitt. Við erum að eyða efni fram, við söfnum skuldum og við sinnum ekki viðhaldi. Mér langar aðeins til þess að ræða ábendingar fjármálaskrifstofu varðandi félagsbústaði. Og þar kemur fram að meginhluti hagnaðar félagsbústaða vegna matsbreytinga á fjárfestingaeignum eins og ég sagði hér áðan. Og skýrist af hækkun íbúðaverðs í fjölbýli á höfuðborgarsvæði. Það kemur líka fram að hærra íbúðaverð og samþykkt borgarstjórnar að auka framboð félagsins á félagslegum leiguíbúðum allt að 500 íbúðir á næstu 5 árum. Það muni kalla á hærra leiguverð til notenda félagsins að öðru óbreyttu. Mér langar í tilefni að því sem fram fór hérna borgarstjórnarfundi 2. desember síðastliðinn að vísa hér í ábendingu fjármálaskrifstofu varðandi þá samþykkt sem gerð var þá. Að þar segir neðarlega á blaðsíðu 50 í ábendingu fjármálaskrifstofu með leyfi forseta: Forsendur fjármögnunar og stórauknu framboði á félagslegum leiguíbúðum í Reykjavík gerðu ráð fyrir stofnfjárframlögum frá ríkinu í stað svokallaðra félagslega leiguíbúðalána ásamt stofnframlögum frá eigendum og fjármögnun á almennum markaðskjörum. Engar ákvarðanir hafa verið kynntar frá velferðarráðuneytinu á undanförnum mánuðum og því óvissa til staðar fjármögnunarfyrirkomulag áform þar að lútandi. Tilvitnun lýkur. En það gert ráð fyrir þessu í fjárhagsáætlun fyrir árið 2015. En þetta í ábendingar hérna í þessari skýrslu. Að því tilefni langar mig til þess aðeins að minnast á umræðuna sem við áttum hér í borgarstjórn 2. desember. Það sem var lögð fram tillagan að fjölga félagslegum leiguíbúðum borgarinnar 500 á næstu 5 árum, þar sem við í Framsókn og flugvallarvinum sátum hjá við afgreiðslu málsins. Og við bentum á það í bókun okkar að við værum að sjálfsögðu við myndum fagna uppbyggingu félagslegu leiguhúsnæðis og við styrktum þá tillögu sem slíka. En vegna aðferðafræðinnar
sem framkom í greinargerð með þessari tillögu, þá gætum við ekki samþykkt tillöguna eins og hún væri og sátum því hjá með eftirfarandi rökstuðningi með leyfi forseta. Ótækt að Reykjavíkurborg byggi tillögu sína kaup á 500 félagslegum leiguíbúðum næstu 5 árin að þeirri forsendu að Reykjavíkurborg leggi til 10% eigið fé í kaupin og ríkið leggi til 20% eigið fé í kaupin í samræmi við hugmyndir framtíðarskipan húsnæðismála. Verður að gera þær kröfu til stjórnvalds að það fari eftir gildandi lögum og reglum í verkefnum og áætlanagerð sinni eins og lög og faglegt verklag og 2. grein siðareglna kjörinna fulltrúa Reykjavíkurborg að gera ráð fyrir. Getur Reykjavíkurborg ekki ákveðið hvernig fjárlög verða næstu 5 árin og byggt stefnu sína á því. Því er stefna miðuð við framangreint ómögulegi framkvæmd fyrir en tilkoma aðgerðir ríkisvaldsins við að uppfylla tillögu þessa. Við gerum þær kröfur að við áætlanagerð og tillögur sé farið að gildandi lögum og reglum við yfirlýsingar og stefnumörkun Reykjavíkurborgar. Tilvitnun lýkur. Þetta nákvæmlega það sem að bent á hérna í ábendingu fjármálaskrifstofu. Þarna verið að samþykkja tillögu fjárhagsáætlun og hluti algjörlega út í loftið. Meiri hlutin verður að sýna ábyrgð. Að vera ekki eins og í þessu tilviki að samþykkja tillögur sem ekki hægt að samþykkja af því það veltur á einhverju öðru og hugsanlega ykkur í framtíðina það geti gengið eftir. En ég ætla ekki að dvelja við það. Það sem skiptir meginmáli núna það að það verður að snúa við þessu tapi sem á aðalsjóði borgarinnar. Og það það sem þarf að gera. Og við þurfum öll að leggjast á eitt til þess að það sé hægt. Og það verður að vera vilji til þess hjá meirihluta borgarstjórnar. Ég fagna tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins rekstrarhagræðingu og lækkun útsvars. Ég átta mig nú ekki alveg á því hvenær verður hægt að lækka útsvarið miðað við hvernig rekstrarniðurstaðan í A-hlutanum. En það þarf að útbúa plan, það þarf að snúa þessu við. Það var borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir láki máli sínu og það var borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, borgarfulltrúar. Ég ætla eiginlega að nýta tímann sem ég dvel hérna upp í pontu til þess að fara á þann stað þar sem borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir fór á og borgarfulltrúi Björk Vilhelmsdóttir líka reyndar og rifja upp það sem algjörlega þarft. Og ég tek það fram að mér finnst fáránlegt að vera þrátt þetta mál. Mér finnst það í raun og veru fáránlegt. En það sem ítrekað finnum að það að borgarfulltrúar meirihlutans að reyna að klína því á Sjálfstæðisflokkinn að bera ábyrgð á skuldasöfnum Orkuveitunar, þá ekki hægt að sitja undir því þegjandi og hljóðalaust. Það ekki hægt. Það var nefnilega þannig að R-listinn stjórnaði Orkuveitunni og bruðlaði með fé þar. Og við skulum bara rifja það eins upp, svo ég fari bara í gegnum það. Til dæmis bara gamni, til þess að rifja upp hvernig unni var með það. Þegar Orkuveitan stofnuð, þá ákveður R-listinn að taka sér myndugt fé út úr fyrirtækinu til þess að fegra stöðu borgarsjóðs og gerði það ítrekað síðar. Það er gaman líka að rifja það upp að R-listinn keyrði á slókanið sem hét orkurík athafnastefna, orkurík hitt og þetta, vegna þess að þar var talið og þau töldu, og sum þeirra eru hér enn, að skuldir Orkuveitunar myndu bara hreinlega bjarga borgarsjóði, svolítið eins og manni líður núna þegar maður sér það er engin einhvern veginn metnaður lagður í það að rétta við stöðu A-hlutans. Svo ég fari bara aðeins í gegnum það líka, þá var mjög mikið tekist á sínum tíma hverju Orkuveitan ætti að sinna.
Og þar var það mat Sjálfstæðisflokksins að Orkuveitan ætti að einblína á grunnþjónustuna, ætti að halda sig við kjarnastarfsemina, ætti að halda sig við veiturnar, kalt vatn, rafmagn og heitt vatn, en R-listinn ákvað hins vegar að fara út í fjarskiptaævintýri, fara út í fiskeldi, búa til hörverksmiðju, fara í sumarbústaðabyggð og margt annað. Þannig að þetta bara þarft að rifja það upp þó að fólk sé orðið 33 ára eða eldra. Það bara greinilega þannig. Auðvitað á Sjálfstæðisflokkurinn þátt í því þegar hann kemur inn í meirihlutann í borgarstjórn á sínum tíma, þau 2 ár sem hann satt, að hafa þá ekki lagt fastar í og farið fastar í það að stöðva það arðgreiðslurnar færu inn í borgarsjóð. Það gerði hins vegar 100 daga meirihlutin ekki heldur. Og við sitjum uppi með það að hrunið gerði þessar skuldir sem R-listinn taldi vera eftirsóttustu skuldirnar á markaðnum vegna þess að þær áttu svo sannarlega að bjarga borgarsjóði þá. En því miður var sagan önnur. Og auðvitað, leiðilegt mál og maður heyrir hérna hvísla og nú byrjað á þessu, en við endum einhvern veginn alltaf á þessu í ársreikningaumræðunni og bara umræðan var bara svo fáránleg að ég verð að fara þangað aftur. Það er búið að reyna að gera þetta upp. Það er búið að gefa út skýrslu OR og hvað var til þess að svo fór sem fór. Og það auðvitað hægt að rifja bara hana endalaust upp og benda fólki á að það er búið að fara í gegnum þetta allt saman. Og það er engan veginn hægt að klessa því á Sjálfstæðisflokkinn að hann beri ábyrgð á þessum skuldum eða hvernig fór. Það er bara ekki hægt. Og ég bara fer fram á að borgarfulltrúar biðjist bara afsökunar á þeim ummælum sínum. Þá borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúar. Svo fyrstur tekur þá til máls borgarfulltrúi Björk Vilhelmsdóttir. Forseti og ágætu borgarfulltrúar, það kom ekki fram í mínu máli að skuldasöfnun Orkuveitunar væri á ábyrgð Sjálfstæðisflokksins. Ég var að svara því að sem borgarfulltrúi Kjartan Magnússon taldi vera sannindi að rekstrar vanda fjárhagsvanda Orkuveitunar, það hefur verið byrjað að lagfæra hann árið 2006. Og ég bara sagði það í örfáum tölum hvað fjölgaði enn starfsfólki alveg á árunum frá 2006, 2007 og 2008. En skuldasöfnun Orkuveitunar er að sjálfsögðu á ábyrgð þeirra stjórnvalda sem hafði ríkt á undan þar síðasta kjörtímabili, R-listanum, þar sem að ég sat líka. Þannig að það eru margir sem að eiga sök á því. En þetta var gert í þeirri trú að þetta væru góðar framkvæmdir eða góðar fjárfestingar og góð lán, en svo reyndist ekki vera og þess vegna höfum við þurft að taka erfiðar en mikilvægar ákvarðanir sem að hafa þó staðist og við skulum fagna því. Þessi ársreikningur sýnir það hvað fjárhagsstaða Orkuveitunar hefur batnað gríðarlega á þeim frá árinu 2010. Þar sem að skuldir hafa lækkað langt umfram áætlanir, sala eigna hefur staðist, rekstrargjöld hafa verið umfram áætlanir, eða sem sagt niðurgreiðsla, niðurskurður rekstrarútgjalda hefur verið umfram áætlanir og svo framvegis. Þannig að það hefur orðið eitthvað misskilningur, ég vildi bara svara því. Það var borgarfulltrúi Björk Vilhelmsdóttir, lokið við það að veita andsvar.
Þá hefur borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir óskað eftir að veita andsvarinu búið minn sín andsvör. Má ég bjóða þér að gera stutta athugasemd? Gjörðu svo vel. Þú varst að óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúa Áslaugar Friðriksdóttur. Það er merkið sem þú gafst mér. Gjörðu svo vel. Allavega, ágætu borgarfulltrúa, forseti. Ég held að borgarfulltrúa Áslaugar Friðriksdóttir ætti bara að biðja mig afsökunar að ekki hlusta á mínar athugasemdir áðan. Ég var alls ekki að reyna að klína skuldasöfnun Orkuveitu Reykjavíkur á Sjálfstæðisflokkinn og ég held að bara allir flokkar hafa lagst á árarnar við að fokka upp Orkuveitunum sínum tíma. Ég skoði þetta alveg og það kusu allir flokkar með öllum lántökunum alltaf, sama hver var í meirihluta. Það er ótrúlegt að þessi borgarstjórn hafi staðið sig svona, fyrir borgarstjórn hafi staðið svona vel í að klúðra Orkuveitunni, en það er annað mál. Það var áður en ég kom til. Ég var að gagnrýna þá ákvörðun meirihluta Sjálfstæðisflokks að greiða sér arð árið 2010 þegar það var fullkomlega ljóst að Orkuveitan átti enga peninga. Það var svo ljóst að það þurfti að vera lántöku til að fjármagna arðgreiðsluna. Það var það sem ég var að gagnrýna. Og næstum sumi borgarfulltrúar sitja hér, mæta með einhver súlurrit til að sýna hvað A-hlutur hafi komið vel út á þeim tíma með arðgreiðslunar inni. Síðasti meirihluti sem tóku 2010 byrjaði að loka 2 milljarða gati, gerði það vel, nú er halli á A-sjóði, það er glatað, hann verður réttur af og núverandi aðstöðum verður mætt með aðhaldi. Það er borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Lokið við það að gera stutta athugasemd. Má bjóða borgarfulltrúum að koma á mælendaskrá? Ég vil ekki gera stutta athugasemd vegna þess að andsvarið var tilvitnun í mína ræðu. Borgarfulltrúi Björk Vilhelmsdóttir gerir andsvar við ræðu borgarfulltrúans Áslaugar Friðriksdóttir. Má ekki bæta á mælendaskrá bara? Þú mátt gera stutta athugasemd, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Þetta er að mörgu leyti bara góð umræða sem á sér stað Orkuveituna hér. Mér finnst í rauninni borgarfulltrúar Samfylkingarinnar sem hér hafa talað þetta rauninni fjalla mun betur þetta en þeir gerðu bara fyrir nokkrum árum eins og það sem Björk Vilhelmsdóttir borgarfulltrúi, það sem hún vitnaði í mína ræðu og gerði þannig efni í sínu andsvari að menn hefðu haldið talið að Orkuveitan var að taka góð lán sem svo reyndist ekki vera og reyndar þá vörðuðu við sjálfstæðismenn við ýmsum af þessum lánum, við hins vegar tókum þátt í því eins og held ég allir flokkar á sínu tíma að taka lán vegna Hellisheiðar virkjunar en ég held að sé ágætt þessi konsensus sem er að ná hér að það tók allir flokkar þátt í þessu, umræðan hefur hingað til meira verið á þann veginn að sumir beri meiri ábyrgð en aðrir og svo vil ég segja það að það er hægt að taka undir það með ýmsum hætti að það hefur gengið vel að sigla Orkuveitin út úr þessum ólgusjó á undanförnum árum. Vil þó benda á að sala eigna hefur ekki staðist að því leyti að það er mjög umdelilegt með hvaða hætti Orkuveituhúsið var selt og síðan leigt aftur. Takk forseti. Það var borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið að veita stutta athugasemd, þá telst andsvörum og athugasemdum lokið. Þá er borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir næst á mælendaskrá. Óskar hún eftir að falla frá því? Nei. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég skal hafa þetta örstutt, ég er búin að tala svo mikið í dag. Það er halli á A-sjóði, það er glatað, því verður mætt með aðhaldi, við þurfum að rétta það af. Ég ætla bara aðeins að fá að tala Faxaflóahafnir, það er engin halli þar. Afkoma ársins var bara betri en fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir og tekjurnar voru 221 milljón umfram áætlun og rekstrargjöld undir áætlun. Fjármagnsliðir voru líka undir áætlun og þróun verðlag hagstæðar en oftast áður. Hagnaður ársins var meiri en áætlað var og var 57 milljónum hærri en árið 2013. Rekstrartekjur Faxaflóahafna árið 2014 voru rétt liðri að 3 milljarðar króna sem er 7,2% hækkun tekna milli áranna 2013-2014. Sem sagt, það er allt í blússandi góðum gír í höfnunum og ég bara skila góðri kveðju frá höfnunum. Takk.
Það er borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir og þá er borgarstjóri síðastur á mælendaskrá. Ágæti forseti, kæra borgarstjórn, til þess að botna umræðuna þá held ég að sé nú býsna margt sem að borgarfulltrúar eiga sameiginlegt í greiningu sínu á þessu. Styrkurinn liggur í samstæðinu og B-hlutanum. Það eru viðfangsefni í A-hlutanum sem að hluta til er að skýra með tilfallandi sveiflum eða kostnaði eins og lífeyrisskuldbindingum, en líka hlutum eins og þróun í sérkennslu sem hér var nefnd, í krónískum halla á málaflokki fatlaðs fólks þar sem að ríkið þarf að skila inn milljarði miðað við greiningar fjármálaskrifstofu. Það er krónískur halli líka á hjúkrunarheimilum sem við erum að reka fyrir ríkið og á þessu þurfa að taka á þess að beita almennu aðhaldi til þess að rétta A-hlutan af. Það er svo umhugsunarefni að umræður fjármál fara út í kannski tvennt, annars vegar eins og eðlilegt er kannski út í umræður skatta líka. En það er býsna mikil sveifla á 2 vikum að fara úr umræðu viðfangsefnin og held ég grafalvarlega stöðu eða sjokkerandi stöðu eins og það var nefnt af Sjálfstæðisflokknum fyrir 2 vikum í tillögu að skattalækkun hér við síðari umræðu. Ég fæ þetta ekki alveg til að passa saman að það sé grafalvarleg staða í fjármálunum þannig að þurfa að taka gríðarlega til hendi en jafnframt færa á að lækka skatta áður en að aðgerðirnar liggja fyrir. En þetta er væntanlega eitthvað sem við finnum út úr í sameiningu og heyrum betri rök fyrir í aðdraganda gerðar næstu fjárhagsáætlunar og við leggjum til að tillögum aðhaldshóp og skattalækkanir verði vísað til borgarráðs og fái eðlilega umfjöllun í samhengi við fjárhagsáætlun. Þannig að skattar er eitt og svo er farið í að ræða orkuveituna og ég held að þurfum að skipta þeirri umræðu allavega í tvennt. Annars vegar í umræðum það hvernig skuldir orkuveitunar urðu til og það er alveg rétt sem hér er sagt að þær eiga sér mislanga sögu, suma býsna langa og elstu heimildina sem nefndar eru í þessari umræðu eru væntanlega grein sem 2 eða 3 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa vísað í og er eftir mig frá hvaða ári? Jú, 2002 þegar að Orkuveitan var með 66% eigið fé og mér fannst gífuryrðin skuldir Orkuveitunar ekki að rétt á sér. Og það var líka alveg hárrétt. Það var 2002 og mér fannst fara ágætlega yfir það að mörg þeirra verkefna sem að ráðist var í tíð Reykjavíkurlistans var algjör samstaða, einkum virkjanirnar. Gagnaveitan var umdeild en við þurftum reyndar aldrei að bjarga henni eða svo má segja. Heldur var það fyrst og fremst sá þáttur í rekstri Orkuveitunar, sá áhættu þáttur sem voru virkjanirnar og þar var samstaða. Ég verð að gera athugasemd við að mér fannst detta út úr borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni að úttektarnefndin hefði verið það sem hann kallaði samfylkingarnefnd. Þetta finnst mér mjög gróft og mikla dylgjur í garð þess fólks sem tók að sér að sitja í úttektarnefndinni sem að í öðru ræðum var nú bara eiginlega hampaði að hrósaði minnskosti var skýrsla þeirra lögð til grundvallar og þannig held ég að eigi að halda þessu því að þetta var engin samfylkingarnefnd, þetta var einvala lið sem ég man ekki betur en að öll borgarstjórn hafi verið sátt skipun á. Hins vegar finnst mér borgarfulltrúi Kjartan Magnússon vera svolítið gjarn þá að reyna að endurskrifa söguna þvert ofan í það sem stendur í úttektarskýrslunni og þvert ofan í veruleikann. Það er nefnilega alls ekki svo að Sjálfstæðisflokkurinn hafi farið að rifa seglin þegar hann tók við í borgarstjórn 2006. Þvert á móti að þá margfaldaðan áformin í næstu 3 ára áætlun fjárfestingar og svo seint sem sumarið 2008 eða öllu heldur undir hausti 2008 myndaðan beinlínis meirihluta með Óskari Bergsyni til að snúa þeirri ákvörðun að hætta við Bitruvirkjun eða setja hann á ís. Það var aðalmálið þegar meirihluti Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks var myndaður.
Það var ekki nóg að fara í Hellisheiðarvirkjun og Hverahlíðarvirkjun heldur þurfti líka að fara í Bitruvirkjun. Þetta var 2008, örfáum vikum fyrir hrun. En þetta eru söguskýringarnir á því hvernig skuldir Orkuveitunar urðu til og ég held að það sé bara heiðarlegt og rétt að segja að þar komu allir flokkar að máli og það var samstaða flest. Hin umræðan Orkuveituna snýr að því hvort að Sjálfstæðisflokkurinn sem þá var í meirihluta eftir hrun horfðist í augu við veruleikann, hvort að hann horfðist í augu við það að það gekk ekki lengur að taka arð, hvort hann horfðist í augu við þann veruleika að það varð að segja borgarbúum þau vondu skilaboð að nú þurfum við að hækka hér gjaldskrár, hætta við framkvæmdir, fresta viðhald og svo framvegis. Það var þetta sem að Sjálfstæðisflokkurinn fékkst ekki til að gera í aðdraganda kosninganna og í rauninu alveg frá hruni fram að kosningunum 2010. Svo seint sem í vikunni eftir kosningar, þegar það var verið að mynda nýjan meirihluta í borgarstjórn, sagði þáverandi oddviti Sjálfstæðisflokksins og borgarstjóri að þyrfti ekki að hækka gjaldskrá Orkuveitunnar. Og Sjálfstæðisflokkurinn tók ekki þátt í aðgerðunum, studdi þær ekki, sem réttu síðan við Orkuveitunum og við erum öll búin að vera að hrósa hér í dag. Þannig að þetta er tvennt, annars er þetta umræðan hvernig skuldnar urðu til og sjálfsagt að taka hana, en svo það umræðan það hvort að Sjálfstæðisflokkurinn horfðist í augu við hvað þurfti að gera. Og það gerði hann ekki því miður. Og hann verður bara að gera það upp einn daginn þegar hann er tilbúin til þess. En þessu svolítið blanda saman í umræðinni. Og það er kannski bara allt í lagi. Það er ekkert óeðlilegt að við ræðum Orkuveituna þegar við erum að ræða ársreikning Reykjavíkurborgar því að Orkuveitan er svo ofboðslega stór partur af þessu. En ég held að sé samt praktískara að við höldum okkur við ársreikningin eins og hann er. Það eru næg verkefni þar. Þó að sagnfræði sé auðvitað mjög áhugaverð grein líka. Að öðru leyti þá held ég að það fari vel á því að þakka þeim fjölmörgu sem hafa komið að gerð ársreikningsins. Þetta er í fyrsta skipti sem að sömu endurskoðendur eru með alla samstæðan og ég held að það sé bæði vinnusparandi og gott til framtíðar. Ég vil þakka fjármálaskrifstofuna alveg sérstaklega fyrir mjög mikla og yfirgripsmikla vinnu í uppgjörunum og ársreikningnum. Og við erum auðvitað að halda áfram umbótastarfið þegar það kemur að fjármálunum. Við höfum nýlega kynnt í borgarráði til drög að fjármálastefnu og áhættu. Málin eru líka til umfjöllunar og þannig erum við að vinna þetta áfram í gegnum uppgjörinn, sérstaklega ársfjórðungsuppgjörinn, í gegnum skipulega vinnu við gerð fjárhagsáætlunar, vonumst til þess að úthluta römmum núna 10. júní. Að vinna okkur í haginn fyrir framtíðina, reyna að horfa lengra fram í tíman með 5 ára áætlunum en ekki bara 3 eins og áður og með hverju árinu held ég að við séum að ná betur og betur utan verkefnið. En ég þakka fyrir mestuleyti málefnalega og góða umræðu ársreikninginn og hlakka til framhaldsins. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og þá hefur borgarfulltrúi Halldór Halldórsson óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarstjóra. Forseti, góða borgarfulltrúar, það sem að ég vil veita andsvar við í ræðu borgarstjóra er það þegar að hann sagði að við værum að leggja til eftir að hafa sagt hér fyrir hálfum mánuði að það veri mjög alvarleg staða. Og við sjáum það líka núna að það veri alvarleg staða í rekstrinum. Borgarstjóri sagði að við værum að leggja til að fara í útsvarslækkun áður en að aðhaldi í rekstri væri gætt. En það snýst okkar til að ekki Hún snýst einmitt það að taka aðhaldsaðgerðirnar, ná tökum á rekstrinum, því fyrir er ekki hægt að lækka útsvar. Hún semst að skapa aðstæður til þess að það veri hægt. Þetta er alveg klárt í tillögunni og er í þeirri röð. Útsvarið kemur eftir að rekstrarhagræðingu hefur verið náð. Þá er borgarfulltrúi Halldór Halldórsson lokið við það að veita andsvar. Og þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon óskað eftir því að komast á mælendaskrá og gjörðu svo vel.
Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég að mörgu leyti sammála Degi B. Eggertssyni borgarstjóra með það að það megi skipta umræðinni vanda orkuveitunnar í 2 ef ekki fleiri þætti. Það má en auðvitað hanga þessir þættir auðvitað allir saman vegna þess að fyrirtæki nú þrátt fyrir allt ekki svo gamalt 15 ára og var sameinað úr nokkrum fyrirtækjum borgarinnar sem flestu hefðu verið mjög vel rekin langt skeið og hafi verið í seinni tíðir að keppikefli að skuldsetja þau ekki. En síðan eftir að fyrirtækin eru stofnuð þá hefst skuldsetningin og þegar við fjöllum sögu fyrirtækisins þá verður að horfa til upphafsins vegna þess að skuldsetningin hefst skömmu eftir að Orkuveitan er stofnuð. Þegar sagan verður skrifuð sem verður vonandi ekkert með gert þá verður þetta að horfa til hvernig þetta varð allt saman til. Það barst einhver grein hér í tal sem var skrifuð árið 2002 held ég. Þetta borgarstjóri var bent á það er alveg rétt hjá honum, hann skrifaði greinina og hún birtist árið 2002. Og eins og hann segir þá var Orkuveita með 66% eigið fé og það í sjálfu sig alveg rétt. En þá verðum við líka að horfa til þess að árið 2002 þá var verið að undirbúa Hellisheiðarvirkjun sem hefur náttúrulega bara mesta framkvæmd, einstaka framkvæmd sem borgin hefur staðið í þótt framkvæmdin sé vissulega skipt í nokkra áfanga og þá var það gagnrýnt og svo umræða reynda kom annars staðar frá heldur en kannski beinlega svo borgarstjórn. Það var gagnrýnt að þessar framkvæmdir væri mjög stórkarlalegar, þetta væri mikil framkvæmd, það væri verið að taka ákveðin áhættu með þeim, þetta er allt saman mjög dýrt, gæti verið einhver áhætta varðandi forðabúrið undir Hellisheiði og svoleiðis, en þessi umræða náði bara mjög takmörkuðu leyti inn í sjálfa borgarstjórnina, hún kom freka frá fólki bara utan á bæi, svo má segja. En Orkuveitan vann samt þegar þessi grein er skrifuð 2002, þá vann Orkuveitan að því hörðum höndum að því að undirbúa hinnar miklu virkjanaframkvæmdir á Hellisheiði og þetta sést vel í áskýrslum fyrirtækisins og þá kemur það mjög vel fram að þessar framkvæmdir eigi eftir að verða, menn áttuðu sig alveg á því fyrirfram, að þessar framkvæmdir yrðu fyrirtækinu þungar í skauti og myndu hafi í för með sér mikla skuldsetningu fyrir fyrirtækið. Þótt að menn kannski átti ekki von á kollsteypum eins og síðar kom í ljós. En einmitt til þessar aðstæður þegar var verið að gagnrýna svona mikla virkjanaframkvæmdir þá gagnrýndu við sjálfstæðismenn að það væri verið á sama tíma að eyða peningum í gæluverkefni með fullum stuðningi allra borgarfulltrúa R-listans á þess að það verið sýnt að einhver arður fengist að þeim og aukins væri þetta bara framkvæmdir sem Orkuveitan ætti helst ekkert að vera að standa í sem voru í samkeppni við einkaaðila. Og það má alveg nefna þessi dæmi. Það voru borgarstjóri talaði hér um gagnavituna. Á þessum tíma hét þetta lína.net og það fóru miklir peningar forgörðum í fjarskiptaævintýri Orkuveitunar á þeim tíma og ég held að rauninni mest hafi tapast áður en nafni fyrirtækisins var breytt í gagnaveitu Reykjavíkur. Það má líka nefna Orkuveituhúsið. Margir borgarfulltrúar voru fengnir þegar það var byrjað á því. Það var sagt að það væri verið að selja gömlu hús orkufyrirtækina þriggja sem væru á dýrustað í borginni og ætti að nota hagnaðinn til að byggja hús á ódýru stað í borginni upp á Bæjarhálsi. Þegar upp var staðið, ég held að þá stendur húsið, ég held að húsið standi núna í 9-10 milljörðum og eru augljóslega hluti að vanda fyrirtækisins. Það var mikil áhersla lögð á að kaupa veitur og sem fæstar hafa skilað því tilbaka sem var sett í þar og svo má áfram telja, þetta var talið upp áðan. Það sem ég hef ekki alveg í höndunum en skiptir 20 milljörðum og orkuveitumenn hafa mjög mikið mynd á þegar að vandræði fyrirtækisins berist í tal. Það eru þessar miklu arðgreiðslur frá Orkuveitunni til borgarinnar. Auðvitað er margt til í því að
þessar arðgreiðslur héldu of lengi áfram og það átti að vera búið að skúfa þær niður fyrir heldur en gert var. En svona í stóru samhengi hlutana, þegar við sjáum sko þennan stóra bagga, á þess að ætla að vera réttlætt síðustu greiðslurnar, þá sáum við að það skiptir ekki miklu máli í heildar samhenginu. Hins vegar skipta arðgreiðslur Orkuveitunar til borgarinnar og í rauninni ýmsar aðrar greiðslur líka. Kaupa skuldabréfi fyrir ásins 2006 og fleira. Þetta skiptir allt gífurlega miklu máli og bara ég held að það er fróðlegt að skoða þetta allt saman í samhengi. Og við sjálfstæðismenn gagnrýndu það á sínum tíma að það ætti sér stað svona miklar arðgreiðslur sem svo skiptir milljörðum á hverju ári á sama tíma og fyrirtæki var ráðast í þessar miklu fjárfestingar. En það er þess að með virkjanaframkvæmdirnar, það koma allir flokkar að þessu með einum eða öðrum hætti en ég hygg þó þegar uppi staðið þá stendur þetta undir sér þó að arðsemin mætti vera meiri af þeim. Margt af þessu kemur í ljós í þessari frægu Orkuveitu-skýrslu og þegar ég var að kenna þessa skýrslu við Samfylkinguna, það er nú ekki til fyrsta sinn sem ég orða það, þá ég hef sagt það hér áður að það olli mér undrun að sá sem skrifaði skýrsluna, hann hafði áður gegnt trúnaðarstörfum fyrir Samfylkinguna og nei, herra borgarstjóri, það var ekki þannig að það veri valið í þessa nefnd í samráði borgarstjórnarflokkana. Það var nefnt við okkur sjálfstæðismenn og við nefndum einhver nefnd sem við gátum hugsa okkur geti sest í þessa nefnd en þeim var öllum vísað á bug, ef ég man rétt, og þetta er eitthvað sem meirihlutinn á þeim tíma vildi ráða sjálfur. Mér er sjálfsagt að hrósa nefndinni fyrir það sem hún hefur gert vel og það sem þessi nefnd sem skrifaði skýrsluna gerði mjög vel var að hún dró saman gífurlega mikinn fróðleik Orkuveituna og setti það fram að mörgu leyti mjög skýrum hætti. Hins vegar hef ég leyft mér að gagnrýna ákveðin efnistök í skýrslunni, fyrir má nú líka vera í 500 eða 600 blað sína skýrslu og meðal annars það að mér er þessi skýrsla að draga mjög fram að vandi Orkuveitunar var það miklu leyti til á síðasta kjörtímabili R-listans vegna skuldbindingar sem þá voru gerðar og rauninni menn hafa tekið undir hér í dag. En síðan þegar nefndin kallaði til sín borgarstjóra til þess að skýra málsitt og hvernig þeir hefðu komið að málefnum fyrirtækisins, að þá vildi svo til að þá voru ekki kallaði til borgarstjóra Samfylkingarinnar. Heldur bara kannski Dagur B. Eggertsson hafi verið kallaði fyrir nefndina, en ekki þeir sem voru gengdu borgarstjóraembætti fyrir Samfylkinguna á þeim tíma sem þessar skuldbindingar eru til. Og það fannst mér nokkuð sérkennilegt því að ég held að frásögn þessara borgarstjóra hefðu getað varpað ákveðnu ljósi á máli hvernig skuldbindingarnar urðu til. Hin umræðan, hvort að menn hafi horfst í augu við erfiðleikana þegar þeir dúkkuð upp á, hún er auðvitað góð og gild og þá sér maður að borgarstjóri fer í þann gír að kenna Sjálfstæðisflokknum segir að Sjálfstæðisflokkun hafi ekki horfst í augu við erfiðleikana, en það er fjarri sanni að mínu mati. Strax árið 2006 þá var farið að rifa seglin á ákveðinn hátt. Það er alveg rétt að starfsmönnum fjölgaði í fyrirtækinu 2006 og 2008 en við verðum þá líka aðtúa það að það átti sér gífurlega mikil starfsemi stað innan fyrirtækisins, til dæmis vegna virkjanaframkvæmda. Þetta var mesta náttúrulega framkvæmda tímabili í sögu fyrirtækisins og ég veit það bara að eftir að þekkjast í fyrirtækisins að menn voru alltaf að velta því fyrir sér að hve miklu leyti eigum við að kaupa þjónustu af ráðgjöfum utan úr bæ sem er að selja sig á kannski 20.000 króna per klukkutíma eða að ráða menn beinleins inn í fyrirtækið í starf og láta á vinna vinnuna innanhús fyrir miklu minna fé. Og það kannski er aldrei endanlega niðurstaða í þessu, en þetta ákveðnu leyti skýra minnst stóran hluta þeirra fjölgunar sem átti sér stað. Ég held að sé ekkert skrítið að á mesta framkvæmdatíma fyrirtækisins, í sögu fyrirtækisins, sem er þarna eftir 2006 í rauninni vegna skuldbindingar sem eru gerðar fyrir 2006, að þá fjölgi starfsmönnum eitthvað. Hins vegar er ég algjörlega sammála því að ég held að fyrirtæki hafi að mörgu leyti verið of mannað og menn hefðu mátt huga betur af starfsmannahaldi og geta á nefnt að árið 2008 þá undir þegar
árið 2008 þá var sett á ráningabann í fyrirtækinu sem svo er kallað. Það sett á óformlegt ráningabann fyrst, þar sem menn leitast við að ráða ekki nema sé algjörlega þörf á okkur eða nema hætti sérmenntaðan maður og verða að ráða sérmenntaðan mann í staðinn. Haustið 2008 verður þetta ráningabann svo eiginlega formlegt. Það þarf að fara fyrir æðstu stjórnendur hversins sem ekkur ráðin og reynt að koma í veg fyrir það. Og þannig að þá byrjaði fækkunin og á 1,5 árs tímabili frá árinu 2008, frá sumrinu 2008 til kosninga 2010, þá hækkaði á 50 starfsmanna hjá fyrirtækinu án þess að það væri nokkrum fastaranum starfsmanni beinlínis sagt upp. Starfsmannaveltan rauninni bara vann með því að fækka starfsmönnum hjá fyrirtækinu, þannig að ekkur hagræðing var þar. Margvíslegar aðrar hagræðingaraðgerðir áttu sér stað sem er alveg hægt að nefna ef ekkur vill heyra þær, tekur tíma auðvitað. En síðan var farið í gjaldskrárhækkanir. Mér fannst undarlegt á síðasta kjörtímabili oft þegar Orkuveitan var til umfjöllunar. Þá gripu menn hér úr meirihlutanum hvað eftir andi þess að fullyrða að engar gjaldskrárhækkanir hefðu átt sér stað. Meira að segja nýráðinn forstjóri fyrirtækisins, hann fullyrti þetta einu sinni í sjónvarpsviðtali án þess að það væri leiðrétt. En það er ekki alveg rétt. Sumarið 2008 þá voru hækkanir á þjónustulegu fyrirtækisins, meðal annars jaðarvitum 10%, og haustið 2008 þá var heita vatnið hækkað 9 eða 10%. Mjög umdeild hækkun, forystumenn verkalýðshreyfingunni mótmæltu hækkuninni og oddviti Samfylkingarinnar í borgarstjórn, sem er alnafni Dags B. Eggertssonar, núverandi borgarstjóra, hann gagnrýndi þessa hækkun einnig. Og í umræðum sem urðu hérna í haustið 2008 út af hruninu og hvernig við ætlum að bregðast við með tilliti til Orkuveitunnar ekki síst, ég man vel eftir því, þá gerði þessi ágæti borgarfulltrúi gerði þessar gjaldskrárhækkanir að sérstöku umtalsefni í tengslum við hvernig við ætlum að bregðast við hruninu og gagnrýndi okkur sjálfstæðismenn sérstaklega það að hafa staðið að slíkri hækkun á slíkum stundum. Og það er mjög kyndugt að heyra slíkan mann síðan segja við okkur borgarfulltrúa hér, margar sem þekki ekki söguna, að Sjálfstæðisflokkurinn hafi ekki verið að horfast í augu við erfiðleikann og hafi komið sér hjá því að hækka gjaldskrár. Hins vegar, þetta var í september 2008 sem þessi gjaldskrár hækkaði. Eftir það var sett á gjaldskrárstopp sem á auðvitað algjörlega deila hvort það hafi verið rétt að gera. En svo nefndur aðgerðahópur vegna hrunsins sem borgarfulltrúar allra flokka sátu í, oddvitar flokkana, náði samstöðu það að, eins og ég man það, að fresta allar gjaldskrár og það var síðan niðurstaðan á endanum að gjaldskrárfrystingin það væri minnst kosti árinu 2008, 2009. Ég man ekki alveg hvernig það var við fjárhagsárið 2010, en eins og ég man það þá var samstaða það í þessum hópi að frysta gjaldskrár, allar gjaldskrár borgarinnar líka hjá Orkuveitunni. Auðvitað maður velta maður fyrir sig hvort það verið réttmætt, en menn litu svo á að ef að menn fara að hækka eina gjaldskrá frekar en hinnar, menn töldu að Orkuveitan gæti þolað þetta í eitthvað tíma og menn töldu semst ef menn fara að hækka eina gjaldskrár en taka eina út og hækka hana, að þá væri þeirri góðu samstöðu sem náðist hérna í kjölfar hrunsins, þá væri henni stemt í voða. Þetta er nú svona sagan gjaldskrár eins og horfir við mér og ég er ósammála því að menn hafi ekki vilja horfast í augu við að það þurfti að hækka gjaldskrár. Ég er sammála því, auðvitað þurfti að hækka gjaldskrár eftir að það hefur verið frystar í langan tíma. En þetta var ákveðin viðleitni sem hneigði því að koma til móts við borgarbúa í þeirra erfiðleikum sem óneitanlega voru til staðar eftir hrunið. Og það er algjörlega rangt að halda því fram að við sjálfstæðismenn höfum ekki viljað að hækka gjaldskrána. Það var alveg ljóst að það var ekki hægt að hafa gjaldskrárstoppið endalaust og við sáum fyrir okkur að það myndi gerast árið, það þyrfti að gerast fljótlega eftir kosningar. En menn voru þráspurðir í kosningunum. Ég held að menn hafi litið svo á að þeir væru búin að lofa því að hækka ekki gjaldskrár allavega ekki fyrir kosningar og helst það geti gerst
það geti gerst með fjárhagsáætlun 2011 og við margtókum það fram á sínum tíma sjálfstæðismenn að það þyrfti að hækka gjaldskrár. Við vildum sjá þetta gerast kannski í fleiri skrefum heldur en gert var og við sáum kannski ekki sannfæringu fyrir því að við töluðum það að við vildum frekar sjá gjaldskrá hækka á nýju fjárhagsári, það er að segja 1. janúar 2011 en ekki eins og hún gerðist held ég hafi verið tveimur eða 3 mánuðum fyrr. Þannig að ég held í sjálfu sér að það hafi ekki verið gífurlegur munur á milli flokkana þegar það kemur að þessum gjaldskrármálum Orkuveitunar og mjög leiðilegt ef menn reyna í einhverjum svona eftir á sögurskýringum að búa þann ágreining til. Eins má segja með planið, það svokallaða plan, ég nú nota íslenskt orðið við þetta sem er áætlun, aðgerðaáætlun, að ég tel að slík áætlun, hún hafi að mörgu leyti verið komið til framkvæmdar áður en þetta fræga plan með stóru P var til. Ef við lítum aðeins á bara hvernig þetta svokallaða plan, hvaða þætti það inniheldur, þá eru veigamestu þættirnir í því snúa sennilega að því að draga saman framkvæmdir Orkuveitunar, seinka viðhaldi og endurbótum og hagræði í rekstri og síðan stórt lán frá borginni, stórt lán frá borgarsjóði til Orkuveitunar. Nú flestir þessir þættir voru hafnir með einum eða öðrum hætti áður en Samfylkingin og Besti flokkurinn komast til valda hérna 2010. Það var þegar búið að seinka ákveðnu viðhaldi og endurbótum, það var verið að vinna nýju tillögum að draga saman framkvæmdir í enn stærri stíli en áður hafði verið gert. Auðvitað voru menn byrjað að reikna út með hvað hætti þetta standa að hækkunum á gjaldskrá fyrirtækisins þó að mönnum pólitíkusar greindu á hvort að þetta koma 3 mánuðum eða 6 mánuðum fyrr til framkvæmda eða ekki. Það var verið að hagræða í rekstri og það var búið að taka mikla fjármuni frá í borgarsjóði til þess að lána Orkuveitunni. Ég held að menn hafi gert ráð fyrir því og ég held að kosningarnar hafi borgarsjóði staðið þannig að það var 15 milljarðar þar í handbæri fé og vegna þess að alveg frá fyrstu stundu eftir að hrunið kemur, það átta menn sig á því að borgarsjóður þurfti að vera til staðar sem bakkjarl Orkuveitunar og allir þetta ræddum við á mörgum fundum hér í borgarstjórnin, ekki síður á lokuðum fundum. Þetta voru held ég allir borgarfulltrúar með á hreinu, áttu marga fundum með fjármálastjóra, bæði borgarfulltrúar meirihluta og minnihluta til að fara yfir þessi mál og þá er myndaður þessi sjóður sem menn vissu að væri mjög mikilvægur til þess að sýna lánardrottnum borgarinnar og Orkuveitunar að borgin stæði sterkt, væri með sterka lausafjárastöðu en það þyrfti líka mjög líklegt að þetta grípa til sjóðsins til að lána Orkuveitunni. Þannig að ef að menn vilja fara í þann leik að segja hverju var að þakka, þá er þetta að segja já, undir stjórn Sjálfstæðisflokksins voru 15 milljarðar teknir frá til að lána Orkuveitunni, það var byrjað að seinka viðhaldi, það var byrjað að draga saman framkvæmdir, það var byrjað að undirbúa hækkanir, það var byrjað að hagræða í rekstri og svo framvegis og framvegis. En ég myndi miklu frekar segja sem svo að þetta hefur verið niðurstaða að vinnu allra borgarfulltrúa vegna þess að þrátt fyrir skörpskil í pólitíkinni þá voru held ég allir borgarfulltrúar sammála þetta í meginatriðum. Nú og það var unnið á öllum sem þáttum, svo kemur nýr meirihluti og hann tekur alla þessa þætti saman og bindur þá í ágætis bagga sem er kallað planið og ég hef frá upphafi sagt að það er margt gott í þessu plani enda hafði það verið undirbúið með ýmsum hætti á meirihlutann sem var áður eða í samveraldarflokka. Og með sama hætti myndi ég líka segja að þegar að planið hafi verið komið í framkvæmd, ég hef nú stundum sagt að mér fannst að vera svolítið svona almenningstengsla bragur á þessu plani því að mér fannst margt að þessu verið í framkvæmd en þarna var þetta sett saman og haldnir fleiri blaðamannafundir en ég hef áður séð út á nokkur áætlun en gott og vel, það var bara sást að fjalla það og ég hef sagt frá upphafi að það sé margt gott í þessu plani og við Sjálfstæðismenn í stjórn Orkuveitunar höfum unnið að framgangi góðra mála varðandi fjármál Orkuveitunar í að mestu leyti góðri sátt við fulltrúa meirihlutans hér í stjórnu fyrirtækisins. Auðvitað hafa menn ekki verið sammála allt. Mér fannst til dæmis of harkalega farið að í fjöldauppsögnum veturinn 2010 til 2011. Ég bent á að svo vel hefði gengið í að draga saman seglin í fyrirtækinu og fækka starfsfólkinu án þess að segja fastan og starfsmönnum upp, að það væri hægt að halda þeirri leið áfram.
þeir fjármunir sem spöruðust með þessum beinu uppsögnum, þeir skiptu ekki höfuðmáli í endurreist fyrirtækisins og þannig að menn greinda á það og ég fer ekki óna því, ég skoðaði þessa tölur daginn og ég sé að ef menn hefði ekki farið sér fjölduppsagnir heldur en menn hefði bara notað starfsmannaveltunum til þess að fækka eins og hafði verið gert þá værum við búin að ná sama árangri að fækka í fyrirtækinu núna. En við höfum alltaf sagt, það var þörf á því að fækka í fyrirtækinu. Allir pólitíski flokkar voru rauninni sammála það, menn greindi bara aðeins á aðferðina. Sumir flokkar vildu segja beinlínis upp fólki strax á meðan aðrir flokkar vildu fækka starfsmönnum með öðrum hætti. Og eins með þessar gjaldskrárhækkanir, það líka eins og hefur komið fram, þá skipta sennilega minna máli í endurreist fjármálafyrirtækisins heldur en kannski ýmsir telja, að allir flokkar voru sammála þurft að hækka, en það var ákveðin ágreiningur það hvort það ætti að fara, hversu bratt ætti að fara í þessar hækkanir og ákveð löngum tíma. En það er alltaf gaman að taka rispu orkuveituna. Ég vil fagna þeirri umræðu sem eru orðin fyrirtæki í dag því að ég verð að segja að mér finnst hún hafa verið málefnalegri en oft áður, kannski er það vegna þess að þessi stóru atburðir sem eru aðeins farnir að fjarlægast okkur í tíma, það gengur að mörgu leyti vel að endurreisa fjár á orkuveitunar og við þurfum auðvitað allir borgarfulltrúar að leggjast árarnar til að svo verði áfram. Það var borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og það var borgarfulltrúi Björn Blöndal og eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, vissulega ágætt að ræða málefni orkuveitunar hér. Þessi að mörgu leyti sérstaka yfirferð borgarfulltrúans Kjartans Magnússonar, hún var sjálfsagt ágætt að mörgu leyti, en hún bar þess keim að þarna væri verið að reyna að endurskrifa söguna. Og borgarfulltrúinn sagði að í raun og veru væri planið sem hann nefndi nokkrum sinnum. Það hefði allt verið búið að gera það í tíð Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks þegar þeir sátu hér meirihluta. En samt gat nú reyndar Sjálfstæðisflokkurinn ekki samþykkt planið, stóð ekki að því. Mér finnst þetta svona, já, ég veit ekki alveg hvað ég er að svona, ég er svolítið undrandi yfir þessari ræðu, satt að segja. Og sérstaklega því að afneitunin sé svo djúp að því ég sá ekki betur en að mér sýndist jafnvel að borgarfulltrúinn bara trúði því að þetta hefði allt verið í góðum málum og allt í góðum farvegi þannig að 2010-11 og þetta hefði verið einhverju svona málamynda PR-gjörningar sem hafa farið í við endurreisn orkuveitunar. Og það er auðvitað bara ekki satt. Það getur eiginlega ekki einu sinni verið bara misskilningur. Það er bara rangt, alrangt. En góðu fréttirnar er að það var tekið fast á málum 2010-11 af meirihluta Bestaflokksins og Samfylkingarinnar með aðstoð VG og þetta er fyrir vikið í ágætismálum. Takk fyrir. Það er borgarfulltrúi Björn Blöndal lokið við það að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, nei, ég héldi ekki fram að það væri búið að gera allt planið í tíð sjálfstæðismanna eins og Björn Blöndal borgarfulltrúi hélt fram. Hins vegar sagði ég að þeir megin þættir sem planið hvílir á, þeim hafi verið komið í framkvæmd og undirbúning með einhverjum hætti í borgarstjórnartíð Sjálfstæðisflokksins. Og fyrir má vera, það er ekki hægt að búast við að menn finni upp þætti eins og að borgarsjóður láni 12 milljarða eða 15 milljarða ef við séum að tala um tímabili.
Hins vegar er alveg rétt að lánið, það kom til framkvæmda síðan í tíð Samfylkingar og Besta flokksins. Eins sem er seinkun framkvæmda og viðhalds og hitta þetta og hækkarinnar, þær eru gerðar í tíð Samfylkingar og Besta flokksins sem þurfti að koma og við Sjálfstæðismenn vorum sammála því. Við vorum bara ekki sammála tímasetninguna og hver bratt farið í þar. Og það er kannski út af því sem við sáum í plani. Ég hef talað mörgulítið bara vel plani frá fyrsta degi. Það var tekið eftir því þegar það var kynnt að ég talaði vel það. En ég studdi það ekki vegna þess og við Sjálfstæðismenn vegna þess að við vorum ekki sammála ákveðnum útfærslum í sjálfu planinu þó við varum mörgulítið hlynntir þeim megin þáttum í því sem þar eru. Og það er bara mjög velt að fletta upp í umælum okkar þarna í febrúar og mars 2011 þegar það kemur til framkvæmda. Og ég get ekki heldur fallist á það að við Sjálfstæðismenn séum ykkur í djúpri afneitun varðandi málefni orkuveitunar, menn verða að hlusta betur á ræðu mína áður en takast líkar ályktanir, borgarfulltrúi góður. Ég hef aldrei haldið því fram að það hafi bara allt verið í góðu gengi þarna með málefni orkuveitunar 2008 til 2010 og það held ég að allir borgarfulltrúar sem hér sátu geti tekið undir því að við sátum á þeim tíma marga fundum málefni, bæði borgarfulltrúar meirihluta og minnihluta, hérna saman, borgarráði, ræddum þetta í borgarstjórn, ræddum þetta við fjármálastjóra, fjármáladeildin var mjög iðin að koma upplýsingum um okkar hendur eins og hefur verið síðan þessi mál, en þessi mál voru þó furðulegt sé ekki mikið til umræðu í fjölmiðlum á þeim tíma, vegna þess að það voru kannski önnur stærri mál sem tóku fjölmiðlasviðið. Þá var borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið að svara andsvara, þá veitir andsvara öðru sinni borgarfulltrúi Björn Blöndal. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég er nú eiginlega ennþá ruglari eftir þetta andsvar borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar, þar sem hann kemur og í raun og veru þvertekur fyrir allt sem hann sagði fyrir ræðu sinni. Þar sem hann sem sagt segir núna í andsvarinu að þar aðgerðir sem var farið í 2011 þar hafi í raun og veru ekki verið búið að fara í áður, sem er öfugt við það sem hann sagði í fyrir ræðu sinni. En þetta ber auðvitað keim þess að hér er bara einhvern veginn verið að reyna að krafla sig út úr einhverjum skurði sem menn eru komnir í. Ég endurtek það bara að það var tekið af alvöru að málum Orkuveitu Reykjavíkur að meirihluta Besta flokksins og Samfylkingar 2010, planinu hrint í framkvæmd 2011 með samþykki Vinstri grænna ef ég man rétt. Og Sjálfstæðismenn sátu hjá, studdu ekki þetta plan, stóðu ekki að því. Hins vegar þá er ég nokkuð viss það að oddviti Sjálfstæðismanna á þeim tíma sem þá var borgarfulltrúi, Hanna Birna Kristjánsdóttir, hún samþykkti og stóð að skipun þeirra nefndar sem að vann úttektin á Orkuveitunni. Og það var gert í fullu samráði allra oddvita, allra flokka. Þannig að það sem að borgarfulltrúin Kjartan Magnússon hélt fram það í ráðan, ég er ansi hræddur það sé rangt. Eins og margt annað í hans málflutningi hér í dag. Takk. Það er borgarfulltrúi Björn Blöndal lokið að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég saknaði svolítið og myndi vilja að borgarfulltrúin væri málefnalegri í sinni gagnrýni. Það er sjálfsagt að gera athugasemdir við málflutning annarra, en ég hafna algjörlega því sem hefur verið að klína á þennan málflutning sem ég stend fyrir að þetta sé eitthvað ruglingslegt og maður sé í afneitun og eitthvað slíkt. Enda hafa mér verið gerðar hér upp skoðanir á borgarfulltrúnum Birni Blöndal sem ég hélt aldrei fram eins og það hefur verið búið að gera plani í tíð okkar og allt hafi verið í góðu farvegi og við talið að málefni Orkuveitunnar vera öll í góðu gengi undir okkur. Það var ekki þannig, hins vegar þá álít ég og margir aðrir það hefur verið tekið fast á öllum fjármálum borgarinnar hér í hruninu, tekið mjög fast á og þar á meðal málefnum Orkuveitunnar. Svo getur bara hver haft sína skoðun á því. Þegar við komumst í einhverja fjarlægð í þessi mál og lítum tilbaka, þá held ég að menn sjái að margt af því sem skipti máli við endurreisn Orkuveitunar voru teknar ákvarðanir í tíð Sjálfstæðisflokksins, eins og til dæmis það að reka borgarsjóð með afgangi og mynda hér stóran sjóð sem síðan geti komið Orkuveitunni til bjargar, sem var kannski einstaka framkvæmd plansins sem skipti mestu, en það eru ýmsar aðrir þættir sem voru síðan settir inn í þetta fræga plan sem drög voru lögð að áður eins og ég hef bent á.
þessi fullyrðing með að við sjálfstæðismenn höfum staðið og samþykkt skipanir þessar nefndar, það ætti sjálfur sér ekki að vera aðalatriði málsins, en mér finnst bara sjálfsagt að skoða það og treysti því að bara Björn Blöndal gerir það. Við getum bara farið yfir það í sameiningu. Það skiptir nú ekki aðmáli í þessu samhengi. Það var borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, lokið við það að svara andsvari öðru sinni og þá telst andsvörun lokið. Þá hefur ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum dagskrárlið og telst umræðu lokið. Lagt til að ársreikningur Reykjavíkurborgar fyrir árið 2014 verði samþykktur. Jafnframt lagt til að borgarstjórn samþykki að vísa ábendingum innri endurskoðunar og endurskoðunarnefnd til frekari skoðunar og úrvinnslu undir stjórn borgarritara. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þetta gefur merki. Það er samþykkt samhljóma. Hafa borgarfulltrúar, já ég veit, en ætlaðu ykkur að bóka undir þessum lið eða undir báðum liðunum saman? Það tökum við fyrir áskilningu rétti bókunar.